Nɛmɛ ɛ Radio White Army kä Canada, Nuer program. Tämɛ kɛ cäŋ walɛ. Ɛ 10:30, 10 mi tekɛ 34 minute. Ɛ 10:30 kä bi thok Nuɛr ruacdɛ jɔm, 10 AM kɛ nɛy guam kä North America. Ɛn cä luny jɔk. Facebook dä tëëkɛ condition, but jɛn ɣöö I don't mind, I don't care. So, ɛn bä nyɔk luny jɔk kɛ jɛ ruacdan. So jɛn mi lɛ rɔmɛ kä South Sudan ɛn guic jɛn ko tëëkɛ nɛy ti the same people ti la bä mi ci riɛk cɛ tuɔɔk. Bikɛ ben i̱ tëëkɛ condition ti baba rial kɛ kɛ ŋu ti diaal ti. Gaarɛ nɛy ti lɛt kɛn kɛ jɛn government ku la South Sudan. Ko̱o̱m ben in pin ɛ jɛ kɛnɛ. Yio̱w ni lak ban kamɛ kɛ ko bia lat in nɛmɛ, bia lat in nɛmɛ. Ko in South Sudan dan gaar mi lɛ yɛn a guic yɛn Nuääri kiɛ lɛ yɛn a guic yɛn döör kɔ̱kiɛni. South Sudan mi ci wä guic mi cual i̱ courthouse. Courthouse mi kun a la nyuuthin. Mi kun a la nyuuthin. Court in kɔn kun a la nyuuthin. Mi ku judge lɛ te thi̱n. Ku judge ni lɛ te, judge te thi̱n. Kɛ la tin cual i̱ lawyer la kɛn te thi̱n. Kɛ la prosecution te kɔn te kun a la jak ko, kɛn nɛy te kun a la jak ko bi ba raan yieen kiɛ ba raan lunyɛ kɛn. So mi cia guic a tɔ kɔn. Kɛn nɛy diaal la nyuur kä courthouse kä South Sudan. Gaar, I could say maybe 77%. Ŋuan ni ja̱a̱ŋ thi̱n. Kɛ ɣöö thilɛ Equatoria mi jɛ mi nɛn thi̱n. Maybe if I'm wrong. Kä thilɛ Dar, thilɛ ŋu, Cay mi nɛn thi̱n kiɛ Nubɛ kiɛ ŋu. Nɛy ti ku la 64 tribe kä South Sudan. But nyin ka̱nykiɛn la kɛn a nöŋ thi̱n. Every time you go to work, bikɛ ben kɛ mission in mi ce̱tkɛ jɛn ɛmɔ. Jɛn ɣöö nothing to believe kä kɛ. Ŋäc kɛn mɛ lɛt kɛn. Duŋ mi kuan la thiee kɛ kukɛ la monitor kɛ ŋu mɛ lɛt kɛn. Dee raan ŋa̱c kɛ they doing something wrong. Bɔk kɛn i̱ tekɛ ɣöö bi kɛn luny i̱ tekɛ kui̱ gat ɛmɛ ca mi. They just playing a mental game. Ɛmɛ lɛt kɛn. Mi dɔ̱diɛn i̱ dee wä thi̱n kä yɛ. Yɛn gaat Dɛɛŋ diaal, yɛn gaat Dɛɛŋ, yɛn gaat Dɛɛŋ diaal. Cärɛ mɛ tekɛ Christian mɔ bä. Gaar mɛn dee la̱r yɛ. Ɛn ram ci ruac kɛ kui̱ Kuoth in kulɛ ŋäth. Kuoth in ŋäthi. Kɛ you believe whatever you believe. Wɛl ɛmɛ kɛɛliw. Nɛy diaal tekɛ kuth go̱o̱r. Ciɛ China mi wi̱i̱ thi̱n. Christian kiɛn dak kɛn. Ciɛ mi wi̱i̱ kä yu, mi wi̱i̱ kä jɛn wi̱i̱ yu, wi̱i̱ Arab tɔni. Christian kiɛn dak kɛn. Mi wi̱i̱ kä Russia. Christian kiɛn. Anywhere. Ti kɛ mi believe. But ɛ jɛn ɣöö mɛn bä la̱r yɛn gaat Dɛɛŋ. Ɛn ram wä ruac kɛ ciöt Ŋundɛɛŋ. Ji̱n mi ciɛ ŋäth ɛ Ŋundɛɛŋ. Nyuur kɛ nyuur. Ca ji̱ bä bother ɛ jɛn. Ɛ Kuoth mi te nhial kä ti piny. So mɛn bä la̱r yɛ yɛn gaat Dɛɛŋ. Ɛn ram ruac kɛ kui̱ Ŋundɛɛŋ. Ŋundɛɛŋ bä ku la Kuoth Nuäär mi ŋa̱ckɛ kä culture an. Kɛ 19 what, 1800 ni. So ram ruac. Cɛ la̱r ɛ Ŋundɛɛŋ kɛ ɣöö ram ruac. Kä ruacɛ la ɣöö kuethä ji̱ biɛ kueth. Kä ruacɛ la ɣöö go̱o̱rä bi gakä ji̱. Bi gakä jɛ. But mi wee wä ben la ɣöö ŋuɔk ni ko̱r bia nyieny. So kɛ ruacni tɔ̱tɔ̱ dɔ̱ŋ tekɛn thi̱n. But mɛn bä la̱r yɛn Christian ni kɛ gaat Ŋundɛɛŋ. Gaari kuanɛ pal yɛ Kuoth ɛ kɛɛl ɔ. Kä kuanɛ pal yɛ kɛɛl ɔmɔ mi bi wecdan mi bɛ tekɛ lua̱ŋ, you know. So mi dɔ̱diɛn dee wä thi̱n. Ɛ jɛn ɣöö mi lɛ rɔ kä South Sudan. Ciɛ mi ba la kuɛn jɛ. Ciɛ kɛ bok. Ŋäc kɔn ɛ kɔn diaal. Kɛ ɣöö nɛy ti wä kɛn kɛ kac. Kɛ ɣöö ŋu la kɛn ɛ bä yɔ mi ko̱r tuɔɔk. Ŋu ci kɛn wä gua̱a̱n thilɛ ko̱r mi ci tuɔɔk thi̱n. Kɛn gua̱th ɛ ku par mi kuak la thɔɔk. So kɛn ci kɛ Jubɛ ci kɛn lockdown. Thilɛ ram jäl, thilɛ ram tëëdi. Kɔn Jubɛ jɛ dak ɛn gaari. Jubɛ jɛ dak. Believe me or not, Jubɛ jɛ dak. Ni kɛn nɛy tekä Jubɛ. Dɔ̱ŋ thilɛ ran exit kä ɣöö dee ŋa̱l jiɛɛni di. Kɔn Jubɛ mi ku wilɛ rɔ thi̱n, ku wilɛ rɔ thi̱n, ku wilɛ rɔ thi̱n. Thil gua̱a̱m dɔ̱diɛn lɛn wä thi̱n. Wilɛ rɔ kɛ jɛn thi̱i̱t mi nan, thi̱i̱t mi nan. Jubɛ jɛ dak. But nɛy ti lɛt kɛn ka̱a̱cni. But mɛn bä la̱r yɛ yɛn White Army. Mɛn bä la̱r yɛ yɛn White Army. A teni wi̱cdun cuŋä. A teni wi̱cdun cuŋä. La̱r kɛnɛ bikɛ ben. La̱r kɛnɛ cikɛ bi ben. Let just insecure 24 hours. Canɛ jɛ guic jɛn dup diaal. From now to until close to December. Kuanɛ kɛ lockdown diaal kɛn dup diaal kɔn. Ɛ cäŋ jäl iley. Mɛn dup di la jäl kɛ ley wuni ɛn a lätdiɛ. Gakɛ kɛ. Jɛn bɛ te wee bia ŋa̱c kɛ ɣöö nɛy ti bäkɛ duɔ̱ɔ̱p in diɛn. Kɛ ɣöö kɛn ciɛ ɣöö ci bi ben. They will come. But mɛ lät kɛn ɛ tämɛ ɛ tuek. Bath kɛn wi̱c nath tämɛ. Kɛ ɣöö pay na nyieenyä kä cakɛ juɔcä. Bikɛ rɔɔdɛ wä nyɔk rialikä. Rialidiɛn kä mɔ täk wä kɛn kɛ jal wä kɛn kɛ ben. Kɛ ɣöö kɛn kä South Sudan. Cikɛ thil income. Thil kɛn kuɛn mi cam kɛn. Thil kɛn wal ti ku kɛn rɔɔd in ɛ tui̱di kɛ. Ci kɛn juɔ run out tämɛ, ci kɛ ci run out kä ɣöö thilɛ kɛ mec, thilɛ kɛ dɛy mecni. Cia liŋ bɛ wä wut jɔal Salva. Tëëkɛ mission mi wëë go̱o̱r ɣä bɛ wä kä Iran. Iran bɛ wä kä ŋu, bɛ wä kä mi cuali Russia, Russia dee a wä kam ŋu. Putin dan dee a wä mucni mi jɛ, dee a wä mucni ram li̱w, ram bi li̱w in couple of years, dee a wä mucni duɔ̱ɔ̱r. Kä kualɛ min guic ɛn wut dan duŋ mi lät ni thuɔ̱k, ɛ lät ni thuɔ̱k South Sudan. Kɛ ri kɛnɛ Putin. Kä mi ya Putin guic, ɛ ri kɛnɛ Donald Trump. Kä mi ya Donald Trump guic, ɛ ri kɛnɛ kuäär China. And then North Korea, ɛ jɛn la young guy. But kualɛ mi guic nyin cɛn ikɛ i̱ wëë kä Russia, ɛŋu wëë go̱o̱r Russia? Tiɛ wec mi yieen in kɛ civilian ni guic ɛ dee yɛ wä kam mec ɛ te wä, i̱ wä näk hali. Kɛ wec mi cum ni wal Russia ti kol cum ni kɛ how long? But a ɣɔn ɛn Salva. Dee duŋ mi jɛn dee pal ɣöö a tɔm ɣöö ni jɛ kɛ wal Egypt kɛnɛ wal ŋu kɛ wal Khartoum kɛ ɣöö bɛ kul take more. But cikɛ ben whatever i̱ South Sudan ca i̱ Juba ya lockdown. They just don't want ɣal te kɔn tin te kä peny ko nɛy te kɔn te kɛn kä mi cual i̱ bɛcɛ. Ɣal te kɔn dee tha̱a̱ŋ kɛn ruac wi̱i̱ car ëë nɛy ti ram mɛ lɛt na jiɛk ram ɛ jɛn lo̱k kɛnɛ ɛ jɛn go̱o̱r bɛ kɛn Juba kɛn lockdown. Anywhere mi bä gua̱a̱m bä ŋäc ɛ ɣöö kuäär mɛ puɔ̱ny cɛn kɛ ɣöö ciɛ jɛn. Nɛy ti te kɔɔrɛ, nɛy ti te kɔɔrɛ. Mal mi di̱i̱t, mal mi di̱i̱t, my sister Nyawɔk, mal mi di̱i̱t. Yeah. Nɛy ti kɔn te kɔɔrɛ ɛn wut cɔal Salva. Salva jɛ danɛ ni jɛn tämɛ muk yɛn ɛ kuran tekɛ camera mi kuɛ la wä cɛ la gua̱a̱r gua̱a̱m cɛ mi ɛ tɔ̱ thi̱n kuɛ nyin kɛ lɛ guic thil lɛ dee dhɔrɛ. Wut dan kuɛ ram ni rɔ cuɔ̱ŋ. But ɛ jɛn ɣöö thilɛ mi kɛn ci thuk, but nɛmɛ ka̱a̱ŋ kɛn in a kɛ duɔ̱ɔ̱p mi wec mi go̱o̱r kɛn ɣöö soon ci nɛy ti cikɛ jiɛn. They already close kɛ ɣöö gua̱th ɛ buɔk kɛn thi̱n. But ɛ jɛn ɣöö yɛn gaat Akobo, yɛn White Army, gaat Pangak, nɛy ti te ko̱o̱r. Bä ruac kɛn physical ti nɛy ti te ko̱o̱r. Yɛn gaat Akobo, yɛn gaat Pangak. A bä gua̱a̱mɛ kä gaat Ji̱kɛny. Ko̱o̱r tämɛ cia ŋa̱c ci kɔn cu tɛ ja̱a̱ŋ ti Nuääri. Ti ca ben maŋ ni na. Gua̱a̱th ɛ wä, gua̱a̱th ɛ wä, gua̱a̱th ɛ wä ciɛn lɛŋ i̱ cual kɛ i̱ ŋɔɔk wala ŋu, something, man. I don't even know. Kɔm nɛmɛ ciɛ mi bi kɔn ignore. Ɛ jɛn wä mɛ lät kɛn ɛmɛ. Nyuɔn ŋäni wi̱c nath. Nyuɔn ŋäni wi̱c nath. Nyuɔn ŋäni wi̱c dan kɔn hali kɔn White Army bi kɔn kɔn wä ɔ dɔŋ tëë kɛ peace mi ba i̱ tëë mi gɔaa ba mi lat kɛn. No, ɛ kac kɛ kɛ. Ɛ bia liŋ, bia nyin, bia nyɔk liŋ. But ɛ yɛn ɛ yɛ ca yot. Yɛn White Army. Yɛn gaat Akobo, White Army, yɛ ca yot. Ka wä kä Pangak, yɛ ca yot. Dup diaal, dup diaal, dup diaal. Dup diaal te jäl kɛn thi̱n mɛn te jäl mɛn ɛ ɛn mɔli. Gua̱th ɛn yɛn ŋa̱ŋ ɛ jäl kɛn thi̱n. Ɛ ley mɔ wur ɛlɔ̱ŋ bɛ bia ŋa̱c ɣöö ley mɔ dɔ̱ŋ te kɔr a ram mi te bar a rɔ kɛ jɛ. Kɔn ley mi jɛ rɔ bar a jɛ ber a rɔ ji̱, which mean tëëkɛ ram juɔc thɔŋ mi. But dup diaal gaak kɛ wuni. Lock down everything. Kä cua wi̱cdun läth piny. Cua wi̱cdun läth piny from now to until December. Kɛ bi kɔn kulɛ close kɛ next year. From now, how many months from now? Ɛ wi̱cdun ti cuŋä. Kɛ anything mi cia kɛp wuni rɛy nhial in jiäkädan. Kɛ ɣöö plan in jɛ nɛ. Soon mi ci thuɔ̱k kɛ mission, kɛ mission in lät kɛn ɛmɛ tekɛ ŋu ba mi lɛl, i̱ tekɛ organization, i̱ tekɛ Riek Machar ba mi ɛ kac kä kɛ. Soon mi ci tekɛ cɛ luɔc jɔk kɛ nɛy ti kiɛ whatever. Gua̱a̱ bä kɛn thi̱n dɔ̱ŋ dee kɛn a jup bä. Dɔ̱ŋ tɛt kɛn somewhere. Private place bikɛ jup ben i̱ dɔ̱ŋ bä kɛn somewhere. But kɛ ɣöö ɛn South Sudan cɛ dak, cɛ dak kɛ dar. Cɛ dak kɛ kac, cɛ dak kɛ lia̱a̱, cɛ dak kɛ anything. Wec mi yio̱k wä dak mɛ ɛn mɔ ley duaar. Yieth kɛn kɛ rɔɔdiɛn ley duaar. Gec ɛn guic ɛ ɣöö wec ɛmɛ bi ji̱kɛ bikɛ gɔw. Guic ɛn ɣöö wec ɛmɛ bi ji̱kɛ gɔw. Nyinkiɛn cikɛ jiɛk ɛn wun lat yɛ yɛ. Nyinkiɛn cikɛ jiɛk. Ram ci Ŋundɛŋ ŋɛn ɛ wen. La mɛ wi̱i̱ kä ruacni Ŋundɛŋ kɛnɛ tuaarɛ ti la kädɛ. Bikɛ guic ɛ gɔaa, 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 ɣöö nɛmɛ. Mi ci nɛmɛ ben cɛ wä. Bi nɛmɛ ben bɛ ben gɔaa, but ɛ jɛn ɣöö nɛy ti cin cikɛ dan. Latdɛ jɛ yɛ. Cikɛ ben kä Jubɛ, i̱ tekɛ nɛy ti i̱ ba thi̱i̱t i̱ ba gɛk. Dee thi̱i̱t kulɛ gɛk ŋu. Kɛ nɛy tekɛ Jubɛ ci kɛn la jal bä lɔŋ. Kɛ ɣöö mi ci jal lɔŋ duac i̱ kua̱p pɛl i̱ jiök, jiök, jiök ca clinic. La ɣöö ɛn mɛmɛ latdɛ yɛ yɛn White Army wuni, ɛ wi̱i̱dun ti cuŋä. Kä jɛn ɛ lar yɛ, dup diaal, gakä kɛ. Te kɔn kɛ mi cual probation. Until December, jɛn bia kulɛ ŋa̱c ko ci ti diaal kukɛ rɔɔdiɛn change. But I don't think December ba cop bɛ kɛn ɛn South Sudan dan. Ko ni kɛn bä, kɛn ni di guic ni rɔ bikɛ rɔ̱n däk rɔɔdiɛn bä. Ko ɛn tam yi na yut ci kɛ yio̱wkiɛn cu thilɛ. Ɛmɛ dee thäl päriŋ yot yot bɛ i̱ bɛ riŋ i̱ bɛ wä. I̱ kɛ Russia. Kɛ yio̱w den kiɛn kulɛ kɔk dee meny nɔt kä Russia. Kä thɔl ni kök, kä thɔl ni kök dee meny ni kiɛn guam kɛ kuɛn kɛ ŋu. Ɛ go̱o̱l ni diɛn bɛ wä thöp. Kä wec mi tëë kä war kɛɛliw ba nyin diaal ba la kä kua ga̱kɛ la ba kä ben. Everything kä South Sudan thilɛ mi lɛt, thilɛ business. Ni wi̱i̱ Africa dee kɔn kɛn guɛcä te rɔ̱ŋ dee duɔ̱ɔ̱r jek thi̱n. Ba dee wä bä rɔ kap wi̱i̱ni kä Russia. I̱ tɛkɛ mec ti wëë go̱o̱r. Kuëë lɔ kɔk kɛ yio̱w rɛ kiɛn. Kä ciɛ yio̱w cu cuɔt jiɛm ni kɛn diaal. Nath Kuɔl ɛmɛ nyaŋi te ran ni kɛ 30 something million dollar. Kɛ yio̱w tin kiɛn käm kɛn raar bɛŋ kiɛn kiɛ walɛ wä kɛn nyɔk kä go̱o̱l la kɛn a tet. Ca lɛ kɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö te na ko̱r kɛ. But ɛ yɛ ca pɛl. Ɛ plan kä kɛ. Think about it. Mëë ci tuɔɔk ni. Mëë ci tuɔɔk last year. Mëë bi na kulɛ nyieny kɛ pay diɔ̱k. Ɛn cikɛ ben ni somewhere ɛ ba nɔm bɛ lɛl, ba nɔm bɛ lɛl. Kɔn. The most problem. Mɛ bä la̱t yɛ yɛn ji̱ IO. Cua yɛ wuɔr Riɛk Macar, Riɛk Macar lony kɛ a wuɔr yɛn kä ɣöö Jubɛ bia kɛp, bia kɛp di, bia kɛp di. Kɛ yɛn kumɛ kuan ni an ya jiök kɛ yɛn kumɛ. Kɔn go̱o̱r nɛni government mi lät ni mi hali mi lät kɛ gɔaa. So ɛ jɛn in gɔaa. But mɛ bä la̱t yɛ cua yɛ wuɔr Riɛk Macar, Riɛk Macar a lony kɛ a wuɔr yɛn kä ɣöö Jubɛ bia kɛp di, bia kɛp di. Kɛ ɣöö ɛ jɛn the way mi wee a tiɛth mi cɔl Makal kɛ Bor mi gua̱th kula headquarter yɛn kɛn ja̱a̱ŋ diaal gua̱th te thäl pɛl thi̱n. Kɛ jɛn gua̱th te kuɛn yɛn thi̱n, jɛn gua̱th dee meny ni kiɛn thi̱n. Gua̱th diaal tɔ̱ mi wä yɛn kɛ wä däk. Kä jɛ cup Jubɛ Riɛk Macar ben raar. Cɛ bä raar kiɛ ben raar kɛ yɛn. But ɛn tämɛ ca mɛnydun ca jek kä ɣöö nɛy ti problem diɛn ɛ Riɛk Macar a kam kɛ raar. Cua diɛɛr kɛ jɛ a diɛɛr in kɛ ɣöö Jubɛ bia cop i̱di. Bia cop inɛy. A ruac in kua̱rkun tin guic in ɣöö dee kɛ diɛl thany kä anywhere kä Africa. A wä kä Middle East kɛn gua̱th diaal mëë jek thi̱n. But in thälpä mi dee wä ka̱m mec ni kä Russia. I̱ bɛ mec wä nööŋ bɛ kapɛ ba bɛ kapɛ. Ɛ Putin dan guic ɛ dee wä liŋ ni ruac thälpä. Dee wä liŋ ni wut mi cɔal thälpä mi te ni yɛn kä ŋuŋ kä treatment diaper change 24 hour. Ruac in diɛn kuɛl wä liŋ ɛmɛ diɛn kuɛl wä lat ɔ. Ɛmɛn diɛn bɛ wä lat. Bɛ wä lat wä käm ni ɛmɛ jɛ tini bɛ wä ba wä thiec kɛ wä what is the point? Mec bi kɛ wä lɛl ŋu? Kɛ wä thilɛ diɛn kuɛ train yɛ i̱ kɛ wä ci na te na ko̱r kɛ ci ruac ca bi nhɔk. Duniɛn kɛn Jubɛ mi la kɛn a lät kä Jubɛ bɛ tam in a nyieny bikɛ wä i̱ tekɛ nɛy ti cual i̱ nööŋɛ cual kɛ ŋuɛn i̱ gat ɔ whatever i̱ tekɛ ɛ kac ɛ mi cual i̱ brain ɛ brainwash ɛmɛ na. Ku kɛn mental game, you know. But yɛn White Army a köpɛ, yɛn White Army Pangak a buɔkä yɛn gaat Ji̱kɛny. A wäkä gaat Bentiu ri kɔ̱kiɛn tin te ko̱o̱r kɛ nɛy ti a wi̱i̱dun ci te piny. They coming, they don't come, we don't give a shit. Ci yɛn ko̱r bi kɛn jek ɔ ɛ ko̱r kɛ lia̱a̱ kɛn da̱a̱r ɔ. Kɛ ɣöö yɔ itek yɔ irun bi mi̱th kä ci li̱w ci ɣɔ̱kɛ ci wä. Jɛn la la̱r yɛ kä ɣöö cɔwkiɛn bi kɛn a ben beny wi̱i̱ni kɔn kä kɔn bi kɔn rɔ̱ nan kuny kä ɣöö wecdan. Kä kɛn bi kɛn ka no̱o̱ŋ in thɔŋ mi ɛn täämɛ ci cu thil kuän mi cam kɛn ɛ. Kɛ jɛn juc ɛ pac juɔc kɛ cɛ thil cu thil kuän mi cam kɛn ɛ. Cɛ ci kɛn cu thil mi cual mac. Thilɛ kɛ dɛy mɛcni. Kɛ kɛn dee wa dee nyin kɔn dee kul ben yuth kɔaŋ cuɔr a lɛk mëë jiök na ɛn ɛ ba kɛ peace ɛn ɛ go̱o̱n ɛ wä bä mɛckun i̱ kamɛ kɛ nɛy. Dee wä kam yɛ käm ya wä kam kɛ nɛy ya wä kam kɛ. Ɛn täämɛ ca dee yuth kɛ ci kɛn dee kɛn ci kɛn dee kɔn kul näk kɛ kɛn. But wec ɛmɛ wec muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi kɛn wec mi kɛn ni gɔaa. Ci mac dɔa thopɛ. Until maybe one day mec ɣa̱lɛ diaal mi wa kɔ kɛp wa kɔ kɛp. We looking about 10 years kiɛ 20 years dɔ̱ŋ ba mec ba kɔ ŋa̱c kɔ who the leader now, aŋa mɛ la good leader. Kä cakɛ ɣa̱c cua thop kɛn diaal. Gua̱a̱n ɣöö kɛn kɔn nyin kɔn thop kä gua̱a̱n ɣöö kɔn liɛŋ. Kɛ ɣöö ni mi kɔn thop kɛn diaal. Ciɛ mɛ go̱o̱r kɛn ɛ ŋuan mec i̱ bia te baaŋ. Yɛ mɛ la Bol Bärɔn a lat, Bol Bärɔn lat yɛ kɛ ɣöö tëë kä United States kuam. Duŋ mi lat yɛ kä tëë wi̱c. Kä tëë wi̱c kiɛ tëë kä Jubɛ. I don't think dee tɔk dee ruac kɛ jɛn kui̱ kɛ ɣöö thop mɛckun, thop mɛckun bi wi̱c gɔaa. Ɛ ciɛny din bam kam Nuäär mɔ kä te wi̱i̱ ri thik three ti ŋot kɛn. Thilɛ mi ca ni nɛn kɛ. Thilɛ mi ca ni nɛn kɛ cuucni ji̱kiɛn. Ɛ wec Nuäär mi dee ni yum biɛl at this time. Ɛ ciɛny din dee kɛn nööŋ kuän in luakä na bä cɛ bɔk kä Jubɛ. Bee kɛn nɛy diaal organization nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi ca wec ɛmɛ guic ɛlɔ ca nɛy ti guic cuc kɛn ba kä moc kuän. Ɛmɛ cual i̱ UN. Kɛ nɛy di mɛn tetkiɛn do̱r wi̱i̱ni kɔ̱kiɛni tin guic ni riɛk tin ci te ko̱o̱r. Thilɛ kuän mi bɔk kä Jubɛ. Thilɛ ŋu mi bɔk kä Jubɛ. Mëëdan mi cual i̱ Bol Bärɔn yuɛ kac mëëdan mëë pay na yiëth kɛ last year. I̱ yɛn i̱ luɔ̱nyɛ kä Nathir. Kuäni bɛ cɛ ni kɛ, kuäni bɛ cɛ ni kɛ, bɛ cɛ ni kɛ nyiith. I̱ rial bɛ cɛ ni kɛ ŋu. Wun mi ku thil jɛn duɔ̱ɔ̱r ɛ ŋa̱n wa pec tɔ̱ni. Gua̱n ɣöö kɛn kɔn ɛ liŋ kɛ ɣöö ba kɔn mec kɔn thop kɛ ɣöö täm ci run out. Thilɛ kɛ mec ɛ, but ɛ jɛn ɣöö bikɛ ben. Whatever mec ci kɛn ɛ ba̱ny kä ɣöö i̱ kuɔt ɣɔ̱riɛn ben gua̱thɛr kɛn ŋɔak tɔ̱ thi̱n kɛn diaal ɛ jɛn wec thäl pädan. Mec ɛ moc cɛ ca̱ri cɛ moc kɛ ŋu. Ɛ jɛn gua̱thdan but yɛn ji̱ IO. Ɛ wi̱i̱dun ca yuɔr ɛ wi̱i̱dun ca nyuɔn. Nɛmɛ thilɛ mi ci ba mi lat. Lat ni ɣöö Jubɛ ka̱pɛ jɛ. Ŋu yɛn ɛ kɛp Riɛk Macar yɛ yithi. Kä mi ca yut nä ko̱o̱r kɔ yieth inɛ kɛ kä cɛ jup kɛp. It's okay. Bi ram mi leader nɔ din bɛ nyɔk tuk ɔ bɛ. Kɔ plan in kɛn cua bä ba Riɛk Macar jɛn kɛn plan in ko nɛy ti. Nɛy ti they are evil and devil. Gal guam dee gat nyɛ kiɛ thin ku yɛn ɛn ɛmɔ dee gɔaa pic. Tëëkɛ cä dee min tuɔɔk kä ɣöö but a plan min tekɛ kɛ min pɛy kɛn kɛ nɛy tɔ kɔn nɛy ti kɛn bä baŋ for free kɛ nɛy ti pɛy kɛ yio̱w. Ni kɛn ji̱ United Nation ti la lɛt ti la bä kɛ rɔm mi ji̱i̱ni kä ŋuni pɛy kɛ kɛ yio̱w ci kɛn lɛt free. Mɛmɛ kɔn a guic ɣöö dɔ̱ŋ lɛt kɛn baŋ ci kɛn lɛt baŋ. Kɛ ɣöö you put your life in danger. Kui̱c ɣöö bi wä li̱w kui̱c ɣöö bi te ŋut tëëdi just pɛy kɛ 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 ɣöö ram jiɛn wi̱i̱dɛ jiɛn wec wä ji̱ wecdu. Bi kulɛ wä bi balan ciɛl ko ba i̱ thɛn in guam bi wä lɛth thi̱n. Pɛy kɛ kɛ yio̱w. Kä yio̱w bä kɛn bä kɛn kä jɛn mi cɔl South Sudan kä South Sudan cɛ cu thɛr rial. Wec mi tɛni ka wec mi cikɛ dak mɛ jiök. Wec mi dee yɛn guic te mal thi̱n. Kä bi kɛn cua bä kɛ mi̱ci nin mi la kɛn a ŋɔ̱ŋ nani ciaŋ ŋu yɛn a guic ɛ gaa yɛn ji̱ kumɛ guic jɛ gɔaa yɛn ji̱ kumɛ. Yɛn ji̱ a i̱ ɣöö tekä Sudan te tekä South Sudan te nyuur kɛɛl kɛ yɛn kɛ your enemy. Kɔ mi nyiɛrɛ yɛ lɔ̱ŋ. Yɛn kua̱r a i̱ ɣöö tekä te tekä Jubɛ. Thilɛ mi gɔaa mi lät yɛn ɛ jɛ. Lɛ naan ɣöö bi mi̱th ni jɛn. Kɔ mi tëë mi gɔaa mi lät yɛn Jubɛ ciɛ da̱ŋ ni wal nikɛ cäŋ ɛ yɛn kɛ Riɛk Macar mi kɛ yɛn kua̱r thuɔ̱k. Kɔ kuäär mi a näk kiɛ ca yɛn. Tari kɛ wi̱c mi tɔt mi jɛ jɛn mi naan wec duŋ ti̱i̱ dan. Kä nyuur yɛn kɛɛl kɛ kɛ. Ɛŋu ci yɛn kɛ luäk kɛ kacdiɛn tekɛ mɔ? Whatever you guys should do. Min dee yɛn lat kɛ military way. Kɛ ɣöö kɛ yɛn ji̱ kumɛ kɛ yɛn decni. But ni mɛ nyuur yɛn kɛ kɛɛl ɔ mɛ nyuur yɛn kɛ kɛɛl ɔ kɛ ɣöö mi nyuur kɛɛl kɛ your enemy. I don't think di feel comfortable kä di ruac di ruac bä kɛ kui̱ kä. But ɛ jɛn ɣöö wuni a ci bi ni yɛn. Lɛn jɛ kua̱r te kä Jubɛ kɛn diaal yɛn ji̱ IO lɛn kɛ la fire. A lɛn kua̱r te kä front line. Kä yɛ yɛn ji̱ IO kɛ ɣöö regime go̱o̱r yɛn bia change kɛ 1964 kä South Sudan. Ɛŋa bi lo̱k run mi cia kɛp ɛn South mi cia juɔc ran ɛ bol bɛ rɔn ti̱ti̱ni. Ɛŋa bi lo̱k kä ɣa̱l diaal kɔn ɛmɛ lät yɛn kɛ jiäk, okay. Dɔ̱ŋ jɛn ran wä no. Kä mi wä yɛn la ni mi duɔ̱ɔ̱m wec mi gɔaa ɛŋa mi bi wä no. Kɛ yɛn 50-50 kä South Sudan. IO 50. Kumɛ bol bɛ rɔn ni mɛ kɛn kɔŋ cuɔr a lɛk ɛ 50. Yɛn 50-50. Go̱r yɛn bi regime yɛn a woc but ruac kɛ kua̱rkun. Ɛŋu mɛ la na bä yur yur yɛn thɔŋ mɔ i̱ tɛkɛn yi gat kɛ walɛ kɛ ŋu i̱ ti bi pi̱th. Gat guɛ jɛ gɔaa gat yɛn Nuääri. Guɛ jɛ gɔaa bä ruac kɛ yɛ yɛn Nuääri kɛ kɛn yɛn my family. I don't care. Bä ruac kɛ yɛ gɔaa. Ji̱n mi cia guic ɛn kɔɔrdan kɔn la Riɛk Macar naŋ thi̱n. Mi cia guic. Jac ni te kɔn jac dan jac ti la nyuur. Kɛ ɣöö jac ɛ jɛ ram bi kulɛ liŋ ni duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö ca kiɛth ca no̱o̱ŋ nhiamdɛ. Nɛy dee la most people ni ti nɛy dee jiääk. Kɛ kɔrɔni te kɔn prosecutor ni te kɔn te kulɛ ruac kɛ ɣöö amɛ ma yɛn kɛ cɛ nɛmɛ lɛl cɛ nɛmɛ lɛl kɛ kɛn nɛy tin kulɛ evil people tin jiääk tin. Kɛ kɛn nɛy tin ba kulɛ wä däŋ ni kɛ ɛ your lawyer. Kɛ ɣöö bɛ lawyer bɛ ku lar kɛ ɣöö nɛmɛ ciɛ ruac nɛmɛ. But ɛn nɛy te kɔn kua jac kua päl jac liŋ kɛ ni jɛ mɛ ya kam kɛ. But nɛy tin kula prosecute kɛnɛ te kɔn tin kula nyuur jɔk tin kula jac kula jiök kɛ ram mi ram mi jiäk cɛ nɛmɛ lɛl. Mɛ ka guɛcɛ gɔaa. Tëëkɛ cay mi läthin. Tëëkɛ nup mi läthin. Tëëkɛ wunduk mi läthin. Tëëkɛ ŋuŋu tëëkɛ mi cuali Maban mi läthin kiɛ tëëkɛ mi cuali Murle mi lä guɛcɛ kɛ gɔaa kɛ ni la nyuur kɔt tin ku Riɛk Macar kɛnɛ gat tin kul ti kuk la jac. Kɛ yɔm yɛ ben kɛ jac. Bia guic ɛ gɔaa nɛy ti kɔn. Kä kɔn kɛ kɔn 1964. Why? Ɛŋu? Group kɛl ɛŋu? Mɛ kɛpɛ ɛ kumɛ. Kɛpɛ guath luɔ̱ŋni. Kɛpɛ gari. Nɛy ti la buɔ̱n kɛn kɛ ka̱nynikiɛn. They just playing game. Mi cɔal i̱ mental game playing. Ba kulɛ wee okay cɛ gɔaa kɛ ɣöö ba ɛ kac. Yɛn kua̱r a i̱ ɣöö tin tekɛ Jubɛ. A ci lɛ mi̱thni yɛn kɛ kɛ kɛɛl. The shit is getting worse. The problem is getting worse. Just choose your mi guici. Nɛy ti kuth thilɛ kɛn mecɛ tämɛ. Kɛn tin i̱ bik ben. Kua na käp kɛ buɔ̱m. I̱ bɛ dee mi kin i̱ car kɛ ka̱n lar bol bɛ rɔn wurɛ dee ni kut i̱ ti. Wecdan ɛmɛ jɛn bi ŋuɔth thi̱n ɔ. Wuni yɛn. Ɛ yɛ ca ɣɔm. Yɛn kua̱r a i̱ ɣöö te tekä Jubɛ tin la mi̱th 24 hour tɔ̱ yɛn na tin na front line dee kun yieth kɛn kɛ na. Wuni riet ɛ duundiɛn ɛ gat ti̱ti̱. Kɛ ɣöö problem kɛ yɛn. Kɛ ɣöö bia thiee kɛ nɛy ti ŋäc yɛn ɛ kɛ ɣöö ci kuäärun yɛn. Ɛ Riɛk Macar mi ca ku yɛn kä kɛ yɛn kua̱r ɛ thuɔ̱k kä a i̱ ɣöö kɛ yɛn kua̱r kum ti go̱o̱r ɔ regime mɛ bi yɛn ɛ change ci bia kuäärun. Cɛŋ ɛ yɛn jɛ ni yɛn dee yɛn mac yɔt. Dee yɛn mac dee yɛn yɔt kä mi thil yɛ power dee yɛn rɔ woc. Dee yɛn rɔ woc yɛn diaal dee yɛn rɔ woc kä Jubɛ. Dee kɛn ku mi duɔth thi̱n bɛ mi dee gɔaa kɛ. But yɛn thi̱n i̱ tekɛ plan ti lɛ di ɛ plan di mɛ lɛt ca kɔl tok kɛ how long tämɛ kä thilɛ mi ku succeed kä yɛ kä Jubɛ. Ɛŋu mi bi yɛn lat kä Jubɛ lat dun ɛŋu bi yɛn bɛ liŋ ni ba yɛ mi lat ka̱ny ni ɣöö bakɛ ben kɛ peace ɣöö ba i̱. Gaat Riɛk Macar gaat luɔ̱nydɛ bɛ jɛ kɛ min guɛy jɛ. Ɛ ji̱n kua judge, ɛ ji̱n kua lawyer, ɛ ji̱n kua prosecutor dan min lan min kun lam kun lan a läth kä jiɛl. Just be one of them. Ko kɔn mi ja guic gaat ni la nyuur. Ko la tëëk a live television ni la nyuur te kɔn ti ku nyuur. Ja̱c ni ci yu mat kɛn diaal ca ŋäc ɔ ja̱c ɛmɛ lat ɛn ɛmɛ. Ni kä jɛn North America mɛ ja̱c la ba kɛl bɛ nyuur. Ba guic ɛn i̱ diaal guic ja̱c ni te kua nyuur kɛ kɛɛri wec. Kɛɛri da wec diɛn ɛ kɔn. Kɛɛri wec te kɔn kɛɛri wec. Kiɛ ŋun nakä colonization kɛ Burundi. Kɔn ci kɔn lɛ jiɛn kä Sudan ci kɔn lɛ ŋot kɛ kɔn young generation, kɔn young, kɔn new. Dee kɔn rɔ moc kɛ mi la dunan mi luɔn ni ɣöö ja̱c ni kɔn bi kɔn guic kɛ duɔ̱ɔ̱p in diɛn. Ga guic kɛɛri kɛn kɛɛri wec te kɔn yɛn ga yɛn guic. Ni yɛn pa̱ny kɔn yɛn ji̱ a ɣöö te kul tekɛ Jubɛ. Tin kul a bä raar yɔ mi ci mi kɔn Riɛk Macar cɛ ben. Bia ben raar tekɛ a ɣöö a ɣöö. Gar nɛy la ji̱ a ɣöö gar kä yɛ gar kɛ nɛy te ko̱o̱r. Cu yɛn nɛy tekɛ Jubɛ gar bɛ la thuɔk, I don't give a fuck, I don't care. Kɛ yɛn double. You are double. Bia cu ben raar yɔ mi a Riɛk Macar ɛ naŋ jɛ kɔɔr bia cu ben cuɔ̱ŋ. I̱ bia ben cuɔ̱ŋ la ɣöö i̱ kɛ yɛn ji̱ kä cia lat before ka̱n ɛ naŋ ɛ kɔɔr. Kä cia ko̱r ŋuɔk. Ciɛ mi lat i̱ mi cia rɔ woc thi̱n Jubɛ mi daan yɛn cia rɔ woc thi̱n. Dee kɛn ŋa̱c nɛy ti tekɛ riɛk. Ba mi̱eth ni yɛ ga̱rɛ i̱ yɔm ca yɛ pɛl kɛ i̱ Riɛk Macar bi na ben i̱ tekɛ ji̱ i̱ gat i̱ walɛ ji̱ ŋuɔk i̱ ti bä. Bia ben raar i̱ kɛ yɛn ji̱ kumɛ kɛ yɛn ji̱ IO. Nɛy ti la ji̱ IO tin 100% IO people. Kɛ nɛy ti te ko̱o̱r kɛ nɛy ti te gua̱a̱ mac. Tin tol mac thi̱n. Cu yɛn nɛy tekɛ Jubɛ ti. Something must be question about you guys. Ɛŋu mi la Riɛk Macar yɔ mi ci nɛy ti cikɛ ben. Bia kulɛ ben raar bia kulɛ wä. Wi̱c ɛn ɛ ɣöö nɛy tɔ bi yɛ gaŋ pek wi̱nidi. Ɛŋu cia ŋuɔk ni yɛn ko̱r. Kɛ yɛn dec ni 50-50 kä South Sudan. IO 50, South Sudan Force whatever ɛ 50. Regime go̱o̱ri bi ni woc. But ga̱ri nɛy ti tekɛ IO tin la ruel IO people kɛ nɛy te ko̱r. Nɛy tin tɛɛr ko̱r. But ku yɛn kɛ la mislead kɛn nɛy tin kul ko̱r tɛɛr yɛn la thuɔk. Yɛn lät kɛ kac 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 jɛn lät yɛn kɛ mɔ. Bi mi̱th kɛ your enemy ram mi gua̱n tɛɛr bi mi̱th kɛ jɛ kɛɛl. Mi̱th jɛ kɛɛl kä kuäärɛ mɛn ca yɛn nɛk dɔɔr. Kɛ yɔ bi ben yɔ bi rɔm cuŋ ji̱n IO mi ci ram mi nɛy ti kɔn thilɛ mi kɛ ji̱ lät kɛn kɛɛl kɛ government of South Sudan. Thilɛ mi di̱i̱t mi luäŋ kɛn yɛ. But yɛn ji̱ IO tin tekä Jubɛ tin tekä Jubɛ. Ɛ jɔpä diɛn ɛmɛ lät yɛn thi̱n. Cɛ yɛ kul naŋ how many years ɛ tɛm kä thilɛ mi thuɔ̱k mi lat yɛn kɛ yɔ kä parliament ni kiɛn kɛ rɛc kɛn thi̱n. Kɛ la nyin tak kɛ nyin kiɛn naŋ na guur. Kä cɛn yɛ nɛn. Bia rɔ kɔat. Yɔ mi ci ca guic. Yɔ mi ci ram mi guic yɛn a dɔŋ. Mi cual i̱ ŋuŋ mɛ bɔl mɛ bɔl mɛ mi ci ben kä Jubɛ mɛ tɛmɛ. Thilɛ cɛ kɔn ben ɛŋu mɛ cɛ lɛth nothing. But yɛn ji̱ IO mi wɛ kɛn ci yɛn ŋuɔk ni ko̱r kä Jubɛ yɛn kua̱r IO rɛ kɔn jɛn ba yɛ lɛ nɛk bɔ. Kä cia rɔ woc i̱ wac mi cia woc ni rɔɔdun cia lɛ wä nyuur somewhere. Cia lɛ wä nyuur wi̱ni whatever kiɛ cia ŋuɔk ni yɛ ko̱r kiɛ cia ben nyuur kɛl. Ko̱r ɛn ɛ mi go̱o̱r ɔ bi regime biɛ ciɛny. Cia ti kɛl kɛ your enemy tin go̱o̱r ɔ bi regime diɛn biɛ ciɛny. Cia ti kɛl kɛ kɛ. La ti somewhere. Di te wec mi ti kɛ liŋ ɛ jɛ. Kɔn ɔyɔlɛ kiɛ ŋudɛ kiɛ dhidɛ kiɛ kɛ cak South Sudan kiɛ ɔyɔl South Sudan. Dɛk yɛn 50-50. Ram mi ci tekɛ most power kä wä ben nɛmɛ bɛ wä go̱r ka mi nanɛ contract kɛ liw ka. Cäŋ wän yɛn kä Somalia. Somalia dup rɔɔdɛ. Kuäär Somalia nan you don't give a shit dee yɛ moc kɛ mi mac. Kiɛ kua Uganda kua yɛ päl kua Uganda kua dhil kɛ kɛn nɛy ti. But la dun ŋu kä Jubɛ. Bi la dun wä yɔ mi ci ji̱ gat cikɛ ben bia wä dɔŋ. Gat lat yɛ wuni. Nɛy ti. They mean it. But ba yɛ mi̱eth kɛ duɔ̱ɔ̱p mi kui̱ yɛn ɣöö kua pul yɛ. But ɛŋu mi̱th yɛn kɛ, ɛŋu mi̱th yɛn kɛɛl kɛ nɛɛkun kä Jubɛ? Ɛŋu mi̱th yɛn kɛɛl kɛ yɛn mɛnikun? Kä ji̱ a ɣöö thuɔ̱k tin tekɛn ko̱r. Dee yɛn liŋ ni kä gaari. Yɛn ji̱ a ɣöö te Jubɛ. I don't even like what you guys do. Cua yɛ bia yɔ, mi ci ji̱ gat kulɛ ben, bia kulɛ ben kɛ a ɣöö biba, a ɣöö. Kä yɔ mi na, mi cikɛ jiɛn, bia biɛt. Kä na tin tekɛn ko̱r, kä dhɛl ram bi jiɛn kä Jubɛ bɛ. Kiɛ dhɛl ram jiɛn kä Jubɛ, ɛ bɛ lɔ wä, ɛ bɛ na lɔ, bɛ dec ni lɔ guil. Ciɛ mi la dec, mi la kɛn a lɛt. Kiɛ kua̱r dec ni. Politic ɛ dirty game. Kä yɛn mi ca ga̱r nɛmɛ. Tämɛ bia nɛn video ni dɔ̱ŋ bia nɛn bikɛ kiɛt. Mi ku yɛn lɛl Jubɛ yɛn nɛy ti ŋuan kɔn. Kä nɛɛkun tin li̱w kɛn kä front line. Ɛ kuäär ɛn diɛn ɛmɛ go̱o̱r yɛn. Kä Riɛk Macar ca yɛn. Kä dhɛ ram mi ma yɔt kä yɛ. Kä dhɛ ram mi wä kac. I̱ yɔ mi ci yɛn kun nɛy ti kol guic dɔ̱ŋ nɛy dɛ kɔn ci kɛn yɛ bi gaŋ puɔp kɛ peŋ bɛ. Guamɛ dee gaat nyɛ kiɛɛr thi̱n. Dee yɛn guic gɔaa guamɛ dee Taban Dɛŋ kac ni thi̱n. Dee yɛn guic gɔaa guam dee tuut cam ni thi̱n. Dee yɛn guic gɔaa. Kɛ kɛn Nuäär diaal tëë tɛ̈r ɛ ko̱r. Kɛ 2013 ku cal ŋuŋ. Dee yɛn guic gɔaa. Ca pul yɛ. But the plan jɛ nɛ wut ɛ cual thäl pɛcɛ ku jiɛn wee mec wee kɛ go̱r i̱ bɛ mec wee go̱r kɛ Russia wee ŋa̱c jɛ kac thil mac bɛ jek. I̱ wee December wal wee whatever ŋa̱c jɛ kac jɛ nɔm. Thil mac yɛn ji̱ IO ɛŋu cia lɛ jiɛn ɔ yɛn kua̱r IO tin ci dɔ käp i̱ yɛn kua̱r IO kä Jubɛ ɛŋu cia lɛ jiɛn kä yɛ mɔ bɛ lɔ tekɛ contract kɛ another country. Kä East Africa kiɛ West Africa, anywhere. Ɛŋu ci ran lɛ jiɛn kä yɛ mɔ? Ɛ bi ran lɛ wä gua̱a̱th in la mec ɛ go̱r ɛ thi̱n. Gui̱l ran rɔɔd kä Jubɛ ŋu in rɔɔd kä Jubɛ, Jubɛ bɛ yɛn no̱ŋu mi cia ŋuɔk ni yɛn ko̱r. Kuäärun mi ca yɛn pɛs mi ca kuäärun kiɛ mi ca kuäärun näk. Kuäärun leaderun mi ca näk. Jɛn cäŋ ɛ li̱w na ca yɛn ɛ jɛn cäŋ ɛ. But ca Riɛk Macar ca ben kap kudun. Ca lath thi̱n ji̱n. Kä yɛn thi̱n kä Jubɛ mi̱th yɛn kä nɛk dɔɔr kɛ kɛ nyuak yɛn kuɛn kɛ kɛɛl. Kä na tin li̱w kɛn kä front line ji̱ IO. Wuni kuäärɛ tekɛ yɛmɛ wä Jubɛ. Riɛk Macar ca kɛm raar laŋ ni na ɛ ba kam raar kɛ dɔ̱ma jɛ. Ba kam raar kɛ ɣöö mi wä thäl pä wä li̱w. Guut ɛmɛ mi wä li̱w. Kɛ ɣöö bikɛ rɔ näk kärɔɔdiɛn nɛy ti bi thäl bika busy people bika busy. Kɛ ɣöö bikɛ rɔ näk, trust me, cɛ ŋäc kɛn ɛ wut ɛmɛ kɛ ɣöö jɛn la mɛny kɛ kɛ mi wee wä jiɛn ɛ wee wä jiɛn. The contract, the fucking dealer. Gat ɛmɛ cual thäl pɛ mi wee wä li̱w. Believe me. Bia ŋa̱c kɛ ɣöö bikɛ rɔ ɛ jɛn wee bi ben Riɛk Macar bi ben raar yɛ kɛ ɣöö bika busy. Gak kɛn kärɔɔdiɛn kiɛ yieth kɛn kärɔɔdiɛn. But for time now, ɛŋu mi mi̱th yɛn kɛɛl kɛ ji̱ tɛ̈run? Guiɛ jɛ ɛn kɔɔtdan mi cia guic ɛ gɔaa, guiɛ jɛ ɛn gɔaa kɔɔt jacdan jac nyuuri kɛn kɛ kɛɛri da̱a̱ wec yɛn kɛ kɛɛri tɛ kɔn kɛɛri wec kiɛn. Kɛ kɛɛri wi̱i̱ni kiɛn ti la kɛn rɛw thi̱n kɛ ɣɔ̱kiɛn. Tiɛ jac mi dee kɛn ben nyuur tiɛ ji̱ i̱ ji̱n ŋa? I̱ ji̱n kä ŋäc kɛn ɛ gat South Sudan. Ɛ gat South Sudan. Mi Nuäär mi lak ba ji̱ lɔ thiec. Ɛŋu mi lɛl i̱ puɔth li̱ebiŋ ɛ ji̱n gan ɛ ji̱n ŋa la rɔɔdu. Dee yɛn guic jac ti kɔn kɛ nɛy di gɔw. Thilɛ kɛn mi cual objection mi ti kɛ mi ciɛ kä lawyer bɛ wä objection gat guic lawyer kɛ kɛn ŋu kɛ kɛn. Kä te kɔn kɛ nɛy di 64, but yɛn ji̱ IO ti te Jubɛ. Cua yɛ ji̱ IO ti thuɔ̱k tin te ko̱o̱r cua yɛ kɛ mɛt. Cua yɛ na mɛt kä mi̱th yɛn kɛɛl kɛ ji̱ tɛ̈run. Kä tɔ̱ yɛn kɛɛl kɛ ji̱ tɛ̈run kä bi yɛn a ŋɔ̱ŋ te ɣöö i̱ tek pi̱i̱th ca bi ka̱m yɛ. Problem ɛ jɛn la yɛ ti diaal a thɔl ba pi̱th lat after. Bi na rɔ kɔn dup, bi na rɔ dup, bi na rɔ dup ba pi̱th ku lɔ lat kɛ wi̱i̱ diaal ti kun al nyuuth thi̱n. Kä North America wä kä Europe ni war ti kɛn thi̱n, World War One, World War Two. Ɛŋa mëë dee jɛ kui̱c? Kä mëë kɛ rɔ dup, kɛ rɔ dup. Ni United States of America mɛ cɛ rɔ kɔn dup. Mi cualɛ Alaska cɛ rɔ dup kɛ rɔ kɛ wi̱c mi dɔ̱diɛn. Mëë yɛ rɔ dup ci kɛn ben kä pi̱th. Yɛn nyuuri yɛn. Kuɛn bia cam kɛ thaadi. Bia laŋ kɛ thaadi. Mi cia plan ko yɛ rɔ däkä piny. Dɔ̱ŋ kɛ te ram ko ŋuan mi ŋuan yɛn kä kɛ yɛn kua̱r thuɔ̱k. South Sudan däk yɛn India. Bia rɔ däkä piny wi̱i̱ni anywhere. Bia wä go̱r kɛ mec. Ko thil ram bi wen nɔ. Ko Africa ɛ dak ko̱r kɛ liw mi ci ben lɔ thi̱i̱ni mec. Bi dhil ka̱ri. Kä ni yɛn. Ɛ ɣöö ni ti bikɛ ben. Ɛn walɛ. Ko bia kiɛt thun. Ŋa̱cɛ kä mi cia ki̱t. Kä ko la yɛn ben ki̱t yɔ mi yɛn guic ni ti cikɛ ben. Yi gat wala wi̱ŋu wala ciit ciit ni diaal ti. Ɛŋu mɛ lɛ yɛn ɛ ŋɛny yɔ mi ci ram mi guic yɛn ɛ ba yɛ ɣɔr ɛ kɛn. Ca yɛ bɛ ɣɔr ɛ kɛn. But yɛn ji̱ IO tin tekä South Sudan tin nyuur kɛl tin tekä Jubɛ kiɛ Malakal kiɛ ŋu. Tiɛn duer mi di̱i̱t. Ca nyuur kɛl gua̱n tɛɛru. Kä kuäär mi ca yɛn thia̱ŋ ni bi rɔ woc wi̱c ɛmɔ. Bi rɔ nyuur wi̱c dɔ̱diɛn. Ko yan jɛ tiɛn ɛ kä nɛk dɔɔr kä yɛ. Kä yɛn tini nyuur gaari. Kä IO people ti kulɛ tɛ ko̱o̱r. Ciɛ wut i̱ cual wi̱i̱ yat cua jɛ support for no reason. I don't like that. Cɛ ben kä United States yur yɛ collect. Dee wä go̱o̱rä kɛ dɛy mecni. Dee wä go̱o̱rä kɛ dɛy mecni kiɛ dee nɛɛ kä tin tekä front line. Ciɛ gua̱th a pay ko̱o̱r yiëë thi̱n kä Akobo. Dee wä thi̱n. But jani tämɛ cɛ rɔ ji̱ Jubɛ kiɛ cɛ rɔ tɔwni. But kua ta̱a̱dɛ guic kɛ yɛn ji̱ kumɛ, but mi go̱o̱rɛ regime bia change ca change. Ci nyuur kɛl kɛ your enemy. Ci bi nyuur kɛl kɛ ram mi gua̱n tɛɛru. Jubɛ da̱a̱k kɛ rɔ yɛ dɛɛr. Kɔn White Army ko̱r cɛ da̱ŋ nyɔk kä kɔ kɛ nɛ Bol Bron. Thilɛ wä ba raan läŋ i̱ please, i̱ please. Mi wiee thilɛ mi cual i̱ läŋ. Thilɛ mi cual i̱ läŋ at this time. Tɛn i̱ ko̱r thi̱n ɛ na li̱w. But yɛn ji̱ IO ti tekä South Sudan tin tekä Jubɛ. I don't like it. Kä yɛn kua̱r IO tin te ko̱r ruacɛ kä kɛn nɛy ti. Ɛ ka ci nyuur kɛn kä Jubɛ mi yɛ kä däk ala ɣöö thilɛ ku gua̱m jɛ kɛn dee kɛn nar woc kä Jubɛ. Di te contract gua̱dädiɛn. Ɛm Salva mɛ jɛn ɛ bɛ jiɛn ɛ wëë kä Russia wëë no̱o̱ni ŋu. But mi ŋa̱cɛ kɛ yio̱w ni kɛn bɛ kɔk mec tɔ̱ni kɛ Russia dee ɣɔn nhɔk dee Russia ɣɔn nhɔk ni jɛ kä bɛ a double dealer. Double dealer mi yɛ bol bron ɛmɛ cual Salva mi jɛn ɣɔn ni kä United States ɛn jɛ kɔn wä United States ni mi pay ko̱r tuɔɔk last year mi jɛn wëë United States. I̱ te mec te wëë go̱r. This is why ɛ Joe Biden kiɛ Trump ca jiö nɔ luny nin jɔk thilɛ mi go̱r nɛy bi nɛy liŋ. Mëë ciɛ duun ɛ la̱t ciɛ duun ɛ riak. Cuɛ kulɛ nyɔk ɛ jiɛɛn i̱ wëë kä Russia. Mi ba jiök ɛ Putin ɛ. Ko thilɛ mi go̱r ɛ liɛŋdɛ. A luny ni ji̱n jɔk kɛnɛ jɛny. Just a day cuɛ jiɛɛn next day. Mɛ dee nyɔk ɛ jiɛɛn ɛ jɛ mɔ. Ɛ contract diɛn wëë go̱r. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn Salva mi wëë kɛn jɛ la̱t lɔ̱ŋ bä. Puɔ̱ny United States bɛ buɔ̱m ni puɔ̱ny South Sudan dan. Ko mëë dan cɛ Sudan kɔn buɔ̱m. Kä wumɛr pa ci mi tëk Jubɛ kɛ I don't know. But ɛn puɔ̱nydɛ Salva mi wëë la̱t yil yil South Sudan dan bi United States buɔ̱m. Ko ni da̱r rɔ̱ ci dɔ̱ nhɔk. Russia, Russia lo̱k United States. United States lo̱k Russia. Kuɛlɛ wur kamdiɛn. Kɛn in ŋa̱c ram jiɛk lɔŋ double dealer man. Cɛ South Sudan cɛ run, cɛ run. Cɛ run kɛɛliw. Amal wä. Biarɛ cu dup yɔ. Mi ciarɛ ku dup. Tha̱a̱ŋ kun kual wä juɔc kɛ White Army. Juɔc ni yɛ jɔk nyɔk. A teni kɔn thi̱n. But ɛmɛ lät kɛn mɛ walɛ i̱ tekɛ ŋu kɛ ka kɛn ni la bä ni ciaŋ. They are the same people always come. I̱ tekɛ ba bä lat. But yɛn mi bia lat mi bia ŋa̱c agɔa. Court house court dan. Mi ni yɛn mi ko live video ni kɛn mi yɛn a guic. Court house mi Riek Machar wä thi̱n. Mi Riek Machar wä thi̱n kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ. Kä court house ba kä thiec ji̱ ram thiec ji̱ mi thiec ji̱. I̱ ji̱n ŋa kä ŋiɛcɛ ɛn judge puɔ̱nydɛ kɛnɛ jɛn mi cual ɛ lawyer kɛ jɛn prosecutor ti kɔn. Ɛ la crown ti kɔn ti kun a la thi̱n kä thiec ji̱n kɛ ɣöö ɛn judge ciec jɛn te Riek. Ɛ crown nɛy ti kɔn nɛy ti tekɛ tin kulɛ pay kɛ lawyer. Kɛ ɣöö lawyer kɛnɛ crown. La crown min tin kun a la jiök kɛ ram mi ba yiɛn ram mi jiɛk. Bɛ judge bɛ kulɛ tekɛ liɛŋdɛ. Crown dan min nɛy ti kɔn. Pak kɛn judge. La bi ka guecɛ kä kɔn nɛy ti 64 kä South Sudan. Judge ni kɛn dan di ti dee ciötkiɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Lawyer kɛn dan di ti ciötkiɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Prosecutor ti kɔn ciötkiɛn ga̱rɛ. Ni yɛn ji̱ IO mi kɛ yɛn ji̱ kum thuɔ̱k. Ni yɛn guic kɛ Riek Machar ba luny pi̱c ga̱r. But the main problem ram mi tekɛ Riek in di̱i̱t. Jɛn mi cual Makuei Lueth. Mi kui̱ yɛn ji̱ South Sudan. Makuei Lueth in cɛ lar. Cɛ wä Riek Machar. Mi ŋuɔ̱t ɛ tëëkä. Cɛ bi bɛ rar kä thi̱ji̱n. Mi la kul thiec kä why? Ɛŋu mi cɛ dui̱r? Cɛ wee no. You getting support by White Army. But cɛ wä mɛn kɛ wee mi ŋi̱n jɛn kɛ wä bɛ rɔ kul guic jɛ ram gɔaa. Kä ram lar ɣöö Riek Machar cɛ wä bɛ rar. Bɛ rar mi cɛ li̱w. Ram mi dee yɛn guic ɣöö ɛ hatred mi di̱i̱t nyiirɛ jɛ. But mi la latdɛ kä yɛ yɛn jay ɣöö a ci lɔcdun cua tɛth kä ɣöö mi ni ti ben. Dɔ̱ŋ ti yɛn kɛ ɣöö bä ba Riek Machar luny wuni. Latdɛ ni plan kä ɣöö da̱k anɔ rɔ kä piny. Gua̱th dee yɛn mec wä jek thi̱n. Ti dee yɛn kam ji̱ IO tin te ko̱o̱r. Da̱k anɔ rɔɔdun kä piny kä wi̱i̱ Africa diaal. Ɛn bi kuɛl jiɛn ɛn puɔ̱ny mɛ jɛn bɛ jiɛn ɛn mi cɔal Salva kɛ ŋäc jɛ wëë bɛ li̱w. Bɛ jɛn ɛ jiɛn wëë kä Russia. Tekɛ liŋ kɛ Russia wi̱ni. Tekɛn kɛ liŋ kɛ Russia wi̱ni. Russia dee wä liŋ ni mi cɔal Salva. Dee wä liŋ ni mi cɔal Salva. Russia ca liŋ ni top country ciɛ mɛ te Iran. Ŋäc Iran kɛ ɛ really wec mi thil kɔn wec mi ruak kɛn kɛ jiök. Dee yɛn wä garɛ. Nɛy ti la kɛn a ci kɛn buɔ̱n kɛn a mal. Buɔ̱n kɛn kɛ ɣöö tämɛ kɛ ɣöö ba ko̱r kulɛ kap cuɔ̱ŋ ɛ. Dɔ̱ŋ bi na kui̱ na kulɛ bath ɛ. Kɛ ɣöö tämɛ kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ ɣöö they losing. Ŋäc kɛn ɛ ɣöö nyin kɛn jiäk kɛn. Kɛ ɣöö kɛn mëë la la̱t na lɛt yɛ wuni. Nɛy di ni la bä. Guɛc kɛn ɛ mi cam kɛ press. Wakä clean up mɛni wi̱i̱ ɣa̱li. Kɛ ɣöö ni kɛn dec, ni kɛ dec ni diaal ti. Dec la jäli kɛ yɔɔ well equipment nyin ku diaal. Jäli kɛ ŋu, jäli kɛ yɔɔ mi ji̱n tam ca bɛr ti kɛ ti diaal ti kua i̱ train kɛ full train bikɛ kap kɛ back. Kuën mi dee la lɔŋ kɛ 1 week. But ci kuën la di cam la ɣöö cam i̱ nyuurɛ kuën mi cam ni jɛ just in case mi cia break kɛ naŋ. Bi cam ni mɔ tëë kä mi ci thilɛ kɛn ti diaal tɔni. Ku kɛn la guic ni ɣöö ɛn ɛ ɣa̱l wä joc ti cɔal i̱ Nuäär. Köön ciɛ mani kɔn ti ɛ kɛn i̱ yio̱w Salva ci kɛn bi thuɔ̱k. Kä ka thukni mi ci ku thuɔ̱k mɛ yio̱w Bol Bulɔn. Ci ku thuɔ̱k. Yio̱w Kɔaŋ Cuɔl Alɛk ku thuɔ̱k. Ci gaat nyɛ kiɛ yio̱wkiɛn kunyɛ wä piny. Guic ɛn ɛ ɣöö dee nɛy di thil kɛn kuɛn. Bikɛ guic ɛn dee ni te ni thukkiɛn ɣööŋä. Bi raan pul cu tet. Tet i̱ pul mi ci mam, mi ci min i̱ jɛ namɔ i̱ pul bi cɛ jɔ nɛy ti bi lath lɔŋ ni. Ɛn cɛ lath ci kɛn lath lɔŋ. Ni te tekɛ na 13 i̱ tämɛ. Ta̱a̱ŋkiɛn wä kɛn wä put kɛn. Kä ɣööŋ ni kä kɛn nɛy Kɔaŋ Cuɔl Alɛk tëë nööŋä. Ɛ ji̱n kui̱c kɛn mi jiääk cikɛ yio̱w mɛn cië kɔn. Ɛŋa mɛ kui̱c lia̱a̱? But mɛn bä la̱t yɛ ji̱ IO tin tekä Jubɛ. Ɛ lɔcdun ci ben ɛ tɛk kɛ ɣöö mi ci nɛy ti cikɛ ben i̱ tɛkɛ mi no̱o̱ŋ kɛn yɛ. Ɛ kac. Gotta be smart. Ŋu cia pɛl ji̱ dec ni mɔ. Bi decdun duŋ kua̱n. Pi̱th ca go̱r. Pi̱th a yɛ wa go̱r apter. Mi ci wi̱i̱ na rɔ näk. Ni wi̱i̱ te na thi̱n North America ni cikɛ rɔ kɔn dup cikɛ rɔ näk. Cu pi̱th kulɔ ben apter. Ɛŋu mɛ la ya pɛl kɛ mɔ? Ɛŋu cia lɛ ni mi cɛn ko bia da̱ŋ rɔ piny kä wi̱i̱ East Africa kɛɛliw? Ko mi go̱o̱ri bi regime biɛ ciɛny ca nyuur yin kɛl kɛ ram mi go̱o̱ri bi regime ni biɛ ciɛny. Pey ciɛk duni kual mi kual kam jɛ bee wini. Ca yio̱w lɛ jɛ kɛ jop bä. Kamɔ yɛ yio̱w la ɣöö kualɛ cɛ ta̱a̱ in kɛ nɛy ti cɛ ta̱a̱ in kɛ nɛy ti, man, I don't know how to call you guys. Ɛŋu mi cia li̱ŋɔ? But jɛ nɛ ɛn ko̱r thil pɛ mɛn lɛt kɛnɛ ɛ plan. Ko̱ŋ kɛnɛ tämɛ mi ji̱ na ŋot ko̱r, na ŋot ko̱r, na ŋot ko̱r. Wi̱i̱ ti la wi̱i̱ many problem tin guecä, tin guecä, tin dee yɛ pen wä bia cop kä Jubɛ. Yɛn ji̱ IO mi cia däk wi̱i̱ tɔ. Ciɛ mi te Makal, ciɛ mi te Bor, Bor dan, Bor. Bor dan, mɛ Bor wala Bor Yaŋ wala Bor Jiök wala Bor Ŋukä wala Bor. This fucking Bor mɛ, Bor land mɛ, mi tekɛ kɛ mɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱th nyin kiɛn dial thi̱n. Ɛ jɛn gua̱a̱th te strong military cä tekɛ Jubɛ tëëkɛ jɛn Bor. Kiɛ either way tëëkɛ Makal. Gua̱th da̱rä wä ti maybe gat cual i̱ do̱ŋ kiɛ kac kul kac i̱ Makal headquarter i̱ ba wä thi Nathir. Ɛ gat Nathir ɛ diɛn biɛn nhɔk tɔni. A ɣɔnɛ ka̱cni baŋ ca jiök kä wä lɛlɛnɛ. Dɔ̱ŋ bi nɛy ti bi kulɛ ɛ ŋa ba pɛl at this time kɛnɛ na 2026 ci na lɛ kä tekɛ 1916 or 1960. Ɛ ŋa mi ba pɛl mi ci kɔn li̱ŋɔ. Most problem mi ŋa̱cä, mi ŋa̱cä, mi kacä jɛ. Kɔn diaal we using internet ŋäc kɔn ɣöö ŋu. Kuɛ wä research, kuɛ wä research kä South Sudan. Ciɛ Jubɛ ciɛ la most gua̱th in jiääk in jiääk in kɔn go̱o̱rä bä dee mi dee jɛn däk in jay ɣöö ɛ jɛn Bor in dan. Kɛn yɛn Makal nan. Mostly Bor jɛn gua̱th in nyinkiɛn diaal thi̱n. Well equipment ŋu kɛ yio̱w kɛ ŋu kɛ ŋu anything. Jɛn gua̱th in nyinkiɛn diaal thi̱n. Jubɛ ŋäc kɛn ɛ ɣöö wec mi dee kɛn ba̱ny piny anytime. But gua̱th in nan yɛn ji̱ IO lat in ɛ plan mi thuɔ̱k. Ɛ jɛ ca ben pɛl kɛ ko̱n ɛmɛ pil. Bia kulɛ wä okay. I̱ tämɛ cɛ ku no ɛ no no. Mi go̱o̱r bi regime change, man. Come on. Change jɛ regime try be just weak people. Dakɛ rɔ kä piny yɛn kua̱r tekɛ Jubɛ cua ɛm ci mi̱th ni yɛn. Cia ku mi̱th kɛ alɔŋ kä Riɛk Macar te cin kɛ alɔŋ. Kua mi̱th kua kap cuɔ̱ŋ go̱o̱r ni gua̱th te mec thi̱n. Go̱o̱r ni gua̱th te mec thi̱n. Ciɛ kɛ kuäär IO lar ɣöö duŋ mi liŋ yɛn nɛy yɛn kua̱r kɔ. No̱ŋ ni nɛy mec. Kä jɛn la lar kɛ dec. Kä jɛn la lar kɛ leader. Mi la kuäär, mi la general. Forget about eating. Forget about be, oh, I mean, night hotel. Forget about, oh, i̱ bɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ, di tɔ̱ɔ̱c kɛ ko̱r mi gɔaa kä nɛɛkun tin li̱w kɛn kä front line. Ci mi ku yɛn tekä Jubɛ. Ɛŋu mi ku yɛn lɛl kä Jubɛ? Ko kɔn tin yani mat kɔrun kɔn White Army. Ɛn tämɛ mi kua yɛ lar kɛ kua yieth ɛn ko̱r. But bakɛ yɔɔr mi go̱o̱r kɛnɛ. But yɛn, what is the plan? Mi lɛ ni Jubɛ. Iŋ Macar a yɛn ka mini yieth. Yɛn kua̱r a yɛ wä te Jubɛ. What is the plan? Plan wun ba ŋu? Mini yɛn, mini yɛn, mini yɛn. Tin a nyin tɔm tup, tup, tup. Tin yɛn Jubɛ. Bi yɛn na cɛ nɛy ti ci ma ji̱ IO. Nɛy kun te kula nɛy ti te ko̱o̱r. Ɛŋu mi cia kɛ cia plan? Dakɛ rɔ kä piny liep palä jiɛn Jubɛ. Ko thɛmɛ kam kɛ yɛ ca yɛ kä mac. I̱ biar jaŋ ko ba kam ni yɛ kuän 24 hour. Jaŋ wä mini mini mini. I̱ bini i̱ bini. Regime ca change ram mi ti yɛn yuɔ yɛn mi ci yɛn thiek. Regime bi change bi te dɔɔr either way bi wi̱i̱ cuɔ̱ŋ gua̱n ciɛ mɛ te wi̱i̱. Let me tell you guys. Africa is everywhere is violent. Africa anywhere violent. A gua̱k ko̱r ci kɛ yɛn East Africa dan dee yɛn kɔn tuak jek dee yɛn ni kɛ jɛn mi cual i̱ thok-dan kulɛ dup dup rɔ kärɔ. Dee yɛn mɛ jek kɛ kɛ nɛy ti kɔn. Te la ra cɔl i̱ ŋuŋu. Jek kɛn mäc di. Jɛn ta̱a̱ la ko cä ta̱a̱ dɛ kɛ mi jɛn mi nyieeny cä ta̱a̱ dɛ kɛ IO. Kä cä ta̱a̱ dɛ kɛ mi ji̱ South Sudan. Ɛn ko̱rɛ ji̱ South Sudan. Nɛmɛ ɛ kumɛ Sudan. Nɛmɛ ɛ kumɛ mi ce̱tkɛ ba kɛ cɔl rebel cɛ mi cɔl IO rebel. Jek kɛn mäc di. Kä guɛcɛ kuääriɛn. Cɛ stood up. Cɛ gak. Cɛ gak ɛ ŋuɔ̱k ko̱r. Yɛ jiök ko banɛ da̱a̱k ɛn Sudan. Ɛn i̱ kɛn da̱a̱k. Ko̱r ɛn jiɛk ɛn tämɛ. Ku kɛn mec lɛ jek ri yɛn ji̱ IO gua̱a̱m mi̱n yɛn. Ɛŋu ci wur yɛn kä wi̱i̱ East Africa? Kiɛ wanɛ kä West Africa ni. Ɛŋu ci a go̱r gua̱a̱m jek yɛn dɛc mec ni thi̱n ɔ? Dɛc mec ni kɛ wal. Kɛn la nɛm wanɛ kuɛn ɛm la wa jek. Wal tin bi kul dec bi kɛn kul tuɔm rɔɔdiɛn. Ɛŋu Jubɛ cia mi̱th thi̱n pua̱a̱ lɔ̱ŋ. Kä ka Riɛk Macar ka̱n a lony yɛn kua̱r IO te Jubɛ. Mi cual i̱ wec yadɛ. Mi cɛ kua military IO mi gɔaa ɛŋu cɛ lɔ go̱o̱r diɛl ri̱ŋɛ yoyo bek United States ɛŋu bam kamɛ Trump. Kä Trump cakɛ lo̱ŋ Sudan, cakɛ lo̱ŋ mi cual i̱ Sudan kɛnɛ South Sudan. Nyi̱i̱rɛ ni kɛ to death. Cɛ cu ri̱ŋ kä United States ɛŋu ci ri̱ŋ ni somewhere kä East Africa wëë go̱o̱r diɛl. Wëë go̱o̱r diɛl guam ni dɛc miny thi̱n bɛ cu riŋ ni United States ɛŋu, what is the plan? Ɛŋa bi biɛ moc kɛ mec? But yɛn ji̱ IO weakness dun jakä Jubɛ ɛn a lät yɛ. Ni tekɛ Jubɛ tin kɛn tɔr rɔɔd in kɛ kua̱r IO, cikɛ kua̱r IO cɔal ni kɛ kua̱r mi̱eth. Cikɛ kua̱r IO te kua̱r IO kɛn nɛy ti te ko̱o̱r. Nɛmɛ biɛ thuk problem. Ko̱o̱m wee continue like this ca bi ŋa̱t ca bi lɔ Riɛk Macar gat. Däma jɛn bi ka̱m raar. Kɛn ɣöö mi wut ya third pɛm wee wä li̱w. Bi ya busy kärɔ̱ di näk kärɔ̱. Ɛn mëë dee nyɔk a lät yɛn White Army. Ɛ wi̱i̱dun te cuŋä. Gua̱n ni kun diaal yɛn nɛy te ko̱o̱r. Ɛ wi̱i̱dun te cuŋä kä yɛ ca mam. Kɛ ɣöö kɛnɛ ɛ mi cual military. Ɛ military plan mi lät kɛnɛ. Ka dup. Either way ku kɛn tekɛ halfway. Kɛ either way ku kɛn tini but ka dup. Ka dup ɛn tɛmɛ bath kɛn wi̱i̱dun. I̱ köö ca i̱ ca nɛy cualɛ yi̱ gat walɛ ŋu ca kɛ nööŋ i̱ tekɛ mi ba ben lat ɛ kac. Kac kɛnɛ. Gua̱th ɛ dee Riɛk Macar lony thi̱n gat yɛn Nuääri. Gua̱th ɛ dee Riɛk Macar lony thi̱n yɛn ji̱ IO. Nɛy dee Riɛk Macar lony kɛ kɛn ji̱ South Sudan kärɔɔdiɛn mi lat kɛn thuɔ̱k kiɛ lat kɛn ruac. Ŋäc kɛn jɛ ɣöö this guy. Gari ɛŋu cia cɛr yɛn ji̱ IO? Ŋu cia cɛr yɛn nɛy tekɛ Jubɛ? Ci ma nɛy te ko̱o̱r nɛy the real IO kɛn nɛy te ko̱o̱r cu yɛn nɛy mi̱thin. Kɛ ji̱ tɛ̈run kɛl kɛ how many years? Wuni cuayɛ nɛɛkun ti̱i̱t te ko̱o̱r cuayɛ kɛ muɔth. Cuayɛ ji̱ IO te ko̱o̱r ti̱n cuayɛ kɛ kɛc ka̱a̱cni. Kɛ ɣöö thimɛ lɛl yɛn kɛ Jubɛ. Honestly ɛŋu cia lɛl kɛ Jubɛ? Ɛŋu mɛn ku yɛn lɛl tɔ̱ɔ̱cni yɛn mäni kä hotel ca yɛ la kä hotel bä. Ciɛ kɛ nɛy ti yɛn ni ŋa̱c ɣɔɔ kɛ yɛn nɛy ti a lockdown. Kɛ yɛn nɛy ti ca thil gua̱a̱th ɛŋu ci rɔw däkä piny. Ciɛ mi cual wi̱i̱ yat mi ɛ kuäär thuɔk ɛŋu cɛ lɛ wä thɔm wɛr kä East Africa bä contract bɛ wä go̱o̱r mi jäk ɛ mec thi̱n. Regime mɛ ɛ dämac biɛ ciëny. Mi cual regime thär pɛ buɔl bɛ rɔn ɛmɛ ɛ dämac. But mɛ la̱t yɛ ɛ yɛ ca mɛt. But mɛ bä wä thi̱n yɛn White Army, keep your head up. Thilɛ ɣöö ŋu yɛn White Army ɛ bä kä Nathir. Gaŋ dɔɔr Kiir ɛ yɛ la̱t ɛn ɛmɛ. Plan ɛ lät kɛnɛ. Ni buɔl bɛ rɔn ti te kä Nathir ni kɔaŋ cuɔl a liak ti beny kɛnɛ piny. Ɛ kɔn jɛ cop pay bä däk. Pay bä däk. Köö tämɛ they making a plan. Köö ɛ ni ti mi wä ko̱r wä nyɔk rom somewhere, somehow, wherever. Cia liŋ kä ɣöö bi kɛn kɔn muc kɛ mission la ɣöö tämɛ lät kɛn plan kä ɣöö bi kɔn attack. Kä ɣöö nɛy ti thil kuän, thil kɛ kuan gaari, thil kɛ even food in ku kɛn lɛ cam. Jɛ kɛn ni ɛ guidan ci te piny a gaŋ dɔɔr Kiir. Ɛ jɛn cia yun ɛn kä ja̱ŋ ŋɔɔk wala ja̱ŋ duŋ jɔl wala ja̱ŋ wukɛ tëë pay nyieth na guam. Kui̱c ɛ wä ciɛ lɛŋ. Kä tɛ kɔn dee ŋa̱c ɣöö ci dee yɛn kui̱c ɣöö cikɛ nuääri. But ɛn ram tekɛ riɛk kɛ nuäär, ɛn a lar ɛn ram tekɛ riɛk kɛ nuäär bɛ wä thuɔ̱k ni wi̱i̱dɛ. Bɛ wä thuɔ̱k ni wi̱i̱dɛ kä yɛn ji̱ IO tin kula kua̱r IO kä Jubɛ. Don't play game. Cua yɛn nɛɛkun ti te kul te ko̱o̱r tin kula real IO people tin te ko̱o̱r. Cua yɛ kɛc ka̱ny. Kä ŋäc yɛn ɛ Jubɛ dan ɛ kac kɛɛliw kä ŋäc yɛn ɛ ɣöö thilɛ yɛ mi ku yɛn ɛ luaŋ, thilɛ yɛ luaŋ thi̱n. Ɛŋu mi bi yɛn rɔm cuɔ̱ŋ baaŋ for no reason? Peace for what? Kä te nɛɛkun ko̱o̱r. Ci yɛn kulɛ ben nɛy ti nyun nyun ɔ in tekɛ mi ba mi lat i̱. Ɛŋu la kɛn bɔ yɔm i̱ ci ŋɛn ŋa̱c ciɛ ko̱r i̱ ko̱r thiakä kɛ. Kɛ ŋäc kɛn ɛ ko̱r ɛmɛ bɛ thiakä kɛ nyɔk. Mëë dan mi na kɔn nyieny ni. Mi ŋɛn ŋa̱c ko̱r cɛ thiakä la wee gua̱a̱k. Kä mën ku kɛn depend lɔŋ ɛ jɛn mi cual ŋuɔ. Wec thal pɛdan. Kɛn jɛn mi cual. Kɛn gua̱th tɔ kɔn mi ya dup, ya dup. The problem ni mi te Jubɛ bɛ riar kärɔadɛ. But mi te gaat Nuäärä kɔn in cam jiɛt kɔn te kɛn thi̱n. Kä go̱o̱r kɛn in cam kɛn ci kɛn go̱o̱r thuɔ̱k. A Riek Machar ya bi luny wuni. Ta̱a̱ kɛ live video. Thank you. Min latdɛ yɛ, min latdɛ yɛ, min latdɛ yɛ. Kɔn White Army, min latdɛ yɛ. Ɛ wi̱dan ca käc ka̱cni ɣä. I̱ tekɛ mi ba mi lat kä Jubɛ ɣä. Ko bath kɛn na tämɛ ko ŋäc kɛn duŋ mi cia continue tämɛ ko̱ri kɛn continue jiay ɣöö. Puɔ̱ny kɛ mi cual ŋuŋu dee kɛn jek. Ba ci kɛn ŋa̱c nɛy ti ɣä. Bakɛ nɛy ti nyɔk no̱o̱ni ɣä. Dɔ̱ŋ ba ko̱r kap cuɔ̱ŋ mɛth ɣä. Continue ɣä. We are ready ɣä. Lɛ nɛy plan da. Ko kɛn lät kɛn plan diɛn tämɛ. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö dec ni ku kɛn kɛ move. Cik jäl kɛn thɔr biɛl bä jäl kɛ ciök. Ciɛ mal a lar yɛ kɛ ɣöö di wä guam tekɛ 30 minute away. Wä yɛ rɔɔdun ka Akobo. Bia te guam 30 minute away. Yɔm wä rom thin a ko̱ thɔŋ mi bɛ Akobo ŋuɔt anan. Wuni ɛ kɔn ca la pɛl at this time. Cɛ kɔn tuɔɔk mi ce̱tkɛ nɔmɔni i̱ bɔk kɛn i̱ tiɛm lat kɛn ɛn i̱ na bi nyɔk nyieny. Ɛŋu la kɛn lo̱ŋ ni ɣöö mi ŋäc kɛn i̱ bi ay ɣöö bɛ thiek kɛ gua̱a̱th ɛn go̱o̱rɛ bikɛ ri̱i̱ŋ yur yur kɛn nɛy ti. Why? Ɛ why? Kɛ ɣöö yom ŋäc kɛn ɛ yac ɣöö cɛ da̱k gak kɛɛliw la ɣöö ci kɛn ko̱r dee ŋuɔk kɛn gua̱thnikiɛn diaal bi kɛn ben kɛ mi̱ci niɛn ɛmɔ every time. Kɛ nɛɛ ŋa̱a̱n te kɔn cikɛ nɛy a moc yio̱w. Kɛ kɛn nɛy buɔl bɛ rɔn nɛy thäl päni. Gɔmɛ dee gaat nyɛ kiɛ thi̱n dee yɛn wec ɛmɔ gaat yɛn gaat Jubɛ mi dan. Luäŋɛ ni wee bi da̱k ni jɛn wee da̱k cɛ da̱k. Cɛ thɔk. Jɛn bam lat yɛ. But yɛn ji̱ IO ruacɛ kɛ kɛn kua̱rkun kɛn thuɔ̱k kɛn ŋäc yɛn kɛ. Mi cual wi̱i̱ yatdɛ pay ben kä United States gua̱a̱mɛ. A ci cun rɔl piny a ci bath. Kä thɛmɛ latdɛ kä thil kɔn cuak mi wee thany. Yio̱w dee a thɔl ɛ ji̱ IO kä United States. Kɔ kɛn half of maybe whatever, three car, four car, whatever mi dee kɛn luäŋ. Kiɛ wee thany ni contract. Whatever in jek ɛ yio̱w kä Jubɛ kɔ mi tëë kɛ Jubɛ ni wal kuɛyɛ jɛ. Ran mɛn pɛl yɔm i̱ tekɛ condition problem bi ben wee yɛn yɛ ca mɛt ci yɛn tekɛ 1970 ni kiɛ 1960 ni te nakä 2026 ga̱a̱dɛ. Kua ker. Cɛ lɛ na tëë wal. Nyin bol bɛ rɔn iti kɛ kɛn wi̱diɛn ɛ wal ŋi̱th in ci jiɛk kɛ ko̱r Sudan mëë nyieeny kɛn kɛ Sudan. But at this time now, 2026, new technology, everything is, ɛŋa mi dee lɛ pɛl. Kere wuni. Yɛn ni det kua̱r IO. Ku ji̱n ɛ Equatoria, ku ji̱n ɛ Wunduk, ku ji̱n ɛ Cay, ku ji̱n ɛ ŋu, and whatever. Keri mi ji̱n kuäär IO lɛ ni di diɛl. Duɔ̱pä ni rɔɔdun kɛ kɛɛl. Bia juɔc raar regime kɛn gua̱n ni li̱w kɛ gat ɛmɛ wee li̱w. Kɛn a ŋɔŋ ɛ thɛl pɛ mi tha diaper. Wun mi duaak mi di̱i̱t mi ci South Sudan cɛ yar. Dar kɛ mi̱eth kɛ ŋutdɛ kɛ kac. Regime will change. Kä at this time, I don't think I could say in South Sudan that 50% young people, they don't like whoever the leader in South Sudan. Ni pa̱ny ja̱a̱n ti kula ja̱a̱n. Ko cɛ kɛm ni kɛ, cɛ tui̱ ni kɛn ja̱a̱n diaal kɛɛl ɔ. Bia guic nɛ kɔn däl ciɛ kɛn nɛ kɔn ti tɛt kɛɛl kä Jubɛ, te lɛt kɛɛl kä jɛn thäl pɛ. Kua kɛm ni gat nyɛ kiɛɛr ti. Ɛn lɛt kɛn dhɔriɛn. Ɛn lɛt kɛn dhɔriɛn. Kä bi kɛn ka̱ny ni min ka̱ny te ɣöö inɛ mɛ ɛ dunan. Ɛ wec jɛ ni kɛn ni biɛl ɔ. Mi wukɛn lat ni mi thuɔ̱k kä Jubɛ. Ɛ ca rɔ̱ ni ben kä Maiwut, bɛ wä ni wi̱ni, bɛ wä ni kä Lɔŋ Cuk, bɛ wä ni wi̱ni. Kä tekɛ ŋi̱ Jubɛ. Ɛ mi di kɛn lat. Bɛ kac, mi kac ɛn däman cual i̱ Lol, South Sudan need to be best, the best, best, the best. Ko yio̱w lɔ jiɛn. Ko yio̱w yi wä thuɔ̱k. Ca yio̱w cuɔt kä jiɛp mi cual i̱ Kuɔl Manyaŋ. Gua̱n di̱t dan. Cɛ ŋa̱c ɛ mɛ go̱o̱r yɛ jek. Mi nyin kɛ luth mi a yieth somewhere, I don't even know when. Ni di dɔŋ ti kui̱c ko. But yɛn jɛ ca pɛl. Cua ya bian tɔ̱a̱c mi jɛ nɛy ti cikɛ ben. Please wake up. Yɛn ji̱ IO tin tekɛ Jubɛ tin cam ni kuän kɛɛl kɛ ji̱ tɛɛrun. Kä wi̱i̱ yɛn Riɛk Macar, Riɛk Macar, Riɛk Macar guic yɛn dee luny kɛ jɛn ta̱a̱n te yɛ. Dee luny kɛ jɛn ta̱a̱n te yɛ. Cia rɔ kuat bä yac kuat in gälkun. Thil ram ruac kä Jubɛ. Kɛ yɛn a yɔ mi ci gar. Ka yɛn kua̱rkun tekɛ IO tin tekɛ Jubɛ gar. Ruacɛ kɛ wun thɛm lät kɛnɛ. Ruac ni kɛn baŋ tɔk, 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 tɔk. Thilɛ mi nööŋ kɛnɛ. South Sudan guic yɛn ɛ mi kuet te yɛn ta̱a̱ nan guic yɛn ɛ dee develop i̱. But regime dun mɛ, regime mɛ wee. Bɛ wä. Ba lɔ guɛl young people. Yɔ kunɛ lɔ riop, kunɛ rɔ cam, kunɛ rɔ cam cuɔ̱ŋ, kunɛ rɔ lɛl ŋu. Bakɛ jɛ lɔ guic. Bakɛ jɛ lɔ guic kɛ. Ɛn ram la hal kɛɛliw ba kam go̱o̱rɛ. Go̱o̱rɛ regime thäl pɛ wee. Wee thawali. Wee. Guic yɛn ɛ bɛ lath kɛ 10 years. Ni ɛ 5 years guic yɛn ɛ bɛ lath. Ci yɛn ku yɛn ma kuay la ben pɛl kɛ mi yɛn kumɛ IO. Yɛn nɛy ti kua̱r ɛ kul tekɛ Jubɛ. Ba yɛ kul pɛl yɔ mi ŋäc yɛn ɛ, mi ŋäc kɛn ɛ ɣöö bia cop gua̱nh tɔ go̱o̱r yɛn kɛ. Cia ko̱o̱r cia ŋu gua̱nh ikun diaal. Bikɛ ben kɛ plan mi yuc yuc jɛ the same people. Ba i̱ gat i̱ ba nɔ i̱ kɛ ŋuɛn i̱ ba kɛ ben nööŋ tekɛ mi bikɛn lat. Mi ŋäc kɛn ɛ ɣöö cia lo̱k cia kɛc. Ɛ cia kɛc kä ɣöö bia rɔ rial kä bia cop gua̱th in go̱o̱r yɛn bikɛ yu ben kɛ jɛn plan mɔ. Kuay lɛ nyɔk calm down kä ɣöö ti yɛn kɛ ɣöö bi kɛ ɣöö ba Riek Machar luth. Ɛŋu cia blow up ni ɣɔk kɛ mɔ? Mi go̱o̱r in bia regime kä regime ci yɛn ci yɛn Riek Machar ci yɛn yɛ gan South Sudan diaal. Mi cia kɛ juɔc raar. Cɛ bi a kɛn gaat Nuääri bi a kɛn gaat ti 64. But bia kulɛ ben bi ɣa̱l kä mi go̱o̱r ran mi go̱o̱r ran mi ca tɛr ŋu. But yɛn ŋu la ya pɛl kɛ mɔ? Pɛl kɛ yɛ nyuni ni kɛ ŋic kɛn ɛ ɣöö te ɣöö ko̱r cɛ jiäk di. Kɛ ɣöö lo̱k kɛn ɣöö ba ma̱a̱ŋ ni kɛ kuath ti kɛn thi̱n. Kuay lɛ moc kɛ tam tɛmɛ kɛ ɣöö bikɛ rɔ kuɔl rial kɛ. Yɔ ba mi liŋ dɔ̱mac yuat jɛ yuat jɛ yɛ yuat kɛ yɛ dɔ̱mac. Kɛ ɣöö ŋic kɛn ɛ tɛmɛ mi kɛn nɛy ti ben. Cu biɛn gua̱th tin go̱o̱r yɛn kɛ yɛn ji̱ IO. Yɔ mi kɛn ŋa̱c cia gak cia ku pɛt ala ɣöö cia ku lo̱k. Cia ku go̱o̱r go̱o̱r yɛn yieth gua̱th in diaal bi kɛn ben kɛ plan ɛn ɛmɛ. Kä ba kulɛ wä ti yɛn garɛ ɛŋu wä puɔl wat. Ka mi cia näŋ rɔɔdun kɛm. But yɛn ji̱ tɛn tekä Jubɛ. I don't like what you guys doing. A ci min yɛn tɔ̱ɔ̱cä cam yɛn kuan tɔ̱ɔ̱c yio̱w kun ku kɛ guɛŋ a ku yilɛ pɛy pɛy yɛn yur gɛt gɛt kɛn bä. Ta̱m ta̱m bial thil kuɛn ta̱m ta̱m bial ɛŋu ku ram mɛ ku yɛn nhɔk thi̱n. Ɛŋu mɛ nhɔk yɛn thi̱n? Jɛn ɛn ca yuɔn pɛl ɛ nyun guamɛ. Kɛ ŋäc kɛn ɛ tämɛ ko̱r cɛ ku jiɛk. Ŋäc kɛn ɛ ko̱r cɛ jiɛk. Believe me or not, guy. Ŋäc kɛn ɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ tämɛ mi kɛn nɛy ti ben. Either way gua̱th kɛn ŋäc kɛn ko̱r gua̱th ni jiɛk ɛlɔ̱ŋ jɛn mi cual. Jɛn wi̱c thɛl pɛɛdan mi cual ŋu. Kɛn ɛ jɛn mi cual Makal. Kɛ gua̱th thɔk kɛn ŋäc yɛn ji̱ kum ɛ IO. Mi ŋäc kɛn ɛ ɣöö mi cia duɔl lo̱k cia ku lo̱k cia ku dee lath gua̱a̱dɛ bikɛ ben kɛ mi cɛn ɛ jiɛk gɛt gɛt ɛm. Guy, ŋu ca pɛl ciek ɛ military people, ŋu ca pɛl ciek ɛ nɛy ti ci yɛn tekɛ 1950 ni, 1960 ni, 1970 ni, 80 ni, ci yɛn te thi̱n, 90 ni, ci yɛn te thi̱n, year 2000 ni, ci yɛn te thi̱n, nakä mi cɔl 2026. Ɛŋu mi dee yɛn lɛ kui̱c? Bi yɛn nɔŋ nɔ ba kam ni yɛ kuɛn bi tɔ̱ɔ̱ny yɛn mi̱n yɛn. Yɔ mi ci dam bi. Ɛŋu mi bi kɛn lɛ yɛn nɛy dee kɔn? Ɛŋa mi kɛn nɛy dee Riek Machar lony, kɛ mi cual Lɔw, kɛn nɛy dee Riek Machar lony, kɛn nɛy tin kula South Sudanese people tin kun a lɛ jac. Kä kual guic jac. Jac mi cɛn te kɛn a kɛɛr da̱a̱ wec mi cia guic ga̱a̱r mi naan ba ilɛ thiec bɔ ji̱n bi̱i̱ni. Cɛ ta̱a̱ dee ram thiec kɛ ji̱n gat ŋa. Mi thiec ji̱ bi̱i̱ni kä ŋa̱c yɛ ji̱n gat South Sudan mi yan kä South Sudan. Ba ilɛ thiec bi̱i̱ni lat ciötdu background ŋu. Dee ni guic te kɔn kɛ jacni mi naan ɛ jac pic ku kɛn ɛ nyuuc ci kɛ rɔ line up dɔŋ ti kui̱cni ŋɔak kui̱cni ɣöö ŋu. Kui̱cni ɣöö they don't even know what the law. Wä kɛn kɛ kɛɛr a wec bi kɛn a mi jac kɛ nyinkiɛn. Ɛŋu cia guic ɔ? Weŋkun lɛpɛ kɛ gaari kä mi cia dɔŋ la̱rä jɛ. Bialɛ ka̱m young people ti ji̱ IO ti gɔw ti young people bi kɛn tuk ɔ ber kɛ violent. Nyin a ŋɔ̱ŋ ŋi̱ethdun ɛ tekɛ yɛn wal ŋi̱eth Bol Bärɔn ni mɛ. Ŋi̱eth mi te ni tuäk thi̱n. Ɛ Riek Machar duŋ mi kɛ jac mi thuɔ̱k kiɛ mi cual i̱ krɔn ti thuɔ̱k. Ciɛ a lony ni wal. Either way dee lony kiɛ dee jiök ba ji̱ thi̱n how many month, whatever. Rin ma kui̱ la cua jɛ päl wec. Cua jɛ päl wec yɛn ji̱ IO. Cɛ lar kɛ ɣöö Riek Machar mi ŋuɔ̱tdɛ a ta̱a̱ tëëkä cɛ bä raar. Yɛn ji̱ IO käkɛ yɛn ji̱ kumɛ. Thilɛ yɛ thilɛ ji̱ ni ti gɔw ni ti gɔw ti pɛl pɛl. Ti guic ɣöö nɛmɛ ruac jɛ mɛ ŋu. Cɛ lar kɛ ɣöö mi ŋuɔ̱tdɛ tëëkä ɛn ma kui̱ luath Riek Machar jɛ bä raar. Ca kul thiec why ɛŋu jɛ Riek Machar ɛ dui̱r. Ɛ i̱ kɛ ɣöö kua support ɛ White Army i̱ jɛn kua White Army ku White Army kuël ɛ buth. White Army cäŋ ɛ kuɛ Riek Machar support lɔ̱ŋ ni cäŋ ɛ nyieny na kɛ 2013 mëë yi ko̱r wä. Ka sometime bi raan jac bä kɛ the one way, but ram lar ɣöö ca ŋak ca bä lony. Until gari dee yɛn guic kɛ ɣöö yɛn ji̱ IO ti tekɛ Jubɛ lät yɛn mi thuɔ̱k. Jubɛ nan mi wä dakä. Ɛn ram tekɛ Jubɛ ki Jubɛ nan ɛ dakä nak näk na rin cɛn ji̱ par. Kä cɛn bi wä ŋak kɛ cɛ no kɛ ɣöö ŋi̱c mi lätdi. Mi ŋot kä Jubɛ ɛ ji̱n Jubɛ gɔaa run mi wä jiäk ŋi̱c mi lätdi mi wi̱i̱ li̱w ŋi̱c mi lätdi. 2013 guamɛ kɛnɛ ni a 100 years, kɛnɛ ni a 50 years, kɛnɛ ni a 40 years, kɛnɛ ni a almost whatever. Ɛmɛ dee yɛn yɔ par wec. Ɛmɛ dee yɛn par wec. A wuni ɛn ni Nuäär mi tekɛ Jubɛ. I don't care about. Nak jɛ ɛmɛ go̱o̱r jɛn, lat jɛ jiäk ɛmɛ go̱o̱r jɛn. Ti kɛ cɔc kɛ ɣöö di ben di wä gua̱a̱th ɛ guici. But ɛ kɛn ikɔn nɛy ti dɔl kɛn ikɔn i̱ kui̱c kɔn mi lät kɔn. Kɛ ɣöö jɛn ta̱a̱ tekɛ kɛ Jubɛ. Party ni kɛn kui̱c kɛn ɛ party mi nan bɛ wä luɔc la. One day bi rum kɛ party mi a wuni Jubɛ däkɛ. But ca ran bi luek nhɔk yɛn Jubɛ teni thi̱n wi̱i̱ li̱w run cu na thilɛ Kuoth mi cɔɔli. Bɛ lɛ rɔ kärɔ. But yɛn ji̱ IOT ki̱i̱rɛ. Yi ca ben pɛl kɛ yɔ mi cia ku ko̱r cia ko̱r ku ŋok. Cia ko̱r ku ŋok. Ba yom pɛl yɛ kɛ pɛl mi nyun nyun i̱ ba yi gan i̱ wal ŋuuni nɛy ti kun pith. Bi kɛn ɛŋu mi bi kɛn bi lat? Ɛŋu mi bi kɛn ɛ bi lat? Kä kɛ nɛy ti ci pɛy kɛ yio̱w South Sudan kɛ nɛɛkiɛn kɔn. Kɛ ŋäc kɛn ɛ ko̱r mɛ a lo̱k ɛ tämɛ. Kɛ mi a continue tämɛ gua̱th in dee go̱o̱r ŋäc kɛn ɛ ɣöö dee ji̱ a ɣöö dee thi̱n. Ci kɛn pec ben plan ɛmɛ. Oh, calm down, calm down, guy. Mi go̱o̱r yɛn ɛ ba i̱ ba Riɛk Macar ba lony ɛ kac. Ɛ kac gaari. A ɣöö keri. Yɛn tin te ka i̱ ɣöö tin te mi̱th kä Jubɛ. Nɛy ti cam ti cam kɛn dɛy mäcni. Ko̱o̱r yɛn tin cam yɛn cam yɛn bereni. Na bi ŋɔ̱ŋ gat kɛ ka̱cni. Ɛŋu cia däŋ rɔɔdun kä pek Jubɛ mɔ? Bia rɔ woc, bia wä go̱o̱r kɛ contract, bia wä go̱o̱r kɛ ŋu gua̱th dam mɛ ji̱ kɛ thi̱n. Ɛ ram mi jäl dɔɔr mi go̱o̱r ɛ bɛ regime bɛ change. Guic yɛ mec bikɛ ben i̱ bi mi pɛn kä nhiamdu ja̱ŋ mec cɛ ti̱ni kui̱. Kä jɛn gua̱n tɛɛr jɛn ci kul gol piny. Mi na ben ŋɔ̱ŋ ka this time gat kä te na kä 2026. Ŋi̱eth dhun cɛ tëëdi. Wen i̱ South Sudan cäŋ bi nɛy kuɛl kɔn young people di bakɛ jɛ dup, bakɛ jɛ dup, bakɛ jɛ riɔk. Bakɛ White Army bakɛ jɛ lɔ kɔn dup nikɛ. Bä yu dup yɔ inɛ dup, inɛ dup, inɛ rɔ rit, inɛ nyuur wecda. But ku ben kɛ ber kɛ peace kɛnɛ kiɛ ber kɛ ko̱r. Dɔŋ ti ji̱, dɔŋ ti ŋi̱th ɛn yɛ jiɛɛk tɛnɛ tuäk thi̱n. Tuäk ɛ jak ba̱ny kɛ Umar Bashir. Kuɔlɛ mɛ nyaŋdan. Ɛŋu mɛn dee dak go̱o̱r ɛ bɛ dee tay kɛ ɣöö ŋäc yɛ yio̱w diaal yɛ kɛ naŋ cɛ kɛ ko̱l lɛk cɛ inäp cɛ lɛl. Guamɛ dee ma kuec luɛl thi̱n guic yɛn ɛ ɣöö gaari. Jac jɛn bɛ cu ben läthɛ ni kɛɛri ti kɛɛri da̱k wec gaari mi nan ci yɛn a guic gaari. It's so embarrassing alɔŋ gaari. Ji̱ ram la gat wec ba i̱ ben thiec kɛ ɣöö, what your name? What is your job? What is your occupation? Ala thiec kɛ ram la gat wec. Ciɛ mɛ kuakä, ciɛ mɛ kuakä thiec Riɛk Macar. I̱ ji̱n ŋa? Lat ciötdu. Ku gaat Nuäär ku kɛ rɔ̱ lat. Ja̱c jɛn i̱ yɔ ciɛ nɛn thilɛ Nuäär ruac kɛ ruac kɛ thokdiɛn. Thilɛ Equatoria mi te thi̱n. Ruac kɛ thok kɛ mi la ja̱c thilɛ ŋu mi te thi̱n. Thilɛ ba̱a̱r i̱ thilɛ ti diaal ti thilɛ kɛ. Guic yɛn ɛ ga̱rɛ. Ni yɛn duŋ mɛ yɛn i̱ thuɔ̱k. Kä kɛ yɛn kua̱r a yot i̱ thuɔ̱k. Ɛŋu cia lɛn i̱ plan pul bia rɔ däk kä piny. Bia wä gua̱th thi̱n kui̱ yɛn kɛ tin dee yɛ ka̱m mac mi dɔw kä ruaadɛ jɛn go̱o̱r kɛ ŋu Jubɛ. But wi̱c jɛn dee yɛn däk päth wi̱c ɛmɔ. Barkɛ dhal mɔ wala Bor wala ŋu. Kɛ kɛn gua̱th thi̱n te nyinkiɛn diaal thi̱n kuän kɛ ŋu kɛ cak kɛ ŋu kɛ ti diaal. Including mɛ nɛy dee ci kɛn näk. Dɔ̱ŋ yɛn guay a kuɔny thi̱n bä wun ɔ. But yɛn ji̱ a ɣöö ɛŋu la ya pɛl kɛ mɔ mi cia ku te gak bia ku gak bia ku go̱o̱r kɔ bi yɛn kɛn ju ben kɛ mi cin diɛn. Ɛ pɛl tham wä bi ben kɛ mi cɛ kɛ jɛn ɛmɔ. Kä yɛn ŋu cia guic kɔrɛ dan. Kɔrɛ wä kɛn te thi̱n bikɛ nyuur kä giec jɛn. Kɔrɛ la kɛn te thi̱n. Ba ji̱ ben thiec ɛ ji̱n gat ŋa, ɛ ji̱n ŋa? Tëë ja̱c mi la, tëë ja̱c mi la ja̱ thiec. Tëë ni namɛ ni la ja̱ thiec. Ɛ krɔn te nɛy te kur raan go̱o̱r ba thɛn kä jiɛl. Bi nyuur dɔŋ te di̱t ti kui̱ ti ga̱ri dɔŋ te kui̱ ŋɔak lɔŋ ga̱ri. Bikɛ ben kɛ kɛɛrikiɛn. Kɛɛri buɔɔr ti ca ti la kɛn rɛw ɣɔk kɛ ko la kɛn rɛw ɣɔk kɛn kɔn bi kɛn ŋuc kɛɛri dɛɛr kɔn kɛ ŋu bi kɛn yu ka̱rɛ. Ŋun na kä colonization kä yi kɔn jiɛn kä Sudan. Kualɛ mi nɛn weakness mi jiɛɛŋ wi̱c. Kä ruan wa ya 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 ja̱ny mi gɔaa. Ga̱rɛ yɛn. Ŋu cia kero. Yɔ yi ko̱r ku te gɔaa yi ko̱r gɔaa bia wä yar yi tiɛn yi ci ba wä nöŋ kɛ i̱ tekɛ. Who care? Riɛk Macar bia lɔ jɛ kɛ ko̱r ca kɛmɛ Jubɛ mi kanɛ mi la̱t yɛ Riɛk Macar bɛ raar lɔ thar ba dan mi cɛ li̱w bikɛ rɔ nak bikɛ a busy. But kä yɛn ji̱ IO ɛŋu mi̱eth kɛ ni yɛ mɔ, mi̱eth kɛ ni yɛ yɛ gaat. Yɔm yɛn ko̱r dɛ ŋok ba wi̱du nyɔk duec piny. Ɛŋu la yɛ dun ɔ? Ɛŋu yɛ lɛ ni plan kɛ go̱o̱r yɛn ni gua̱a̱m mi bia dɔ̱m ma jek thi̱n kɛ ɣöö South Sudan ɛ lia̱a̱ ti cuŋ ɛmɔ. Anywhere in Africa ɛ lia̱a̱. Ɛŋu ya go̱o̱r gua̱a̱th yɛn kua̱r bia rɔ däkä piny. Bia wä gua̱a̱mɛ ba la̱t ni yɛ tet. Ba la̱t ni jɛ yɛ tet. Ba la̱t ni yɛ yɛn ni tekɛ Jubɛ mi cual i̱ wä yat wala wä ŋu yat i̱ dan yat jani. Ga̱ri. Ŋu cia kero. Kɛ yɛn kɛ yɛn kuat kɛ yɛn dee ni kɛ yɛn kɛ yɛn. Kɛ yɛn politician ni. Politician ma wi̱dɛ mi bath politician dɔ̱diɛn. Kä mi cia dual kä Jubɛ wuɔc rɔɔdun bia lɔ nyuur gua̱th kɔ̱kiɛn. Cua yɛn nɛy ti te ko̱o̱r ti cua yɛ ka mɛrɛ ko̱o̱r yɔm i̱ ko̱o̱r gɔaa kä kɛ. Ko̱o̱r ciɛ ko̱o̱r ɛmɛ ŋäc kɛn ɛ ɣöö dee a cop gua̱thnikiɛn tin ko̱o̱r cikɛ thil thilɛ kɛ ŋɔaani. Ci gɔaa rɔ gaar kɛn kɔn ruac mi cual i̱ Bol Bärɔn kɛn mi cual i̱ Kɔaŋ Cuɔl Alɛ kɛn kɔn a liŋ. Mec kɔn te dee kulɛ kɛp kɔn ɣa̱li kɛ kɛn dee kulɛ wä yuth ɔni. Kɛ ɣöö täämɛ ci rɔn ɔ thilɛ kɛ dee mecni ti ciɛ tëë kɔn. Tëë la kɛn kɛ ɣöö nyinkiɛn diaal kɛn bäynɛ kɛ kɔn. Kɛ ɣöö dämac dan cä rɛ kɛ nyith ca bi lan gua̱thkiɛn ca bi lan ŋun ŋäc kɔn ni jɛ. Nyinkiɛn cikɛ thil. Kɛ ɣöö ram mi dee kɛ moc contract. Daa jɛn wecdiɛn cɔal iŋu Uganda kä Uganda wä ca cu warning. Imɛ cɔal i̱ Museveni mi duaŋ dɔ̱diɛn i̱ la jälɛ yɛ kɛ bath mi ciök tul. Museveni ca cu warning. Cɛ kɛ bi lɛ thok thop ni thop ŋɔak ni ciɛ mɛ thop ŋɔak ciɛ mɛ thop ŋɔak. Kuec jɛn jɛ thi̱n tämɛ. Ɛŋu mi cia ker? Yɛn politician ti ŋɔ̱ŋ na i̱ politician kä Jubɛ. Ka duŋ mi ci ka duŋ mi ci ka politician duŋ mi ci ka politician wa yɛ ɣam i̱ dee ni duŋ nɔɔkɛ kä Jubɛ. Dee ni duŋ nɔɔkɛ kɛ ɣöö kɔn thil ni politician. Teni dɔ̱ mac wi̱i̱da kɛ lia̱a̱ kɛ nda̱r ɣöö ci ker walɛ ci tek ci mi̱th run bi wi̱i̱. Yɛn politician ŋa̱c ɣöö ɛŋu bä ria̱a̱ muɔc kɛ kac ba wä dun duany piny. Ciɛ ko̱r te thi̱n ɛ tämɛ duŋ mi ya continue ni yɛ. Gua̱th kɛ ŋäc kɛn kɛ tämɛ jɛn ɛmɔ mi cual fucking wec ɛmɔ mi cual Makal kɛn jɛn wec buɔɔr ɛmɔ. Wi̱i̱ ti kä kɛn diaal ti te te kä Jubɛ tin ka Nuääri te lät kä Jubɛ kɛn kɛ kumɛ Salva te kɛn lät ni mi gɔaa. Ɛŋu mi kɛn ɛmɛ lɛl wec Nuääri? Tëë car mi amɛ no̱o̱ŋ kä Jubɛ kiɛ gua̱th thi̱n kɔ highway in la jäl thi̱n. Tëë mi kɛn la̱t kä guɛy kɛ wi̱i̱ kɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Tëë wec mi thɛl car kɛ. Ciɛ mɛ bo̱r ɛmɛ thɛl wec ɛn thɛl wec. Bi na kɔl bi na bɛ ŋɔ̱ŋ tekɛ ka̱ny lɛth kɛn na yɛn ji̱ IO politician ni te te kä Jubɛ cua a ca mi̱th yɛ damboni. A ca mi̱th yɛ kɛ damboni. Mi̱eth ni kɛ kɛ dɛy mɛny go̱o̱r ni gua̱a̱m dɛy mɛny thi̱n. Go̱o̱r ni gua̱a̱m ti mac thi̱n mi li̱w na thi̱n tol tol mac jɛn go̱o̱r kɛ mɔ. Cua yɛ dieny ni kun military cua kɛ jakä wä bikɛ wakä ɣɔt. Kä thilɛ mi gɔaa mi ku yɛn, thilɛ mi gɔaa mi ku yɛn lät kä kɛ. Peace for what? Peace thilɛ jɛ kä South Sudan, thilɛ peace. Tɛn in lia̱a̱ thi̱n until ci regime thäth pɛ jɛ jiɛn dɔ̱ŋ bi peace ben after. Wee bɛ took it over. Ram bia kuäärä kɛ cɛ bɛ yɛn thäth bɛ bi dee thi̱n. Ram mi li̱w ni yɛn. Ɛŋa bɛ ba yɛ ben cuɔ̱ŋkɛ mi wee li ba ja ba nɔŋ gasket ba ben cuŋ bɛ ruacni. Ɛ dead body already garan. Ɛn a lät yɛ dead body. Nyin cɛ nikɛ tɛn nikɛ Nuääri kɛ 2013. Ɛŋu la ya pɛl kä mɔ? Yɛn politician ni tin jiay ɣöö tin te kä Jubɛ ŋu ku yɛn lɛl ɔ? How many years ca Riek Machar yɛn kä ŋuɔ̱t yɛn Jubɛ kä thilɛ mi puɔ̱ny mi no̱o̱ŋ yɛn kä thilɛ mec lɛn yɛn wä jiay ɣöö te te dɔɔr tin go̱o̱r kɛn mec yɛn kɛ go̱o̱r yɛn. Gua̱th ɛn jɛ kɛn kɛ thi̱n yɛn pua̱nykun yɛn politician ni Jubɛ. What is it? Ŋu mɛ kua mi̱eth ni damboni? Ci nɛy di Jubɛ ni tɛk bi kɛn lat ɛŋu bi kɛn lat ɛ ga̱a̱c? Jac mi te ni kɛn thi̱n kɛn nɛy de kɔn. Jac dɔŋ de kɔn, dɔŋ de kɔn ŋi̱eth yɛn. Kɛ bikɛ jiɛn kä kɔɔt bikɛ wä nyuuth dho̱rikiɛn. Bi kɛn wä lat. A ca luny ba kuec luɛthdan ram lar ɣöö Riek Machar ca bi luny. An tiɛl mi jɛ kulɛ li̱w jɛn ba Riek Machar kulɛ luny. Kɛn yɛn ŋa̱c mi jiɛk. Kɔ jɛn the most problem. Cɛn Kuɔl Manyaŋ dee wä lar cɛ ŋa̱c go̱o̱r ran mi tekɛ jiɛk. Gaat nyɛ kiɛ ti ni riɛt gua̱a̱m i̱ tekɛ mi gɔaa mi la̱tkɛ. Ɛmɛ ku kɛn tekɛ Jubɛ how many years cɛn mëë kun a nyiini kɛ 20 ɛmɛ diɛn i̱ kɛn wä biɛl kä ji̱ kɛny nɛn dan. Ɛmɛ diɛn i̱ kɛn la̱t tëë highway mi kɛn la̱t mi buɔ̱n thɔŋ. Kɛn a ŋɔ̱ɔ̱ŋ go̱o̱r kɛn mi̱eth. But yɛn ji̱ IO politician tekɛ Jubɛ kɛɛr ɛ wuni. Ɛ yɛ ca bi mi̱eth yɛn damboni ba mi̱eth yɛn damboni ba mi̱eth yɛn damboni bi yɛn cu wä dɔ̱ŋ la̱t kɛn mi gɔaa. Riɛk Machar ya luny kɛ pi̱th ba luny kɛ ko̱r. Kä mi wä kɛn cu li̱w mi Riɛk Machar mi wä cual ŋuŋu. Mi cual ko ŋa̱c jɛ Salva wee ŋa̱c jɛ ni gɔaa. Salva mi wä cu wä bikɛ a bi̱th kɛ rɔɔdiɛn näk kɛ rɔ. Kɛ wä Nuäär bikɛ rɔ näk kɛ rɔɔdiɛn. Tuath ni dee ni te te kä kumɛ South Sudan nan bikɛ rɔ näk kɛ rɔɔdiɛn. Kɛ ba cu wä kuäär kuac bikɛ rɔ näk bikɛ rɔ näk bikɛ rɔ näk. Jɛn wee bi Riɛk Machar kiɛ mi ca käm ni ɛ Jubɛ nani ci na rɔ däk. Ɛ jɛn kuäär la kɛ ka kuäär mi a yɛn gar kä ŋäc jɛn ɛ jɛn kuäärun mi guic yɛn ɛ kɛ ɣöö dee. Ɛŋu mi bia mi̱eth ni yɛ damboni ba mi̱eth ni yɛ damboni ba mi̱eth ni yɛ damboni. Ɛŋu kä ji̱ kä kɛn tin ji̱ IO te kɛn ko̱o̱r. Really IO people tin te ko̱o̱r däm. Yɛn tin yɛn politician ni cam yɛn damboni kiɛn. Kɛn ji̱ kɛn yɔɔ yɛn minikun. Dee kul kɛn ya wayam kul nyieri. Dee kul kɛn a ne nyieri di. Kä yɛn di thɛm lät yɛn. But nɛmɛ a plan. Ŋäc kɛn a ko Riɛk Machar. Ŋäc kɛn a ko Riɛk Machar. Garɛ bɛ lat yɛ Riɛk Machar luɔ̱ny jɛ kɛ ko̱r garɛ. Kiɛ mi ci li̱w ni raandiɛn ɛmɛ mi cɔal i̱ Thalpa. Ɛ jɛn wee bikɛ a bi̱th bikɛ rɔ nɛk kärɔɔdiɛn bia liŋ bikɛ rɔ nɛk kärɔ ɛ jɛn wee. But plan lät kɛnɛ ci kɛn ŋa̱c tɛmɛ wec cɛ ti cuŋä. Ci wec ti cuŋä kä guɛcɛ jɛ guɛcɛ jɛ plan ni lät kɛnɛ. Ci kɛn ŋa̱c wec ti cuŋä kä ɣa̱c ɣöö cɛ ku take serious kɛ ɣöö bɛ nɛy ti bɛ kɛ joc. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ ɣöö ba kɛ joc. And then ci yɛ ben kɛ plan ɛmɛ ɛ i̱ nɛy ti kɛ bɔ. Kɛ ɣöö ba yɛ kulɛ moc da̱ŋ buni yɛn politician tin kɔn thɛm thɛm lɛ nɛn kɛ Jubɛ. Cia ji̱ a ɣöö te ko̱o̱l cia nɔŋ mac cia kɛ nɔŋ wal cia kɛ nɔŋ dec. Ɛŋu, what is the point mi lɛ lin kɛ Jubɛ? Gui yɛn i̱ tɔ̱ny yɛn i̱ yɔɔk kä hotel bia ker ɔ tɔ̱ny yɛn. South Sudan is violent. Let's fucking go with it, man. Let's just deal with it. But nɛ Bol bi rɔn ɛn raan. Ku nɛ clean kä nɛn guɛcɛ. Mɛ a ŋa̱c ko̱r mɛ a lo̱k mɛ mɛn White Army ko ci kɛ ri can ko̱r 2013 ɛ jɛ ŋi̱i̱c kɛn a dee tuɔɔk tämɛ. Cikɛ ben kɛ kacdiɛn ɛmɛ. Ko bi na kol na rɔ kol pal piny nyɔk kɛn tin tekɛ plan ko yɔ muɔ̱ɔ̱n ɛ ti wä jiɛn yɔr kɛn a mac nyɔk di. Ko̱r kɛn a thok. Bɛ thok a jum nan i̱ da̱ŋ ni yɛn kɛn mi cɔal Makal kɛ mi cɔal i̱ Bor. Kɛn wi̱i̱ tin nyiɛɛr ɛlɔ̱ŋ Makal kɛn Bor dan. Makal kual wee di headquarter di ni wä Nathir ɛ jɛn mi cɔal i̱ Doŋki. Ŋu wa nɔŋ Nathir for what? Cam ɛn cam cam ci cam ram go̱o̱r mi̱eth. Dee Makal dee wut ben nɔ dee ben lath kä Nathir. Bɛ lath lɔŋ. Cɛ bia Makal thɔm wɛr mi ŋi̱c kɛn. Tëë wec mi dee wumɔ bi ba thil dee ben ba ŋuur headquarter ba ni ŋuar diɛn kɛ wec mi tekɛ ciöt already. Ci dee luŋ wec mi dɔ̱ŋ pay cak ni mi thil ciöt. Kɛn a pɛl dup ni kiɛn. Mi dhiɛn kɛ kui̱ ɣa̱li. Cam yɛn ŋu kɛ duŋ ɣa̱li, cam yɛn ŋu kɛ duŋ ɣa̱li. Ɛ cakɛ yɛ lel ŋu kä cam ni cakɔ kɛn ɣɔɔkɔ. Kä la yɛn nyiekɔ ben kɛp kɛ buɔ̱m. Kä näk yɛn nɛy duɔ̱mni. Diec mi thil luɔt. Useless people, man. Ca yɛ pɛl in ji̱ a yɛ politician ni tekɛ Jubɛ. Ca yɛ cu pɛl a nyun nyɔk kɛ jɛn pɛl mi kɔn kɛn a pɛl naan ɛmɛn yɛn na ya last year. The same shit. Ɛŋu cɛ lɛ ni plan ɔ? Wi̱i̱ yatdun ni pay ben guamɛ. Ɛŋu cɛ lɛ ni plan ɔ? Bɛ wä kä East Africa. Go̱o̱rɛ mɛc. Simple. South Sudan bɛ tuak ɛ piny. Cɛ bi tuak. Ɛ lia̱a̱ kɛnɛ tëk kɛnɛ da̱rɛw latdɛ yɛ thuɔ̱k. Kä latdɛ yɛ thuɔ̱k wuni. Riɛk Macar. Cäŋ ci cä Thalpa, Thalpa ɛmɛ cɛ li̱w. Cɛ mi kac guɔl bɛ rɔn ɛmɛ. Thalpa ɛ cɛ bi li̱w bɛ tëk. Including Bol Rɔn jɛnɛn cɛ thɛk lia̱a̱ bɔ. Guɛ jɛ gɔaa bi̱i̱dɛ nukɛ puɔ̱ny la puɔ̱ny la nukɛ all time. La bi bɛ kip bɛ kiɛr a tɔk. Kɛ i̱ Thalpa ɛ cɛ bi li̱w. Kä mi cɛ ku li̱w lia̱a̱ lo̱k ŋu jɛ rɔ nɛk ɔ. Na ŋɔŋ ɛ kɛ ni di jiäk ti thil luɔt kɛ community. Wi̱diɛn ti wä riɛt Nuääri bakɛ mi̱th kɛ kɔr ɣa̱li. Thalpa ɛmɛ mi wee wä kä bɛ wä. Ci Kuoth cɛ ran kam taamdɛ kɛ ran kam cienkɛ, cienkɛ tëë lat wä ruɛt cikɛ ro̱ŋ kä Kuoth bi Kuoth wä jaak wä bɛ wä bɛ wä. Lo̱kɛ yɛ kiɛ nhɔkɛ yäŋ tɔm jɛ wal Egypt kiɛ wal Khartoum kiɛ wal United Arab. Thalpa ɛmɛ jɛn cäŋ mi cɛ li̱w, let's say cɛ die tomorrow, die next, whatever. Bikɛ rɔ dup kärɔɔdiɛn ɛ bi Riɛk Macar bɛ te exit mi jiɛn ɛ jɛ. Kɛ another number two. Jubɛ nan mi a kɔn dup ni jɛ. Ɛ ya rɔ dup, cikɛ rɔ dup, cikɛ rɔ dup kɛn ji̱ IO kɛn ji̱ South. Bi Riɛk Macar wa ka̱m raar buɔ̱m. Gat kuäär, kuäär mi ŋa̱c cɛ kä ɣöö i̱ kuäär nɛn ti̱ti̱ guic yɛn a la yɛ lɔny kɛ yithi. Ɛn nɛy ti ci yi kulɛ kɛp ci yɛn kɔlɛ surprise kä ɣöö kɔaŋ cuɔr a lɛk mi ca yiɛn jɛ mɔ. Mɛ ca yiɛn kɔaŋ cuɔr a lɛk ɛŋu? Kɛ jɛ ram a la te kɛl kɛ Riɛk Macar. Bol bɛ rɔn tɔ̱a̱m gua̱a̱mɛ da̱a̱y ni ɛn kɛ United States. Kɛ kɛ nɛy dee ga̱r nɛ kɔn ti. Mi̱eth thukɛ. Mi̱eth thukɛ. Yio̱w thukɛn. Jɛn wala yio̱w thukɛn. Bi te yio̱w wala bi te yio̱w bikɛ rɔ thɛr kɔl kä nɛy kɔ̱kiɛni. Bikɛ jiɛn run bikɛ wä kä rat dee. But mi ci ba̱ny piny a gɔaa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi ba ŋa̱c ɛ your people. Cɛ thuk. Jɛn kɔn history diaal kɔn a liŋ tini 1800 ni ŋuni 19th century ni. Ɛ ɣöö kɛ nɛy ti gɔw ti ci ti gɔw ti ci gɔw lat. Thalpa dee kul kɛn iliw di. Nɛk na kä South Sudan. Curi Bol bɛ rɔn mi lar ɣöö ya ca Thalpa yɛn a cɛ yɛ nɛk. Guɛc yɛ gat kɛ ram mɛ. Ci jɛn lia̱a̱. Curi mi lar Thalpa yɛ nɛk kɛ 2013. I̱ cia ŋu lɛl i̱ kɛ ŋa ci yɛn ɔ. Wun mi ri̱t kɛ thok Nuääri kä ruac kɛ thok Nuääri kä jak. Lat ɛ yɛ ciɛ ram yɛ ciɛ ram thil family kä Nuääri. Ɛn ram nyi Nuäär ɛn a lar. Ɛn ram nyi Nuäär ti kɛ riɛk by yourself. Ba na nyir kä te na kɛ nɛy ti 64, 63 people. But yɛn jay ɣöö tin politician ni ɛŋu la ya pɛl kɛ mɔ? Walɛ why? Yesterday why? Ŋu mɛ bä kɛn kɛ mission? Kä kɛn ti̱n rial kɛ rɔɔdiɛn kɛ bä kɛn. Ɛn bi ruacdä cuɛ bi ruacdä pek ɛnɔ. Mɛ rɔ diɛn dee nyɔk ɛ thömni. Yɛn Nuääri cia liŋ kä Bol Brown. Maybe kɛ Wednesday. Pan. Cɛ lar kä ɣöö ɛ ram mi wä ruac kɛ ciötdä. Ɛ ram mi wä ruac kɛ ciötdä. I̱ bɛ kueth. Irun ram mi cɛ lar ɔ kä wee kueth kä ram mɔ wee wä kueth. A thil ram mi rɔɔdɛ thi̱n. Ko ɛ ram mi lueek ɛ kuɛɛcɛ. Kɛ jɛn ɛmɛ cu rɔɔdɛ thi̱n. Kɛ jɛn ɛmɛ la lueek ɛ kä wee wurɛ ci ro̱ŋ thi̱n. Yesterday you kinda not know shit, but lat ni yɛ kä wee run bɛ ben wee ben Friday. Mi ɛ wut a lat ni jɛ ram mɔ. But mi tëë kɔn ka dɛŋ bakɛ diɛɛl kɛ jɛ ni kɛ wee tuɔk kɛ jɛ. Lo̱k in Nuääri jɛn diɛl nɛy kɛ ji̱. But ɛ ram mɛ jɛn bɛ warning ɔ i̱ bɛ kueth. Ɛ ram thil thok. Ɛ ram thil ci ruac. Kɛ mi ram thiek kɛ jɛ bikɛ rɔ yuk dup thiak. Kɛ mi ram nan kɛ jɛ bikɛ rɔ kueth. Cɛ lar a riet bä cua yɛ pär wec. Cɛn ni kɛ riet gut mi cual ŋuŋu mi cual i̱ whatever. Cɛ cuɔt ma kui̱ luɛth mi lar yɛ kɛ wä Riɛk Macar. Ca bi lony. Ca bi lony mi ŋuɔt ɛ tëëkä. Ca bi lony a tekɛ thi̱ji̱n ca kul thi̱ wa̱a̱. Ŋu ca lony ɛmɔ? Cɛ wee kua support gari di yɛn kui̱ wec ɛmɔ wec mic. Gari ni yɛn ti yɛn ni politician ni tin tekɛ a i̱ ɣöö ti tekɛ Juba tekɛ mistake di lɔŋ. Mi̱eth yɛn dam bä ni ci ŋu ci yɛn mi̱eth ni kɛ dee mec ni mɔ. Go̱o̱r ni gua̱th ɛ dee mec ni thi̱n. Go̱o̱r ni gua̱th ɛ te contract thi̱n mɛ yɛn yio̱w jek thi̱n mɛ dee yɛn mec jek thi̱n. They run out of weapon now. Gua̱n wä kɔn hali kɛn kɔn liŋ ba mec kɔn ba thol kɔn cor a lɛk kɛn gua̱n gat gua̱n Bol Brown. Mec dee yɛn ku bum gari kam thok mec kun gari. Ɛ jɛn wec te mal ɔ kä cɛ wä kä ja̱a̱ŋ bɛ bi ja̱a̱ŋ wä jiök kä cɛ wä kä nupni bɛ nupni wä jiök kä cɛ wä kä caini bɛ caini wä jiök kä cɛ wä kä te cuali ŋuŋuni ma ban kä cɛ wä kä te cuali muraleni bɛ kɔ jiök. Kamɛ ni mec kun. Kum thol ni mec dee thol kɛn mec South Sudan kɛn hali diaal. Kɛɛliw. Ku kɔn mec kɔn lɛ thop kua kɔn lɔ nyɔk yuth kɔn. Ɛ tɛ̈ mec kɔn lɛ thop tɛ̈ kɛn dee nyɔk duec kɔn. Gaa ni la bä kɛ mic ci nu ki cɛn gua bä thar thin ko ca moc kɛ yio̱o̱nɛ walɛ bä cu. Okay, okay. Ka yɛn thilɛ mac mi thom nɛy. Thom nɛy ni bullet to bullet. Ka̱ny ni baŋ. Mi ca ran ɔ nɔ thilɛ mec ɛ tämɛ. Ca ran ɔ dee mec ni ɣä. Ca ran ɔ kuanɛ ɣä. Bia kol wä ni ca cu ben kɛ plan mi, gar plan, gar plan mɛ gar yɛn gar. They don't understand gar mɛ nɛ ti. Kɛ nɛ ti just fucking useless people, man. Ko ŋic kɛnɛ ay wä mi cɛ ko̱r ŋuɔ, cɛ ko̱r ŋuɔ go̱r bɛ cop guath ba cop ben ba riŋ. Kɛk don't care, just care about. What the hell, man? What the hell, man? What's going on? Kä yɛn politician a i̱ ɣöö te tekɛ Jubɛ nyuɛ yɛn in da̱ŋ boni. Ɛŋu cia nyuɛ yɛn dee mɛny ni mɔ kä kɛ? Riɛk Macar a tekɛ thi̱ji̱n. Ca luny, ca luny, ka̱n luny, ka̱n luny. But lat in plan kä ɣöö situation ba thɔl di. Ba mi̱eth ni yɛ kɛ da̱ŋ boni ci yɛn mi̱eth ni kɛ, ɛŋu cia mi̱eth ni kɛ dee mɛny ni mɔ? What the fuck, man? Yɔ mi nɛ kun tekɛ can kä ɣöö bikɛ yieth na. Ba yɔ pɛl duɔ̱p dɔ̱diɛn. Politician for what? Politician for you to close your enemy. Bia nɛ kun kulɛ luäk kädi. Kä ti yɛn kɛl kɛ Riɛk Macar how many years from now? Kä ti yɛn Jubɛ. Yɛn ni de kɔn nyuri yɛn. Kɛ la kä hotel tɛ fadɔ yɛn. Hey. Peace for what? Thilɛ peace mi go̱o̱r South Sudan. Tɛ ni go̱o̱r thin, man. Fuck. Cɛ na ŋɔŋ, man. Mi̱eth yɛ da̱ŋ boni, mi̱eth yɛ da̱ŋ boni, mi̱eth yɛ da̱ŋ boni. Ɛŋu cia mi̱eth kɛ dee mini, cia mi̱eth kɛ fucking bullet to bullet, man. Kuäär mi ca yiɛn kɛ liwa, ɛ ca käpɛ nɛy tin, ɛ lat ni ti kɛ riɛk kɛ. Yɛ Riɛk Macar a käpɛ kɛ nɛy ti. Two thing kɛ rɔɔdiɛn. Thil päm mi wä, bi Riɛk Macar bɛ raar. Kɔ bikɛ rɔ näk rɔ. Number two. Lat ni plan kɔ bia rɔ dup kɛ di. Kuäär mi a kɛp kɛ liw. Thilɛ kuäär mi la luɔny jɛ easy. Luɔny jɛ jɛ kɛ dɔ̱mac. Kuäär Iran mi pay näk America. Pay kuäär Iran pay näk America kɛn mi cuali Israel. Wi̱c kɛn wä dɔ̱ŋ bi kɛn wi̱c cu käp ni. Kä ti̱i̱di ca nyuɔ̱n kɛ mi lual mi ɛm tämɛ. Ɛŋa mi kulaŋ tämɛ ci America mi kulaŋ. Yɛn ɛŋu cia bum? Lat ɛn plan. Guɛc kɛ politician ni kiɛn diaal mi kɛn ŋa̱c ca Iran ca bok America kɛn mi cual Israel. Cikɛ wä, cikɛ rɔ däk kä piny kä wi̱i̱. Cikɛ wä kä Russia, cikɛ wä China, cikɛ wä North Korea, cikɛ wä kä wi̱i̱ kiɛn tin thiee kɛ Arab ni. Ca kɛ wä moc kɛ dɛy diaal, ca moc kɛ ŋuni diaal, ca moc. Ci yɛn a lɛl kɛ mi ca kuäär wuni ca näk kiɛ ca kɛp. Yɛn ti̱ni nyäk yɛn yɛ dam boni ciɛ gaat. Karɛ ŋu la riɛkdun yɛn politician IO tin te kä IO. Kuɛ riɛkdun yɛn diaal. Ŋa̱cnɛ ti kɛɛl kä yet. Tɔ̱ɔ̱cni kɛn bä kä hoteli. What the fuck? Ɛŋu mi yɛn lɛl? Plan for what? Ni Riɛk Macar mi cäŋ ca ku lony run. Cɛ bi cu ben raar la ŋok ni ko̱rɛ te nɛmɛ bɛ la dee kɔn kap ko̱ ram te kä jiɛl mi ben raar. La ta̱a̱ ta̱a̱ wi̱c la ja kui̱ci. Wi̱c bi brain bɛ la kɔn lɛt bɛ la kɔn bɛ rɔ kɔn buuth bɛ lɛt naŋ tam. But yɛn bia pocket kä ram la kuäär mi a yɛn. Ɛŋu cia ŋuɔ̱ŋ ni jɛ? Mi̱eth ni yɛ damboni, mi̱eth ni yɛ damboni. Ŋu cia mi̱eth ni kɛ dee mɛn, mi̱eth ni kɛ fucking bullet. Ci kɛn yu ben ni ti kɛ plan mi tek ma kui̱ lɛn thin gaar yɛn dee yɛn kui̱ gaar nyɛ kiɛɛri. Cam jɛ Nuɛr wä tiɛn kɔn. Yɛn politician IO, ɛŋu yɛn pɛlɔ? Ɛŋu cia pɛlɔ? What do you guys do in Juba? How many years ca Riɛk Macar yɛn? Kä thɛm lɛl yɛn ɛ. Peace for what? Kä ŋäc yɛn ɛ nyieny nɛ kun kɛ na guamɛ. What is the peace for? Nɛ ri thilɛ peace mi no̱o̱ŋ kɛn. Kä thilɛ Riɛk Macar mi lony kɛn ɛ. Go̱r kɛn ɛ yio̱w ti ba, ti ba naŋ kɛn. Ba naŋ out. Kɔn nɛ ri kɔn ni kɛn bä for free. Pɛyɛ kɛ kɛn kumɛ South Sudan kuɛ pay kɛn ɛ bä. Nɛ ri thilɛ kɛn kuɛn, thilɛ kɛn. Lɔc nyin kɛn wä, lɔc nyin jiäknɛ kɛ nyin. Hali Nuɛri. Gua̱a̱ni ɣöö kɛn kɔn ruac Bol Bärɔn kɛnɛ kɔaŋ cuɔr a lɛ̈k. Gua̱a̱ni ɣöö kɛn kɔn a liŋ. I̱ ŋuɔ̱n a mɛckun. I̱ mɛckun diaal i̱ ŋuɔ̱n kɛ gaari. Ŋuɔ̱n a kɛ. I̱ ba yɛ moc. Cɛ boc. Kä ŋa kun a lɔ pɛyɔ. Ɛ ji̱n wun a pɛyɔ kä ji̱n ɛn li̱w kä United States kɛ kui̱ yio̱o̱ni. Kiɛ kɔaŋ cuɔr a lɛ̈k wun a pɛyɔ. Mɛ ca ku ben a tämɛ. Thilɛ gua̱a̱m wëë thi̱n gat guur. Thilɛ mi cɔal i̱ CDR, CDR cɛ da̱n ni kɛ gua̱a̱th ɛ tëë thi̱n kɛɛl kɛ Nuääri. Believe me ɔ, ɣɔn ɛ bɛ mi no̱o̱ŋ yɛ. Mi ni ɛ ɣɔn bi naŋ somewhere. Mi ba nhökɛ. Ca nyin diaal ca kɛ naŋ. Ɛ wen ɛ bä jal thi̱n ɔ. Pɛl in nɛy kɛ lath yɛ ŋuɔ̱n ɛ mɛckun. Ci nɛ tuɔɔk ko̱ri diaal thi̱n i̱. Ŋuɔ̱n ɛ mɛckun gaarɛ. Kumɛ yɛ cop. Kumɛ nɛ wä cop ni kui̱ kɛl kui̱ Nuääri. Kä ci kui̱ rɔ diɛn. They still poor, nothing at all. Nyin kiɛn wɛt dɛt ni kɛ mi̱th kɛn kɛ kui̱ kɛ hali. Ci raan mi̱th la mi̱th ji̱n la mi go̱o̱r ji̱n. Ŋu i̱ thabai ba yɔ hon. Wo thabai ko tëëkɛ ni kun ti bi ben la ni kɛ. Tëë mɛc kɔ ti wä ni kɛ thöp kɔn hali. I̱ ba yɛ i̱ raan la mac da no̱o̱ŋ. I̱ ba ji̱ ben moc kɛn kɛ pek ɛn go̱o̱ri. Ji̱n kun a lɔ pɛyɛ kiɛ gat guur kɔaŋ cuɔr arɛ kiɛ gat nyɛ kiɛɛr. Kiɛ kiɛn tut kɛw, tut kɛw dee ɔ nhɔkni. Tut kɛw dee ɔ nhɔkni jɛ. Kiɛ Taban dee ɔ nhɔkni wee yio̱k ɔ thop ti mec ɣa̱l ti wee yio̱k kiɛn, ti wee yio̱k kiɛn duec bɛ kɔ ka̱m na. Tut kɛw dee ɔ nhɔkni jɛ. Yɛn ji̱ IO ŋu la ya pɛl kɛ mɔ gat. Yɛn ji̱ IO tin tekä Jubɛ tin cɔr ɔ politician ni. Kuec mi kuec yɛn a politician, kuec yɛn politician damboni. A politician damboni kiɛ politician ŋukä. What the fuck? Ba yɛ pɛl yɔm i̱ ko̱dɛ gɔaa, i̱ ko̱dɛ gɔaa bi na rɔ̱di. Bi yɛn ba wä da̱c dɔn yɛ. Politician for what? Nyuur yɛn kɛl kɛ kuäärun. 24 hour. Tëë kɛ next door, ti yɛn kɛ next door gua̱a̱mɛ. Jɛn Jubɛ mɛ kɛl mɛ yɛn yɛ thi̱n. Kiɛ Riɛk Macar ca kap, ca naŋ kä ŋuŋu. Ca naŋ kä jɛn wec wi̱i̱diɛn, wec, I hate this fucking Bor wala ŋu. Ca naŋ wec Bor, jɛn gua̱a̱ yɛn yɛ thi̱n. Kiɛ naŋ kä Makal. Cɛ tekɛ Jubɛ kɛ yɛ kɛl. Kuäär mi a yɛn kɛ yɛ kɛl kä mi̱th yɛn. Gari dee yɛn wek yɛn politician ka IO. Ɛŋu ya däŋ rɔ ro̱ŋ piny bia diɛl bia kɛ wä go̱r. South Sudan thilɛ peace. I'm telling you guys. No peace. That's a problem. Lia̱a̱ everywhere. I don't care, man. Ɛŋu la ya pɛl kä mɔ? Lat kɛ jɛ yɛ, lat kɛ jɛ yɛ, lat kɛ jɛ yɛ. Guy, we in 2026, guy. We not in 1916 or 1960 or 1970 or 1980 or 1990 or year 2000. We in 2026. Wake the fuck up, man. Ca da̱ŋ ŋɔ̱ŋ kä Jubɛ. Oh, we are politician. We are IO people. IO politician. Mi̱eth ni yɛ damboni. Ɛŋu ca mi̱eth ni kɛ dɛy miny mɔ? What the fuck? Ca da̱ŋ ŋɔ̱ŋ, man. Ciɛ mɛ ci plan ɛmɛ tɛmɛ bia lat kɛn. Ɣöö ŋäc kɛn ɛ ko̱. They know ko̱ ŋäc kɛn ɛ ko̱ ja ben for good. Ci yu ben tekɛ ɣöö i̱ cɛ kɛ ga̱a̱c ɛŋu la yɛ pɛl mɔ. Ca te thi̱n kä how long? Riɛk Macar yɛn i̱ kɛ ruɔ̱ndi. Tëë rundi kä ti yɛn i̱ Jubɛ kɛ jɛ kɛɛl. Yɛn politician IO. Ɛŋu cia nɛɛkun luäk ɔ? Iran mëë pay nyieny kɛ United States kɛnɛ mi cɔal i̱ Israel. Kɛnɛ plan gua̱rkiɛn diaal, politician diaal, ci jiɛn yɛ rɔ däkä piny. Wä kɛn go̱o̱r kɛ diɛl. Mëë kɛ ŋa̱c a kuäärɛ ni a näk. Mëë kɛ ŋa̱c a kuäärɛ ni kɛn ji̱ Iran. Ci ti̱ti̱ wä kä Russia. Ci ti̱ti̱ wä kä China. Ci ti̱ti̱ wä kä mi cɔal i̱ North Korea. Ci ti̱ti̱ wä kä Middle East. Gua̱th wä kɛn yɛn ti̱ni. Ca kuäärun ca yɛn. Ca Riɛk Macar yɛn. Ci nyuur yɛn mi̱eth yɛn damboni. Ciɛ gat, okay. Cam nɛmɛ. Okay, tomorrow, yeah. But ŋuc kac yɛ ka̱ny nɔm kɛn na kä 2026. Bullshit people, man. Bullshit people. Really, IO people, kɛ people tekɛ front line. Kɛn nɛy dee kam kuäär. Kɛ go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ regime bikɛn change. Ci yɛn nɛy tekɛ Juba. What is the point? Ba yɛ pɛl cɛ gaat. How many years bi you guys been in Juba? Kɛ Riek Machar kɛl. Tëë ni ɣöö tëë li bä ci ran tɔc free. Ci ran tɔc ci la wä bi lɛ tɔc dhɔr wä ti kɛ cieŋ. Listen to this guy. Ɛn mɛ pen ruac kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee ruac thok li̱n ɛlɔ̱ŋ. Facebook rɔ tëëkɛ riɛk kɛ nɛy ti. But listen to this. Kuäär mi ca yiɛn. Mi ŋäc yɛn ɛ ɣöö kuäär ɛn ba lony. Tëë dhɔr ram la dakɛ. Cieŋ ɛ yiɛn kɛ Riek Machar. Dhɔr ɛn ca däk. Ŋu kan kapä kɛ män, kapä kɛ män toilet ni. Kapä kɛ män toilet ni cieŋ. Kapä kɛ ca cieŋ däk kɛɛliw. Ɛŋa mɛ dee kui̱c kä yɛ? Kä guic yɛn ɛ ram ɛ ba lony. Guic yɛn ɛ ɣöö ba lony kɛ ɣöö ca kɔ lony run bä ɣöö nyuuni. Gat ka lap ŋɔak guic yɛn politician a ɣöö ti tekɛ Jubɛ. A ca mi̱th yɛ dam bäni ɣä. Ciɛ kɛ baby la ɣöö kui̱c yɛn la ni ti kual. Babysit la ɣöö okay, okay. Ci mi la gat guic yɔm mi cɛ dee wär walɛ ɣöö cɛ dee ŋɛny bi kam mi go̱o̱rɛ bɛ biɛt cɛ ko̱r bi ŋu. But yɛn, think about this. Riek Machar cɛ ŋɛ kap jɛ. Cɛ ŋɛ yian jɛ. Cɛ ŋɛ yian jɛ. One guy ta̱a̱ kä social media. Ɛŋu la yɔr kä mi yom ta̱a̱ social media? What is the point? Ciɛ nɛn. Come on, seriously. We can't talk about ɛŋu mɛ yɛn a in trouble. Why? Mi ciɛ nɛn ta̱a̱ kä live video bä jɛ lɔ yɔr kɛ yɔ kiɛ kuɛ message bä bɛ lɔ bä jɛ lɔ yɔr kɛ. What is the point? Ɛŋu? Cuɛ na jakä bi na ruac kɛ thok Bol Brown ŋuni. Yɛn bä yɛn nyɔk thiec yɛn politician a ɣöö te tekɛ Jubɛ. Cɛ ŋɛ yan kɛ Riek Machar mëë kap jɛ dhɔrɛ. Ram kap kɛ nyin kɛ kap kɛ mɛni toilet ni cieŋ kap kɛ anything ca däk kɛn. Guic yɛn ɣöö ram dee ŋa luny. Ɛŋu mɛ mi̱eth ni yɛ dam boni mɔ ɛŋu cia mi̱eth ni kɛ dee mɛny. But ruacdun mɛ lokä. Lokä rɔ kui̱ yɛn ji̱ a ɣöö te thuɔ̱k te ko̱o̱r kui̱ yɛn la muɔ̱th kui̱ yɛn la muɔ̱th kui̱ na la nyieny kui̱ na la nyieny kä dee tekɛ serious. Kä yɛn ti kä Jubɛ ikɛ yɛn politician. Politician for bread. Can you bring the bread to war with a bullet? Bi kuany ni dämac päth kiɛ bi kuany ni bread kiɛ bi kuany ni ŋu? Ɛmɛ din bi kuany päth ɔ mi ca jiök kɛ your enemy. Bä kam ni ji̱ dämac kiɛ bä kam ni ji̱ damboni. Ɛmɛ din di kuany ɔ. Your enemy ram mi ŋäc yɛn a ti yɛn riɛk in jɛ mi cɛ yi thiec ja̱ŋ nɛmɛ dämac go̱o̱n dämac kiɛ go̱o̱n ni dam kiɛ go̱o̱n ni bread kiɛ go̱o̱n damboni. Ɛmɛ din di choose päth. Why you guys choose the bread first without bullet? Ɛŋu? Nɛmɛ ɛ kac kɛkɛ ŋäc kɛn ɛ ɣöö ko̱r mɛ a lo̱k mɛn White Army ɛ. Kɛ a yɛ ɣöö ɛn ca serious ɛ. Go̱o̱r ɛ bɛ regime change gua̱n diaal bɛ kɛ woc ɛ. Ci kɛn ju ben tämɛ ɔ canɛ nɛy rɛy kɔn nyɔk ɛ no̱o̱ni. I̱ bikɛ ɣöö ku kɛn lɛ wä ben kɛ piny ku kɛn lɛ wä ben kɛ piny. Ɛŋu la riɛkdiɛn ɔ kɛ wi̱i̱ nuääri? Ti ca lɛ dam ni kɛ thi̱n. A teni kɔn thi̱n. But yɛn ji̱ IO politician ni te tekä Jubɛ. Dakɛ ni rɔɔdun kä piny. Gaar lapɛ duɔ̱ɔ̱r guɛcɛ gaar. Politician bia politician kɛ brɛni. Ɛŋu mɛ la riɛkdun? Riek Machar ya lat yɛ gaar. To be honest with you guys, honestly, I'm telling you this. Riek Machar kɔn ja kuɛn ɛ gɔaa jac ɛŋa? Jac ni te kɔn te yɛ mat cɛ rɛ kɛ nyieth jac nɛ bä kɛl wal nɛ bä rɔw. Guɛc jɛ gɔaa kä kɔɔt. Jac ɛŋa? Lawyer ɛŋa? Prosecutor kɔn tin kun ala la krɔn te kɔn tin kun ala tɛn kä jiɛl kä ŋaani. Yɔŋ wä yɛn calculate wä yɛn math yɛn duec. Wä yɛn guic kɛ gaat kɛ gaat nɛn ko jac cɛ bia jɛn cieŋ kɛl bia jac de kɛl. Cieŋ mɛ jac dan cieŋ kɛl cieŋ yɛn kɛr kɛn te kɔn kɛr da wä. Ci kɛr ci kɔn ŋot kä Burundi colonize. Ci kɔn rɔ wä kä thɔa kä Sudan already. Guic jɛ gɔaa jac jɛ ŋaani. Lawyer kua guic bɔ kä ŋaani. Dee cu thilɛ lawyer kä dee cu thilɛ lawyer nuääri. Kiɛ jac mi la jac mi la nuäär kiɛ jac mi la Equatoria kiɛ jac mi la Murle kiɛ jac anywhere. Ti diaal tɔ dee kɛn cua kɛn. Kä guic ɛn ɛ ɣöö nɛmɛ kieth ɛmɛ bɛ lät ɛ gɔaa. They just playing mental game. Kä yɛ yɛn politician a i̱ ɣöö te tekɛ Jubɛ. Min lo̱k ɛlɔ̱ŋ. Cua yɛ nɛy ji̱ cua yɛ a i̱ wä mi thuɔ̱k mi nyieeny kɛ na cua jɛ mɛr ɛ ko̱o̱r. I̱ yɔ bi nɛy ti ben kɛ pi̱th mi go̱o̱r kɛnɛ. I̱ ba yɛ kɔn mi kap ga̱a̱rɛ ca la Riɛk Macar kɛ two thing. Salva mi wee wä li̱w. Kɛ ɣöö bikɛ rɔ näk kɛn tɔkɔn kä Jubɛ bikɛ rɔ dup kɛ rɔɔdiɛn. Kɛ ɣöö tɛɛr kɛn kuäärä. Tɛɛr kɛn kuäär. Ɛ jɛn wee bi ben kɛ Riɛk Macar a gɔaa ku kɛn bi̱thni bi Riɛk Macar bɛ raar. Number two. Ɛ mi ya dup ni rɔɔdun kɛ ɛ cia rɔ dup kɛ kɛ kä Jubɛ ɛ wänɛ kä Makal ɛ wänɛ kä jɛn Bor ɛmɔ. Bi Riɛk Macar bɛ raar ko̱r rɛw ti tiɛɛdɛ kɛ gɔaa. Kä cua riɛn ma kuëp la dhia yɛ pär wi̱c mëë lar ɣöö Riɛk Macar jɛ bi bɛ raar. Cɛ bi bɛ raar mi ŋuɔ̱t ɛ tëëkɛ. A tekɛ thi̱ji̱n. Riet ɛmɛ dee yɛn nyɔk. But mi̱eth kɛ ni yɛ da̱a̱m buri. Mi̱eth kɛ ni yɛ ŋu. Mi̱eth kɛ ni yɛ ŋu. Okay, I will be back. Nɛy ti dee wa I will be back kɛ nɛy ti te waŋ ko̱o̱r. Cu yɛn nɛy ti mi̱eth cam ni bi ruɛn ni ti. Gaari. Ca yom pɛl nyun tämɛ ji̱n a yom nyɔk biɛt. But White Army. Gaat Nuääri. White Army. Ɛn duɔ̱p gak jɛ. Gak jɛ duɔ̱p. Ɛ yɛn duɔ̱p mi jäl kɛ ley gak jɛ. Koci ley bi jath kath kath. Gak jɛ bä kɛn kiɛ ci kɛn bä. A dɔw kɛn a lia̱a̱ kɛn da̱a̱r rɛw. Bä kɛn kiɛ ci kɛn bä, but I guarantee. Bi kɛn wä pɛr kɛn a nakä. Ko̱o̱k ɛ tämɛ ɛn nɛy rɛ bä ko̱o̱r. Cikɛ li̱w dual. Cikɛ li̱w kɛ lia̱a̱, cikɛ dual kɛ lia̱a̱. Bi kɛn pɛr ɛ nakä for somehow, for some way. Bi kɛn pɛr ɛ nakä. Bi kɛn pɛr ɛ nakä. Kä yɛ ca pɛr ɛ kɛ. Be open mind. Everything gak kɛ kɛ diaal mɛn. Gak kɛ mɛn ni kɛn dup ley ni kɛn jɛ jäl kɛ ley. Kɛ ɣöö ley mi wä ri̱ŋ i̱ yɔɔk kä cia dup cia gak ley mi wä ri̱ŋ ŋi̱c ɛn ɛ ley mi te ram juɔcɛ. Either way cä rɔ bar baŋ. Either way cɛ ley mi dɔ̱diɛn juɔcɛ kiɛ te ram i̱ human ɛ jɛn juɔcɛ mɔ. Kɛ ɣöö yɛn gak dup ley ni kɔn bi nyɔk jiɛn ley bi nyɔk wi̱cdɛ nyɔk loc gua̱th ɛn ku kɛn lɛ ben kɛ nɛy ti. Ɛ jɛn bi ku la lam kä yɛ mɔ. Gak kɛn dup diaal ana li̱w kac. South Sudan thilɛ peace. No peace. Until regime ɛmɛ jɛ change. Until regime ɛmɛ. Dirty regime ɛmɛ. Dirty, dirty people. But Kuoth Nuɛri anhɔk kɛ kɛn kɔn mec kɔn thop. Mi bä kɛ kɔŋ cuɔr alɛ kɛn ɛ buɔl buɔl. Ithop ɛ mec kun. Kamɛ nɛy mec kun gaari bi nɛy mɛ go̱o̱r bi yɛn mec. Ciɛ kok kɛn nɛy de kok nam bɛ yɛ kɛn. Kac ni kac baŋ. Ɛmɛ yɛ wä ro̱ŋ thin ŋa gat gua̱n buɔl buɔl tämɛ. Kɔŋ cuɔr alɛ kɛ Jubɛ. Kiɛ tëëk ɛma kal thilɛ jiɛn bä. Ɛ dhɔr ŋa bɛ ben thin ɔ. Gat ya go̱o̱n ɔ kɛ ciɛ kɛ rɔ cɔk cuɛn kuäär mi di̱i̱t mi di̱i̱t mi ŋa̱c kɛ gaar. Ŋa̱c jɛ mɛni military United States, ŋa̱c jɛ mɛni military gaar cuɛ min thom rɔɔd yɛ kiɛ cuɛ min thom rɔɔd yɛ dambo. Ikɛ kui̱ yio̱o̱ni. Cɛ lar yio̱o̱ mi guur i̱ gua̱c yio̱o̱ni ɛ puli bi ɛ tet, puli bi ɛ tet, puli bi kui̱ jiɛ, you digging your own grave. Ciɛ mɛ cuɛ rɔ buɔthin. Cu kɛn yio̱o̱ ben a plan kamɛ nɛy mec kun. Bakɛ yɛ kam, bakɛ yɛ mɛn muɔc ɛ yio̱o̱. Jɛn cäŋ a pay buɔl buɔl muɔc ɛ yio̱o̱. Cieŋ a pay moc yio̱w, cieŋ a pay ko tɛt lɛ moral. Kɛ wut dan, wut dan. Cɛ ro̱ŋ thi̱n. Cieŋ a pay kɛ moc yio̱w kɛnɛ gat gua̱n cuɛ kɔŋ cuɔr a lɛk. Cieŋ a pay na nyieny. Kamɛ nɛy mec kun yɛn Nuääri. Kamɛ nɛy mec kun yɛn ɣa̱l Nuääri. Ci ko̱r yieth gua̱a̱m Nathir. Kamɛ kä mec ɣa̱li. Ci ko̱r yieth gua̱a̱m kä Pangak. Kamɛ nɛy mec kun. Ci ko̱r yieth gua̱a̱m kä Akobo. Kamɛ nɛy mec kun. Kuakɛ lɔ kam yi kui̱ yɛn nyɔk bɛri kɛ kɛ. Gat ɛŋu kui̱ yɛn ŋuak ɛ yɛn kɛ kɔn. Wi̱cdun i̱ wä thia̱ŋ a tuäk. Wi̱cdun i̱ wä thia̱ŋ a tuäk gat ɛ cual ŋu wä mɛr paci kui̱ yɛn lɔ bän wä kui̱ yɛn lɔ gua̱l nɛy. Ɛ third generation ɛn bro. We don't need these holy school people. Kui̱ kɛn mi lɛt kɛn but thɔt ran ran banɛ yɛ kɔn dup, banɛ yɛ dup. Iyɔ bi kuäär mi thuɔk bɛ ben. Kuäär mi thuɔk bɛ ben. Kuäär mi thuɔk ci ma old people ti, trust me. Kuäär mi young person bɛ ben. Ɛ cäŋ ci nɛy bi lɔ cäŋ thi̱n ci nɛy ku wä wä. Okay. The regime change. But mi lat yɛn ji̱ IO. A ca mi̱eth yɛ damboni. Yɛn politician ni te kä Jubɛ. What is the point? Ŋu ku yɛn lɛl Jubɛ? Kɔt bä cia cu nɛn. Jac dɛ cärɛ kɛ nyieth ɛ ja̱ŋ. Lɔyɛ cärɛ kɛ nyieth ɛ ja̱ŋ. Ŋutdɛ cärɛ gaarɛ. Te yɛn di ci yɛn cär. Ci yɛn cär kä yɛn politi yɛn damboni. Tëë mi di̱i̱t kɛl kɛ your enemy kä be why you happy. Kɛc bam. Na ŋɔ̱ŋ mɛn. Kɔn na kɔn la lɛ thuɔ̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Lanɛ rɔ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö ram ku thuɔ̱k lac. Ba ku nyier jɛ. Mëë dan mi la buɔl buɔl la tëë kac in di̱i̱t. Ay, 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 buɔl buɔl ram. Ɛ tämɛ ɣän cɛ mut ɛ bɛ riɛt kɔn Nuääri. Kä mi nan ɣän a luäŋni gɔaa wut ɛmɛ tëë kɛ riɛk. Pɛl kɛ na ba mec thöp. Ɛŋu cɛ la ruac ɛ kui̱ mec ni mɔ tämɛ. Kɛ gat gua̱n ya yɛ kick out kä parliament. La bi kä duɔl la cärɛ ŋi̱i̱c ram mi gat mi tɔn mi. Kua la jiök ɛ nyuur gua̱a̱mi. Gat general mi di̱t mi ŋa̱c kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛn kä cuɔ nyuur yɛ gat. Kɔn rɔɔdɛ ca yɛ moc kɛ thun yuak yuak ti ci ro̱ŋ puɔ̱nydɛ. Ca yɛ moc kɛ cuuni ti wa. Dɔ̱ŋ kɛn cuuni Nuääri ti iliw bä kiɛ thuni Nuääri ti a näk kɛn. Ca yu tɔw kɛn kɔn dee kɔn thilɛ mi päl kɛnɛ. Thilɛ mi päl kɛnɛ. Yiëë kɛn kɛ ɣali wakä thol, wakä thol mɛni duel ɣali. Dec mi thil yɛn kuɛn bi guic yɛ jälɛ thil yɛn bath bath nɛnɛ la ɣöö. Dee kɛn wee kɛ decni. Decni Bol Buran kɛnɛ Kɔaŋ Cuɔl Alɛk. Bia lɛc kɛ. I don't care, man. I don't care. Language mɛ cɛ na ŋi̱i̱cɛ bä nyɔk guɛl. Gua̱a̱ni ɣöö kɔn Nuääri kɔn White Army kɛn kɔn ruacni kiɛ liŋ. Ɛ jɛn ɛ kɔn lɛ tɛɛr kä ɣöö nyin kɔn ci kɔn bi thop bak. Kä ci kɔn bi thop without kɛ wi̱c mi kɛn kumɛ dee ni cop. Jek ni kɛn wi̱i̱ Africa ti te kɔ̱kiɛn ti̱ni. Ni ɛmɛ cɔal i̱ Uganda. Ɣalikiɛn ɛn tekɛ ɣɔ̱kiɛn kiɛ tekɛ ŋuni ɛn te na ta̱rɛ macdɛ cäŋ. Ca yɛ jiök ni ci käm yɛ macdu. Ba macdu ba mi gua̱a̱r yɛ piny ba ka̱m ŋot tëëkɛ ji̱. Ni kɛ jɛ North America mɛ. Pa̱a̱m mɛ rɛ te kɔn tekɛ mɛc. Ni tin kɔn tin lɛr ɣɔk te kɔn tin pur kaak pa̱a̱m mɛ rɛ kɔn tekɛ mɛc. Ba jiök kɛ ŋun macdu ti mɛcdan ba gɔ̱a̱r piny ɛ kumɛ mɛn dee kiɛn. Ba jiök rɔm duŋdu just in case. Ci wä mi tekɛ Bol Buran kɛnɛ Kɔaŋ Cuɔl Alɛk i̱ kamɛ nɛy mɛckun yɛn gaat, yɛn gaat, yɛn ɣa̱l i̱ Nuääri diaal. I̱ bi i̱ ciɛ tekɛ pi̱th mi dee wä ben kɛ kui̱ kɛl kä ruaar kɛ wec dɔ̱diɛn kɛ cuc ji̱kɛ. Bia nɛn ɛmɛ cɛ ku wä ŋɔm ɛ tämɛ duɔ̱ɔ̱r. Cɛ wä ŋɔm kä Jubɛ. Cɛ ku wä jiäk kä Jubɛ. Cia kɛ nɛn video ni kɛn diaal kɔn. Guɛcɛ kɛ gɔaa ka̱cnikiɛn ca politician a ɣöö ca mi̱eth ni kɛ kɛ burɛni. Mi̱eth ni kɛ kɛ burɛni. Jiök ni kɛ biɛtdɛ kɛ ŋäc kɛn ɣöö a ɣöö dee cup gua̱th in go̱o̱rɛ. Ca nyɔk gat politician a ɣöö dee kɔn tekɛ Jubɛ. Te kɛn kɛl kɛ Riɛk Macar kɛ amini yiëth kä thɛm luäŋ kɛnɛ. Kä thɛm luäŋ kɛnɛ kä ci raar ri̱t kä kɔɔt ɛ ben raan do̱o̱r ri̱t. Nyuuri kɛn jɛ, nyuuri kɛn jɛ gaat ciɛ kɛ ram mi ku ben thäpuɔn ni ji̱. Bi kɛn nyuuri yɔm ya wee Riɛk Macar ba luɔc jɔk. Okay, okay. Why you don't say something? The fuck? Kɛ ji̱n politician. Thilɛ politician mi la nyuur kɛl kɛ yini mini kɛ. Cua i̱ ka̱ny ni kɛɛc. Iran mi ca kɔn United States kɛnɛ Israel. Cukɛ däk piny kɛn diaal. Politician diaal, ni diaal. Military leader, politician, just politician. Cikɛ däk piny, cikɛ däk rɔɔdin piny. Kä wi̱i̱dɛ wä kɛn mec go̱o̱r thi̱n. Ni cieŋ a yɛn Riɛk Macar duŋ a yɛn ni thuɔ̱k ŋun kɛn yɛn. Gari. Ci wä yat ci ben guamɛ kɛ movement mi go̱o̱r ni finance problem thi̱n. Thilɛ mi wee thop bä kä ji̱ a yɛ wä gari yɛn a. Kua kiir la yɛn. Regime bi ci ya bi change kɛ damboni bia change kɛ bullet. Wɛn a ŋɔŋ. Ɛ ji̱ ca ben pɛl kɛ kɛ nɛy ti. But White Army wi̱i̱dun ti cuŋä. Lɛt kɛn ni kac. Lɛt kɛn ni kac. Ka beni low key, they coming low key. Bä kɛn slowly, bä kɛn slowly, bä kɛn. Lat yɛ thuɔ̱k. Bä kɛn a mɛth. Ko ikɛn mi ben rup kɛ ta̱a̱ Bol Bol ikɛn ŋa̱c dɔ̱p ba ikɛn dɔ̱p ma liak kɛn liak. But bä kɛn. Bä kɛn. Ci kɛn bä walɛ. Ci kɛn bä run. Bä kɛn walɛ. Bä kɛn run. Ɛ jɛn liak kɛn liak. Ɛ jɛn dɔ̱p mac kɛn dɔ̱p mac. Thilɛ kuän. Päth Bol bä thilɛ kɛn kuän bä kɛn. Gari deni ti̱ti̱. Deni Bol bä rɔn ti. Ɛn ɛ jɛn. But mɛ lat yɛ wut ɛmɛ. Ka̱nɛ ka̱c ɛ pan kɛ wi̱ni dhɛ. Ɛn ram wee, ɛn ram wee kueth bäkɛt. Bro, nɔn PG waŋ ta̱a̱ ran. Mi jɛn la panan nu. Bä panan gaa dɛŋ bä kɛ nu. Te panan ti kɔ̱kiɛn ti kɛn thi̱n. Bä panan mi nɔn iɛ mi jɛn kɛrɛ a thar yɛ waŋ yɛ thar bä mi a yiɛ somewhere. Mi jɛn. Kɛ lɛr yɛ jɛ ram mɔ ji̱n. Cɛn jɛ go̱r kä ɣöö i̱ bi ruac kɛ ciöt. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ ciöt Nuääri bi yɛ päl. Kɛn Nuääri mi kɛn thɛm lat kɛ kui̱ Nuäär. Lat ni politic, nyin politic kä South Sudan. Whatever between IO. Thilɛ Nuäär mi ko te nɛy kɛ, te na nɛy di 63 people. Ti bi ruac kɛ ciöt yɛn. Mi wi̱i̱ ciöt mi cual in Nuääri wi̱i̱ ɣa̱li wi̱i̱ nɛy päl. Yeah, we will leave you alone. But mi wi̱i̱ ruac in tɛk thil ram lueeki. Ɛ ji̱n ŋa bi raan wä luek? Ɛ ji̱n ŋa mi di̱i̱t na wä luek? Wi̱i̱ ben ɛ kueth ba ji̱ kueth. Ba ji̱ kueth ram mɔ kɛ nanɛ. But from now, goddamn. Ɛn goddamn, goddamn. Ɛn ram wä ruac ɛ ciit ciit. Yɔn ɛ wi̱cdɛ kɛ jop. This time a new generation, man. Ko̱r tini kɔ bɛc. Ku wun an rɔɔdiɛn. Ca imam, ca imam. Ɛ bɛ na ku luek ɛ yam ɣä kueth. Kɛ ŋäc iŋua ku jiäk. Bro, cɛ lat ji̱ nɛy. Biɛ pinic. Biɛ tok, biɛ tok, bakɛ jɛ wä thuk. Ciɛ mɛ kun ɛ wä thi̱n dämɛ. Cum nɛy ni gua̱th ɛn go̱o̱r nɛy. Gua̱th ɛn go̱o̱r nɛy. Kɛn nɛy mi kɛ lɔ thöp. Ci nɛy tekɛ mec kɔ. Kɛn nɛy mi lat kɛn nɛy liŋ. Bɛ thil ram ku kac kac. Ɛŋa bi lueek ɔ? Kueth bi ben ɛ kueth ba ji̱ kueth. Anything. But mi tëë gat dɛɛŋ mi thiëëk ji̱. Wurɛ ci bi jal kath kath a this time. I telling you ji̱n mi cual ŋuŋu. Bol Bolon yɛn gat go̱o̱r Kɔaŋ Cuɔl Alɛk. Ɛn i̱ ji̱n dee pieth thi̱n. But yɛn White Army. White Army gat Akobo. Ɛ wi̱cdun ji̱ te piny. White Army gat Pangak. Ɛ wi̱cdun ji̱ te piny. White Army gat Ji̱kɛny. Ɛ wi̱cdun ji̱ te piny. White Army gat Bentiu. Ɛ wi̱cdun ji̱ te piny. Wecdan ɛmɛ mi cɔal i̱ South Sudan ɛ kiɛ ŋuɔ. Ɛ lia̱a̱ kɛnɛ tëk kɛn da̱ŋ rɛw. Until ci regime cɛ change. Ɛ jɛn dee lat ji̱. But yɛn ji̱ IO tin tekɛ Jubɛ. Tin ŋɔ̱ŋ na kɛ yɛn politician ni. A ca mi̱eth ni kɛ damboni. Mi̱eth ni kɛ kɛ dɛy mɛny ni kua car. Wake up at this time, man. Wake up at this time. Riek Machar tëëkɛ rundi kä thi̱ji̱n. Ɛ jɛn ɛ bia kuɛn. Kä thilɛ mi cia jek thi̱n. Please just wake up. Dakɛ rɔɔdun kä piny wi̱i̱ Africa bia wä go̱o̱r kɛ diɛl. Diɛl jɛ wä ben kä rɔadɛ bɛ jɛ wä yɛn tɛmɛ naŋ jɛ. Kɛ yɛn bi jiɛn nɔŋ cokun. Come on, man. Wake up. Ba mi̱eth ni damboni 24 hour. For how long? Kua ilɛ muɔth kɛ wä bi. Kuan a guɛy ni wä judge ŋa? Guɛy ni wä lawyer ŋa? Guɛy ni wä prosecutor kɔn? Ala nɛy ti kɔn. Guɛy ni kɛ wä ŋa̱ni. Kuɛn number ikiɛn. Mi ka̱c jɛ kuɔ go̱l go̱l kä ruadu kiɛ kuɔ wä documentary by yourself. Why? Jac kɛ ŋa̱ni kɛ nɛy di kä South Sudan tin wec kɛl jɛn dee jac kɛ kɛɛliw. Lawyer kɛɛl kɛɛliw. Ɛŋu mi la jɛ dun mi cia kɛɛl. Te nakä 2026. Wake up. Ci na däkä 1956. Wake up. Yɛn politician IO. Cɛ na ŋɔ̱ŋ mɛn. Cam yɛn damboni kɛ how long? Kä Riek Machar tekɛ nɛk dɔɔk kä thɛm lɛl yɛn. Regime la ya cɛny kɛn ɔ ca cieŋ dɔ̱ mac. Tëëkɛ kuäär mi kuäär ba juɔc raar kɛ ko̱r. Kuäär juɔc raar kɛ ko̱r. Duŋ thäl pɛ mi cia lo̱k. Bia juɔc raar kɛ ko̱r. Think the poor people kä South Sudan. Diɛw jɛ bikɛ te kɛɛl kɛ yɛ. But mi kulɛ nyi̱n yɛn mi̱eth kɛ yɛn damboni, mi̱eth kɛ yɛn damboni, mi̱eth kɛ yɛn damboni. For how long? Ɛŋu cia mi̱eth kɛ kɛ dɛy mɛny nɔmɔ? Politician is politician. Bi ri wi̱c ram mi bi ŋa̱c ɛŋu lat ɛmɔ ram. Cuɛ na ŋɔŋ run after tek mi IO mi ki̱t yɛn kä courthouse kiɛ whatever it is. A ki̱t yɛn yɔt ɛ jɛ mac. Bi la dun ɛŋu? Bia ni ti mɛ lith bia ni nyɔk ben tekɛ peace, peace a lat kɛ kɛn. Ni bia nyur kɛl kɛ your enemy, man. Dee lɛ ŋuɛn mi ya ɣöö thi̱n ni Jubɛ. Cia ma kal cia la kɛp. Dee cua headquarter kɛ yɛ. Dee cua. This, man, this nɛy ti. Mɛ cɛ kɛ nɛn kä Jubɛ. Cɛ an li̱w diɛn ŋuan an ŋa guic mɛn an guic ni kɛ ɣöö. Fuck. Thilɛ mi te wi̱i̱diɛn. Ɛn i̱ jɛn. But White Army, gat Ji̱kɛny, gat Akobo, gat Pangak, gat Bentiu. But bi beth gua̱th in te ko̱o̱ri thi̱n. Gat Bentiu. Ni ti ci PG wä kudun tini. PG Machar wala PG Maŋu wala whatever, wala Prok. Gari wut dan. Mi kuɛl wä wee kä Bentiu wä ko̱o̱r gat Bentiu. Guic ɛ wä ko̱o̱r ci mi cual ŋuɛn ma tuɛl wala cual ŋu. Mi pay wä, mi pay kam kuäär. Mi jɛn kulɛ wä kɛ jɛ mi ko̱o̱r ci gat mi ben. Ɛ jɛn kualɛ kui̱c. But be the judge, and be a judge or be a lawyer. Simple. Nɛmɛ mi waŋ ɛ thar bi mi a yieth ɛ wäär. Bɛ nan Bol Bärɔn ɛmɛ. Ɛn jɛn lat ɛ bɛ na kɛt. Kɛ ɣöö ram bɛ wä nööŋ ɛ jɛn mi cual PG, jɛn mi cual PG wala Prok. Kɛ ɣöö Bol Bärɔn cɛ lar kɛ ɣöö ram ruac kɛ ciötdä. A thil ram ruac kɛ ciöt, kä ruac kɛ ciöt Nuääri. Thil ram lueeki. Thil ram dä gatdu. Teni liak kamdan mɛn. Ina ŋɔŋ bi diɛl ɛ gat Ŋundɛŋ. Gat Ŋundɛŋ gat thi̱n. Cɛ jiök wurɛ bi diɛl kä bi guini ni. Thil ram lueeki. Thil ram la gatdu. Mi ca ku luäŋ ni ji̱ gatdu mɔ kɛn. Ca iluäk gat nyi mɔ, ca iluäk gat mɔ, ca iluäk gat ku, ca iluäk ŋa. Ɛ ŋa bi mi luäk. Jek bɛc di wurɛ. Kä ŋuɔrɛ kɛn ni jek. Kä cɛ jiök. Gat Ŋundɛŋ ja thi̱n. Ja kä mi cual ŋu. Ja kɛl kä United States ji̱ kɛl wi̱i̱ la lɔ̱ŋ. Ca kuethɛ bɛ go̱o̱r ji̱ mɛk. Thil ram lueekɛ. Ciɛ ŋa̱c tɛn ŋuak ŋuak ci wä jiɛ kuak kuak ci wä rual. Thilɛ mi lɛn lɛ jek. Thilɛ yut gaar Kuoth Nuɛɛr ŋuak duɔ̱ɔ̱n ɛ kä. Kɛnɛ ni wi̱i̱. Kɛnɛ ni wi̱i̱ kɛn ni gat guur kaŋ cuɔl alɛ kɛn ni wi̱i̱. Kä ci gat nyɛ kiɛt i̱ jo̱o̱nɛ ku guee. Mɛn ɛ ɣöö ciɛ pɛl. Ciɛ ji̱ ku guee ciɛ yɛn Bol Bärɔn la guee kui̱ ram mi la nɛ kueth. Ɛ tɛmɛ a ku guee ku guee. Mi jiɛk ŋäc jiɛk ɣöö mi jiɛk. Mi jiɛk ba cuɔl mi jiɛk. Don't feel bad to yourself. You put yourself through it, bro. And we don't care. And we don't give a shit. You lucky. Na ruac ki ci thiek na. Kɛn nɛy mi kɛ thop kɛ jɛn ko̱r ji̱ wä ŋɔm. Kɛ mi nan pɛl nɛy ba mɛ ga̱a̱ni bakɛ thol, bakɛ thol, bakɛ thol. Ci nɛy lo̱k. Tɛmɛ dee ni kuɔt kä ti̱ni. Gari, gari, ka South Sudan mɛ gari. Gari ji̱ IO ti politician te kä Jubɛ te la cam damboni gari. Ruacɛ kɛ yɛn ji̱ IO ti te kä front line. A ci cam kɛn damboni. A wä kɛn kärɛ däkä piny. Bikɛ diɛl wä go̱r. They don't need to waste time. Kuat guic ni ɣöö judge ɛ ŋa? Lawyer ɛ ŋa? Prosecutor kɔn kɛ ŋa̱a̱ni? Ti diaal kɔn tin kulɛ lät mayor, city mayor ŋuuni ti diaal kɔn kɛ ŋa̱a̱ni? Ɛŋu yɛn ruɔp guic ɔ? Ɛn i̱ jɛn. Kuoth Nuäär tekɛ yɛ kɛɛl kɛn nɛmɛ ɛn tämɛ. Ca bä la̱n ɛ raan. Ŋäc kɔn mi te thi̱n ɛn tämɛ. Ɛ pɛl kä ɣöö diɛ, ɣä? Go̱o̱r kɛn ɣöö ba ci ɣɔ̱ɔ̱c ci kɔn gɔw kɔn ɣa̱li. Just let, I'm gonna focus on White Army. White Army jɛ nɛ pɛl lät kɛn ɛ. Lath ɛ wi̱dan piny ɛ bi kɔn kulɛ pa̱r wec. Ɔ ga̱rɛ ci wec ku gɔaa. Ɛ täm kɛ bi kɔn kulɛ tekɛ, bi kɔn kulɛ a busy, bi kɔn kulɛ a busy. Kɛ nyin kɔn dee kɔn kulɛ nyɔk lätni. Wec thilɛ wec mi lat kɛ jiɛth. Wec ba lat ala ɣöö cikɛ kɔn na̱n kɛ na nɛy ti. Ɛ cikɛ na̱n, ɛ cikɛ na̱n, ɛ cikɛ na̱n. Mi ŋot nɛ Bol Bärɔn kä Nathɛr, ɛ? Thilɛ wec mi ba lat gɔaa kä Akob. Mi ŋot nɛ Bol Bärɔn kä mi cɔal i̱ ŋuŋuä, kä mi cɔal i̱ Pangak, ɛ? Thilɛ wec mi gɔaa mi ba lat kä Akob. Mi ŋot nɛ Bol Bärɔn. Mi ŋot kɛn gua̱thni ti̱ti̱. Ɛ ca jo̱o̱ny ni käraar. But wi̱i̱ kɔn bi kɔn la̱t. Thilɛ mi pen kɛ lätni. Thilɛ mi pen kɛ lätni. Ɛ cäŋ cikɛ lät kɔn kɔn nɛy ti. Ba la̱t ɛ gaat kɔn nɛy kɔn dap thi̱n. Generation to generation. Step by step. Ciɛ gua̱th dee Bol Bärɔn thi̱n tɛn ni kɔn lɛ guäl. Jɛn ɛn wä nɛn kɛ wä. Ci wä nɛn wä piny, wä nɛn wä nhial. You know, tetdɛ ni kɔakdɛ kärɔadɛ. But mɛ la̱t ɛ yɛ, ɛ yɛ ca pɛl. Ɛ yɛ ca pɛl. Dup diaal gakɛ kɛ. Gakɛ kɛ mɛn dup leyni. Gakɛ kɛ. Gua̱thnikiɛn diaal. Kɛ ŋa̱ la duɔpä nikɛ. Kɛn kɛ tekɛ ko duɔpä kɛ kɛn kärɔa diaal kɛ. Gakɛ kɛn dup diaal. Bikɛ ben. Bat ɛ jɛn wä jɛ kɛn yɛ ko̱r kɛn lia̱a̱. Jɛn ɛ mi la̱r yɛ Kuoth Nuɛɛri cuɔ̱ŋ yɛ kɛl. Lep ni Bol Bärɔn ɛmɛ. Kɛ jɛ lar ni, I don't want anybody to talk about me. Talk about you. Kɛ why you talk about people? Who the fuck are you, man? Think we don't give a shit, bro. We don't give a fuck. We don't give a shit. Liakɛn, liakɛn daru. Wi̱i̱ na kueth ba ji̱ kueth. Ram kueth ba ji̱ kueth. Mi jiɛn bi pananu, pananu bi onöŋ. I̱ te pananu bɛ, i̱ ko cɛ la te pananu bi. I̱ bɛ ran ket. Ɛ ket din kueth ket ran ɔ. Kiɛ jɛn mi waŋ ta̱rä mi nan mi weŋ ɛ thar bäth mi a yieth pan. Mi cɔal i̱ PG. Mi cɔal i̱ PG ko PG wek ben ti wä. Ko ci wut ɛmɔ wä. Luak, luak ɛ ciöt wut ɛmɔ cɔal diɛn. Wut ɛ pay wä. Ŋueny, ŋueny mun tuɛl wä ŋueny. Wä an a cɔl ciöt ɔ diɛn. Ɛ jɛn wä kɛ jɛn gat ɛmɛ. Ko gat ɛmɛ. Gat ɛmɛ. Panan Bol Bärɔn in ɛmɛ. Go̱o̱r ɔ lɛ thɛn mi thuɔ̱k. Cua yɛ nuaak par wi̱i̱ yɛ Nuääri. Ram ci Nuääri lat jiäk. Kɛ ɣöö kɔn mi jiäk kɔn a. Ɔ, iŋa kä pɛlɛ. Ai, kua pɛlɛ kɛ cɛ. Thil mi cɔal pɛlɛ kɛ. Thil mi cɔal pɛlɛ kɛ. Ci na tekɛ 1970 ni. 1960 ni. Or 1980 ni. Or 1990 ni. Or year 2000. Ci na te thi̱n mɛn. Tin na kä 2026. Thilɛ mi can man pɛl. Mi ɛ ciɛ muɔt lat ɛ jiäk kä Nuäär. Näŋni liɛlɛ mi tëëkɛ mi ti can. Näŋni jɛ. Who give a fuck? Thilɛ man pɛl. Mi yɛn ɣä pɛl kɛ kɛ ni ku duel lat ɛ tin la Nuäär ɛ. Be more people become the same shit. They will do it again. They will do it again. Kɛ mi wa kɔ teach lesson. Kɛ nɛ mɛ cuɛ lɛl. Kɛ wa nyuɔth kɛ hard way. Cɛ bɛ lɛl run ni kä ka white man la ya jiök kɛ hard way or easy way. Ko ko̱r jɛ lo̱ŋ na wi̱i̱ muɔ̱n kɛ ŋa̱n kɛn nyieny dɔ̱ŋ. Kɛ ŋa̱n kɛn nyieny. Mëë kukɛ nyieny mɛn ci kɔar ji̱th te mëë kä video ji̱th mëë nyieny na. Ɛŋa mëë ko̱r, ko̱r jɛn thok ti diaal bi pi̱th ben after. Ko̱r pɛ bi pi̱th ben. Thilɛ wä man pɛl. Ɛn panan ɛ wäŋɛ thath thɔr biɛl ɛn wëë kɛ ɣöö ŋuɛny min tuɛl cɛ wäk kä Bentiu. Ɛ jɛn kua jac la ɣöö ɛn jac bay ban. Kɛr mi wëë kä Bentiu kɛ ŋäc ɛ ŋuɛny min tiɛl. Or something like that. But bikɛ wiɛɛ bikɛ cuucä mɛ riŋɛ yur yur jiɛn ɛ kä Jubɛ mɛ ciɛ ɣöö yio̱w thil kä Jubɛ. Ciɛ ɣöö yio̱w cikɛ thil kä Jubɛ ɛ jɛn kulɛ riŋɛ jɛ käm. I̱ tɛ yur bɛ ɣä collect kar ji̱ mi̱eth yio̱w ni ti̱ti̱. Money they are evil, man. Dig in your own grave. La dig mun kä rɔadu. Yio̱w ti. Ni kä kawai. Ni kä kawai, man. Dee kua kum, dee kua wecdan pay. Just pay kɔn yio̱w yik. Mi dee kɔn kɛl a jalap. Winy pay cu guamɛ kɛ 2011. Kui̱ kɛn kua kua yio̱w kɔn ji̱ garɛ. Nɛ kɔn ti. But ci lɔc tɛth kɛ ɣöö Kuoth Nuääri. Kɛn kɔn ruac kɔaŋ cuɛ rɔ lɛk liŋ. Kɛnɛ gat gua̱n i̱ Bol Bärɔn mëë la yieth kɔn kɛ. I̱ kamɛ nɛy mɛckun gaari. Mɛc diaal ŋuɔ̱nɛ kɛ bi pi̱th bɛ gɔaa. Kä ca mɛc ti tin gat ti 60, nɛy ti 63 ti ŋot piny ti ka̱n mɛc kɛn thol. Ɛŋu mi dee mi thol mɛc Nuääri mɔ? Mi cia kɔ dɔ̱ŋ thi̱n tämɛ. Cia dɔ̱ŋ thi̱n kɛ thil mɛcni. Cia dɔ̱ŋ thi̱n kɛ thil kuan. Cia dɔ̱ŋ thi̱n kɛ mi cuali thok Nuääri Bol Bärɔn in dia use fuck. Cia dɔ̱ŋ thi̱n kɛ lia̱a̱. Ɛŋu mi ɛ jɛn kui̱ yɛn Bol Bärɔn nɛnɛ. Ɛ jiɔna. Oh, please, I don't want anybody. I swear God, I don't want anybody to talk about my, talk about your name. We will talk about your name. If you talk about our name. Te yi jiök ko, stay away. Stay away from White Army. Woi rɔɔdu kaali tɛm mi go̱o̱r nɛy kä ji̱. Wä li̱em yio̱o̱k kɛ li̱em yio̱o̱k kɛ wä li̱em yio̱o̱k kɛ yio̱o̱k thɔm wɛɛr wä li̱em kä kɛ li̱emdu mi go̱o̱r ji̱n. Mi na kuɔlɛ bɛ ŋɔ̱ŋ. Kuëë nööŋ ram bi kɛt ɔ kiɛ kuëë nööŋ ram ko̱ yɛ la bi ran kɛt. Ca yɛ kɛt. Nööŋ ni yɛ run liŋɛ kuëë anɔn ram lo̱ki latdɛ. La ruac yɛ kɛ nyun nyun yɛ kɛ snitch motherfucker. La ni jɛ ko̱ran jɛ dak nyɔk wurɛ cuath ni. I̱ ji̱ ban te thi̱n. Kɛn i̱ gat dɛɛŋ wä thieekä ji̱ anywhere Africa wi̱ni. Wurɛ biɛ jek mi go̱o̱ri. Biɛ jek mi go̱o̱ri. Ku ciɛ mɔɔri ku kɔn nyɔk moc kɛ mec kɛn kuan kɛ ŋuni. Gat guur kaŋ cuɔr a lɛk. Gani i̱ kuoth nuɔri jak wä cɛ nhɔk lɔŋ ta̱yɛ ni thi̱n. Ta̱yɛ ni thi̱n ni di jiɛk di kui̱c go̱o̱r ba. Man, fuck, ni ti mi cɛ wä car duɔl ɛn cɛ ri ɣöö dee. But never mind. Ɛn i̱ jɛn yɛn White Army ɛ wi̱i̱dun ca pɛl. Ɛ wi̱i̱dun ca pɛl. Ɛ ji̱thun ti thi̱n liɛŋɛ. Ɛ wäŋkun ɛ kɛ la open. Open your eye. Open your ear. Lɛpɛ ji̱thkun kä lɛpɛ wäŋkun kä lɛpɛ ŋiɛthun. Ɛ yɛ ca pɛl ɛ kacɛ nɛmɛ. Ɛ mi cin mi lät kɛnɛ jɛ ɛ military plan. Go̱r kɛn ɣöö yɔp bi na cu puɔk kɛth kä okay. Ɛ tɛmɛ ba gui̱ny ni duŋ mi lät rɔɔdɛ thɔŋ mi. Ɛ kac. Ka beni kɛ piny ɛn ɛ nan yɛn kɛ. Mumɛ ni kɛn lät kɛn kɛ. Dual kɛn kɛ wä ko̱o̱r bä kɛn kɛ wä kɛn li̱w thaŋ kɛn luny jɔk. Ɛ kɛ la bä, ɛ kɛ la bä. But yɛn ji̱ IO, move forward man. Ruacɛ kɛ politician ni kun tekɛ Jubɛ. A ca mi̱th kɛ damboni. Ɛ kɛ mi̱th na kɛ dɛy mɛny. Yɛn ji̱ IO ruacɛ kɛ politician ni tekɛ Jubɛ. Riɛk Macar ca luny, ca luny without. Guecɛ judge, guecɛ lawyer, guecɛ prosecutor kɔn kɛ ŋa̱a̱ni. Ji̱n bia ku ruacɛ. Guic yɛn ɛ gua̱a̱m te Bol Mel thi̱n. Gua̱a̱m te Makuei Luɛth thi̱n. Gua̱a̱m te Gat Nyakiɛɛr thi̱n. Gua̱a̱m te Taban Dɛŋ Gacdan. Kɛ wut ca wa kam jɛ kuäär IO cual ŋu mëë kɔn ben kɛnɛ dɛŋ gua̱a̱m. Gat mi̱th kua̱ndan. Mëë dɛ kɔn ci na guic ram nhɔk yio̱w ni kɛl. Lap ca guic kä physical body. Kɛ gua̱n yio̱w ni mi ci gua̱n yio̱w wi̱i̱du yɔ̱ŋ i̱ thil mi ŋaak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Yɔ̱ŋ i̱ thil mi ŋaak. Kɛ mi ci tet thil duɔ̱ɔ̱r na guic ni ɣöö la cuɛ ti tɛr kɛ nɛy diaal. Ram la thil i̱ tɛr kɛ jɛ ram käm ji̱ $2 bi wä okay. La ti kɛ tɛr kɛ nɛy diaal mɛ ram thil mi lo̱k kä jɛ ni wän la nyieny jɛ. Jɛn ku yɛn kɛ Bol Bärɔn jiök na pan kɛ Wednesday. Oh, leave my name alone. Leave my name alone. A jɛn wä ci yio̱w thil ɛn gaari. Ca lat yio̱w wuni Kuoth Nuɛɛr jathin. Ɛn ram lo̱k Nuɛɛr bi diɛl Kuoth Nuɛɛr kä bak diɛl kɛ ji̱ in human life. Kac ni kac bak thil ram pal kɛ kɛ ɛn nɛy yɔ̱ŋ kä ti ɛn nɛy yɔ̱ŋ kä til ɛn nɛy yɔ̱ŋ kä social media. Kɛ nɛy yɔ̱ŋ. Gat ɛ gɔaa ni yɔ̱ŋ kɔaŋ kɛ yɔ̱ŋ kɔaŋ bi yɔ̱ŋ yɔ̱ŋ bi thuɔ̱k bi nyɔk ben la normal. Yɔ̱ŋ mi yɛ dɔ̱m mi yɔ̱ŋ mi yɔ̱ŋ yio̱o̱ni mi yɛ tuɔ̱m lɔcdɛ yio̱w ɛ. Thilɛ cäŋ dee thilɛ wääk thilɛ ŋu. Guic ni ɣöö kä ŋuan kä ŋuan kä ŋuan kä ŋuan kä ŋuan. Mɛ yɛ guic yio̱w ku jiɛn tämɛ te ni kiɛn. Yio̱w jiɛn kä Kaŋ Cor Alɛk ci yio̱w jiɛn kä Bol Bärɔn ci yio̱w jiɛn kä Gat Nyakiɛɛr. Cɛn Taban dala tëëkɛ million dollar. Ci yio̱w ku jiɛn kɛ nɛy ti. Ku yɛn a guic ku kɛn a lɛ ben cuɛt a nɛy ti kɛ dɛ. Kac kɛɛliw. A tin na thin a li̱w ni kɔn. Kɛ a tëk ni kɔn whatever. But kuan dɔn ni thal bä wekɛ. But yɛn ji̱ IO a ca mi̱th yɛ kɛ breni. Mi̱eth ni kɛ kɛ dɛy miny ɛ kac ni mɛ ɛ plan kɛ kɛ. Ɛ plan mɛ ci na lɛ ben ɛ bi tɛkɛ. But kuan a guic ni ɣöö di. Yɛn politician IO te Jubɛ mi ca wä kä court. Ɛ bia kɔ nyuuth thin gua̱a̱dan. Guic lɛ in a guic kɛ. Jany ni kɔn te kuany nyuur. Cieŋ a guic ciɛ ji̱ rɛy cieŋ a piny. Wä kɛn jac wä kɛn a gɔ̱rni. Gɔ̱r kɛn a bo̱o̱r. Ɛ wen i̱ kɛn a gɔ̱a̱th thin a bi kɛn lɔɔk kulɛ wä ŋa̱c. Bi kɛn a bin gat ti jany dee bin ti lät rɛy cieŋ ti dee bin lät kɛ thi̱i̱di. Ɛ? Guic ɛ kɛ gɔaa gat. Nɛ mɛ jɛn lia̱a̱ kɛn ti kɛn da̱r rɛw. Cɛ lat yɛ Riɛk Macar luɔ̱ny ni jɛ nɛ. Mi wut mɛ mi wee wä li̱w. Bikɛ a busy bikɛ rɔ näk rɔɔdiɛn. They are busy. Bɛ te wee ba Riek Machar bi kam raar. Number 2. Wä na dum nɔ yɛn dum nɔ nu kɛ kɛ Jubɛ cia ko̱r cia dum in te wi̱i̱ kiɛn diaal kɔn cia wä Jubɛ. Ya. Ko bi gari. Politician, ji̱n politician mi nyuɛni burɛni. Na ji̱n politician mi nyuɛni dɛy mɛni. Ŋuɔl ni kɛ piny, ŋuɔl ni kɛ piny, ŋuɔl ni kɛ piny. Jɛn ba i̱ luɔth. Ba mi̱eth yɛ burɛni, yɛn kula cal kɛɛr. Guɛcɛ gɔaa, la bɛ wee kɔɔdan yɛn wä thi̱n. Ɛŋu mi yɛn a nɛn? Ci yɛn nɛn mi jiääk, ɛŋu yɛn ruac ɔ? Yɛn i̱ dial kɔn mi cia yul lo̱k, yɛn politician a yul kɔn cia yul lo̱k kɔr a wä cia ko̱r cia ŋuɔk. Trust me. Thing could change. But yɔ ya wa okay judge. No di. Ni cɛ. Bia ri no dun luɔ̱ŋ ni yɛn kä rɔɔdun ba ŋu lɛl. What the fuck? You have a lot of shit to do, man. You're not a politician for no reason. You are a politician for some reason. But cua nyuɛn damboni. Cua nyuɛn damboni Jubɛ. Wake up. We in 2026. Wi̱c Bol bɛ rɔn mi thia̱a̱ŋ a tuäk. Kä jalap. Ɛn ɛ jɛn. Wut ɛmɛ a bɔrun kɛ mɛ go̱o̱r. Ram ɛ bɛ ben jiök ɔ cu nyɔk ben ciötdä. But mi wee, if you leave White Army alone. Ali, Ali, Ali Nuäri mi wi̱i̱ kɔ päl. Ɛ thil mi lat ikɛ. Ɛ thil mi lat ikɛ. Ɛn lat ni nyinkun nyin South Sudan. Kɛ IO, lap kula IO, IO ku yɛn yieth kɛ jɛ. We will leave you alone. Kä ciɛ wä kunɛ pɛlɛ ji̱. I̱ ku jal la free man. You not a free yet. Yɛm la white man ala. You not still free, bro. Ŋotdɛ. But mi wi̱i̱ nɛy wä päl. Ɛn a lɛt ji̱ ni wal. Cɛ lat ji̱. How many years, man? Cɛ you leave us alone. Thilɛ mi go̱o̱r nɛy kä yɛ. Nyin kɔ bakɔ figure out. Nyin nɛy kɛ kɛ nɛɛku. Ci nɛy nyin kɛ. We know what we fighting for. Ci liŋ. I̱ ji̱n i̱ kɔn Nuɛɛri i̱ tiɛm in ɛ lɛl. Kɛ ku nyin kɛ lɔ cam. Yɛn kɛ kɛɛl ba i̱ ku lɔ moc payment. They know you are a scam, bro. Ŋa mi dee lɛ kui̱ ji̱ ji̱n scam. Kä Nuɛɛr land. But if you leave us alone, we will leave you alone. But you're not free yet, bro. Leave us alone. Ciɛ mɛ lari ko cua ruac ciötdä. Cu ruac kɛ ciötdä. Kɔn White Army. Päl nɛy kɔn ali. Päl nɛy. Yɛn nɛy kɛ nɛɛku cu tɛm riet la ni nyin business dun kä Jubɛ. Kɛ mɛ between you guys and IO. Päl nɛy, bro. Mi wi̱i̱ nɛy päl ci ruac kɛ ciötdä ali ci ruac kɛ ciötdä. Thilɛ mi go̱o̱r nɛy kä ji̱. Thilɛ kuɛn mi go̱o̱r nɛy kä ji̱. Thilɛ ŋu mi go̱o̱r nɛy kä ji̱. Thilɛ dɔ̱ŋ mac mi go̱o̱r nɛy kä ji̱. Thilɛ nothing, bro. Leave us alone. Mi go̱o̱r i̱ peace, leave us alone. But ciɛ peace mi päl kɔn rɔɔdan. Ɛn kɔn ji̱ wä kɔn rom cuɛ päl wec. Näkä before kan ji̱ näk. Kiɛ bä ji̱ näk before kan ji̱ näk. Two thing, bro. But mi go̱o̱r i̱ peace from now ko ci thil yio̱w ti gua̱a̱ ji̱ kä yio̱w thi̱n, thil gua̱a̱ mi ji̱ ŋu thi̱n. Leave us alone. Ci jek di jek yio̱w ciɛ kui̱c. Jek di jek mi di jek yio̱w ciɛ kui̱c. Ci rɛy dee dup by yourself. Even including your family member. Thil ram. Leave us alone. Bakɛ ji̱ päl. Kä but we not free. Anywhere mi guam yɛ jek thi̱n kuɔnyä. Anywhere mi cɛ jek thi̱n bɛ yɛ kuɔnyä tëk. Ci rɔ moc kɛ riɛk kɛ Nuɛɛri. Cɛ lat ji̱ wärɛ bi cuuc yɛn gat guur, gat guur cuuc already. Kɔaŋ thɛl ca dan mi cal dan diɛth cɛ dan. Dead body already just moving around in fucking Juba and wherever. Dead human already. But ji̱n kini lɛ thi̱n kini lɛn. Ca ji̱ par wɛ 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 kä community Nuɛɛri ji̱n thiee mi di̱t mi kap iŋu ku kap kä Nuɛɛri mu kap iŋu ɛŋa mi di̱t kap ɔ dɛru. But leave us alone. Bakɛ ji̱ päl. But ciɛ päl pal ni ji̱ mi ciɛ nɛn anywhere. In human life mi ciɛ nɛn anywhere. Ŋal mi läti ŋal ilat kä mi cɛ nɛn the same shit, bro. But for now päl nɛ. Mi ba mi go̱o̱r ba päl ba päl päl. Mi go̱o̱r ba ji̱ päl. Ku bɛ raarun kɛ radio du lɛt ɛ jɛ ram lam. I̱ wi̱i̱ kɛn raan kɛt ji̱. I̱ wi̱i̱ kueth ba ji̱ kueth. Anything you bring. Kac mɛn. Na ŋɔŋ. Leave us alone. Thilɛ mi go̱o̱r nɛy kä ji̱. Mec kɔ tëë kɔn dee ji̱n dee thol. Mec kɔ bakɛ thol. Mec. Gat ji̱ keny kamɛ nɛy mec kun. Gat lɔkä kamɛ nɛy mec kun. Gat pan gak kamɛ nɛy mec kun. For what? Mec kɔ thop nɛy kɛ for what? Mec deny ku thil kuɛnɛ kɛ mac kɛ ŋu. Kanɛ jiök wi̱ni nɛy kä cuɛ kac wi̱n a jiök kɛ dec bɛ ben bɛ rɔ ben bɛ ben. Wakä jiäk niɛn. Kɛ wi̱ni wi̱ni wakä jiäk thi̱n ɔ. Wi̱ni wakä jiäk thi̱n ɔ ba ku no̱o̱ŋ ba ku no̱o̱ŋ ba wi̱ni wakä jiäk thi̱n ɔ. Ni la jäl kɛ tay tay ni kɛ kɛn kɛ din kɛ go̱o̱r kɛn nyin ɣali kɛ thuk kɛn ɣɔ̱ŋ kɛ nyaŋ Gambɛla go̱o̱r Nuɛɛri kɛ rɔɔdiɛn. Cia ro̱ŋ thi̱n. Yio̱w cia thukun lɛ bi ɣɔ̱ŋ nɛ tɛm bia kɛ gak thukun. Gua bia ku lɔ thi̱n wi̱c Nuɛɛri gua bia thi̱n. Gua bia thi̱n. Yɛn nɛy tɔ̱. Gua̱a̱ bia ɣɔth thi̱n ɔ. Ɛ mi ci nɛy ŋot tëëkä wä. Ɛ mi ci nɛy ŋot tëëkä kä mɔ nɛy ŋot tëëkä. Gua̱a̱ bia ɣɔth thi̱n ɔ. Nyiri nɛy nyiri ɛ kiɛ ciɛ nyir. Ɛ mi go̱o̱ri ji̱n. Gua̱a̱ bia ɣɔth thi̱n ɔ. Yɛn gaat Nuääri. Gat Gur Kɔaŋ Col Alɛk cɛ ro̱ŋ thi̱n. Cɛ ro̱ŋ thi̱n. Kuoth Nuäär tëë kɛɛl kɛ nɛy. Thilɛ mi ti di nɛy thop. Kuɛ mi nan wa dɔ̱ŋ lat ni. Hey. Cɛ ro̱ŋ thi̱n. But yɛn ji̱ IO tin politician te te kä Jubɛ yɛ ca pɛl kɛ kɛ duɔ̱p ni nyun nyun. A ca mi̱th yɛ kɛ brɛni. Mi̱eth ni kɛ kɛ dee min go̱o̱r ni gua̱th plan. Cɛ lat ji̱ luɔ̱ny ni Macar. Rɛw kärɔ̱diɛn. Thɛl pɛ mi wëë li̱w Riɛk Macar thɛl mi pen luɔ̱ny. Bol Mel dan mi dan. Kɛ ŋäc jɛ mɔ thäl pɛ li̱w bɛ rɔ gɔl gua̱a̱m wëë nyuuth thi̱n wec ja̱a̱ni. Kɛ ŋäc jɛ Jubɛ bɛ rɔ däk bɛ rɔ näk rɔ. Näk rɔ kärɔadɛ kɛ Nuäär first before. Bi thäl bi Riɛk Macar bɛ rɔ mi ŋot tëëk aŋ gua̱a̱m. But number two, Jubɛ mi ca däk ni jɛ. Ɛ cia däk. Cia yieth na yieth na ni kä Jubɛ. Jɛn wee bi Riɛk Macar bi raar. Cu nɛy ti kɔn kä cia bä kɛ ka̱ny ni tëë Riɛk Macar ba luny kɛn. Ɛ kacɛ mɛ nan. Kuan a guɛy judge. Judge ŋa? Lawyer ŋa? Prosecutor ŋa? Police ŋa? Ti diaal ɛ ti. Guɛcɛ kɛ gɔaa. Ɛ yɛ ca pɛl. But yɛn ji̱ IO tin tekä Jubɛ. A ca mi̱th yɛ damboni. Wake up, wake up, wake up, wake up, wake up. Go make a plan. Go somewhere. Find something. Ciɛ mi cɔal wä yat. Mi tëëkɛ power. Dee wä somewhere. Dee diɛl jek. God. Ba mi̱th yɛ damboni for how long? Kä Riɛk Macar kuɛl te ji̱n kɛ how long tämɛ? Kä jɛn la duɔl guɛc. Däny dee kɔn ŋa̱ni. Te la nyuur kɛ kɛɛr da̱a̱ wec. Dɔŋ ti jiäk ti liɛn ti. Dɔŋ ti liɛn ti di̱t ti jiɛɛr ri ni Bol Bärɔni. Dee kɛn wek ɛ jac. Kä ba ran thiec ji̱n ŋa? I̱ bi̱i̱ni. I̱ background i̱ ŋu? Kä ŋi̱ kɛn ɛ gat South Sudan. Ɛn gat dap gat South Sudan. Riɛk Macar gat South Sudan. Gat ɛ kɔn gat South. Ca go̱r your background ben rɔ lat i̱ ɛ Nuäär. Ɛ jɛn ɛ go̱r kɛn. Ŋu yɛn duɔl guic ɔ? Ŋu yɛn duɔl guic ɔ? Ba na ŋɔ̱ŋ baŋ baŋ baŋ. Ŋuɔk ni jɛ ko̱r. Yɛ cam wä plan ti jiɛk. I don't like that. But yɛn diaal bä yɛ luäk yɛn nɛy diaal ti. Yɛn nɛy diaal ti. Yɛn nɛy diaal ti. Mi lo̱k mi latdä. Get the fuck out of my face. Simple. Tëë ni la wa comment. Yɔ mi wä waran go̱r waran yɔt kɛ. Bɛ block. Yo, bro, I don't need nonsense. I don't need negative people. I don't need that. But please, if you don't know or if you don't like, get the fuck out of my face. I don't fucking have time for you. I have a time for people. Jɛn bä la̱t ji̱ ji̱ ram mɔ. Ɛn mɛ bä la̱r yɛ, White Army a bum ni yɛn. Mëëdan ɛn a lar kä ko̱r. Tëëkɛ different type. Mëëdan ɛn a jiök nɛy diaal ci kɛn cup ko̱r kɛɛl. Dee te ram ciɛ mɛ yieth na walɛ. Run mi nɛy ti bi la cop next year. This is how the ko̱r that way. La cɛn mi guic ram mi nanɛ. Kä la cɛn mi guic ram mi dɔ̱ŋ mi thilɛ riɛk. Cɛ lat yɛ mëëdan cɛ jiöt bikɛ ben door to door. Kä kɔn Nuɛɛri kɔn Nuɛɛri lɛ nan diaal. Kɔn nɛy ti they just want to destroy our community. Kɔ kɛn kɔn la most wanted people kä Jubɛ. Ti la thuɔ̱k ba kɔn wä ka jɛ mi lat kɔn. Kä te nɛy di 63 people ti tekɛ hali ci kɛn wɔkɛ. Murle la bɛ Nuɛɛr bɛ mak kä ci cuɛr Murle di. Yaw yaw wala yaw yaw ŋuŋu. Ɛŋu kɛn Murle ni kɛn mɛ näk ɔ? Kɔ yaw yaw ni kuɛr Murle ni. Ɛŋu kɛn mɛn jiɛn bɛ gat Murle bɛ kɔ jiɔk ŋuan mɛc kun kiɛ nɛn ɛmɛn ɛmɛ lɛ diɛn ɛmi jiɛk. Just think about it. Ca na pɛl at this time. A bum ni kɔn wuni. Ɛ kac. Time will come. Ɛn ɛ jɛn ɛ bä la̱r yɛ. Run ɛ cieŋda bä lɛ liɛm ni jɛ wut ɛmɛ guɛ bä ben guɛ kɛ jɛ. Ɛn ɛ Ŋundɛŋ bä for life. Gaat Ŋundɛŋ. Gaat Ŋundɛŋ. Ɛn ram wä rɛc kɛ ciöt Ŋundɛŋ. Yɔr ni jɛ jök. Yɔr ni jɛ kɛɛt. Bɛr ni jɛ mac. Duec ni jɛ kɛ ŋu. A yieen yɛn. Thilɛ man päl. Thilɛ man päl. A tini kɔn thi̱n kɛ. Mɛn ɔ wi̱n kɔn. Ɛn i̱ jɛn. Bi Kuoth Nuääri cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl yɛn nɛy diaal ti. Tin diaal lɛ rɔ kä Jubɛ. Kɛ ka̱a̱cni. Ɛ mi cuali mental brain game. Lät kɛn mental brain game mɛn dan. Kɛ ka̱a̱cni. Nɛy ti kɔn kuɛ la bä kɛ how long. La kɛn bä ɛ bɛ ta̱a̱ mi ko̱r rom. Mi na nyieny na nyieny ŋa̱c ŋa̱c ɣöö duɔ̱ɔ̱r jiäk bikɛ ben. I̱ yɔ mi thilɛ ko̱r. Ɛ la ɣöö mi la bɔɔkɛ mi ŋäc kɛn ɛ juɔc kɛn ɛ hali kiɛ juɔc kɛn ɛ White Army. Ci kɛn bi ben. Bikɛ ŋa̱c nɛmɛ duŋ mi ca juɔ̱n i̱ kumɛ South Sudan kun jieth kɔn. Bikɛ ben. Why? Bi na cum pɛlɛ i̱ te nɛm. Gar. Yɛn kua̱r Jubɛ. Politician ayo. Cua cam ni bi rɛni. Mi go̱o̱r yɛn bia regime bia change. Jɛn a bä la̱r yɛ. Nɛmɛ kac tekɛ. Yɔm lat ni kɔn jiɛk. Ci kɛn bɔ. I̱ yɔm i̱ kɔn juɔ̱ny nikɛ. Ɛ ca kɛ näk, ca kɛ näk. Bikɛ wä ben kɛ plan yɛn ɛmɛ. Why? We are dumb. Kɛ kɔn duaar. Ɛn i̱ jɛn. Ɛ ram ɛmɛ dhɛ kɔ duec kärɔadɛ. Lɔc tɛth kɛ yɛ. Bi Kuoth Nuɛɛri cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl. Nuɛɛr for life, man. Mi lo̱k Nuɛɛr kuɔnyɛ rɔ kärɔadu. Mi lo̱k mi cual i̱ ciöm ni cual Nuɛɛr kuɔnyɛ rɔ kärɔa. Kuɔnyɛ rɔ kärɔa. Bi ci ka̱a̱cni tin lo̱k Nuääri kä kɛn kɛ Nuääri. Kä kɔk kɛ rɔɔdiɛn ɛmɛ go̱o̱rɛ kɛn bi Nuäär mi la Nuäär mi thuɔ̱k. Nuäär mi thuɔ̱k bɛ dhil cuɔ̱ŋ kɛ ciöt Nuääri. Thilɛ ŋu ciɛ ciɛn diaal tini. Ɛn i̱ jɛn gaat Ŋundɛŋ. Ɛn i̱ ram wä ruac ciɛt ciɛt yɔn wi̱cdɛ kɛ jop kiɛ ŋu. Anything. Cu jak ɣɔw bi ruac ɛlɔ̱ŋ. Ko̱r kɛ ruac kɛn mac. Ko̱r kɛn ɛ ŋɔc kɛn da̱r ɣɔw kɛ lia̱a̱. Thilɛ man päl. South Sudan däkɛ already. Ram lo̱kɛ a rɔ kap kɛ Jubɛ. Wet thi̱n Jubɛ. Ni tekɛ Jubɛ tämɛ. Min tekɛ thi̱n tämɛ. Ciɛ mi jiääk. Jɛn la kɔt kɔt kɛ Jubɛ. Thilɛ mi gar, gar, gar wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ gar. Kɔn nɛy ti cual ja̱ŋ kini. Nɛy ti bikɛ ri̱t kɛ kɛn Nuääri. Kɛ kɛn Nuääri kä rɔɔdiɛn. Kɛ thilɛ do̱r rɔɔdiɛn kä South Sudan mi dee ko̱r nɛn ti luäŋ. Ciem la buɔth ba ran la ɛ ja̱a̱ŋ wɛ ja̱a̱ŋ. Dee kul kɛn yieth na ja̱a̱ŋ di. Ɛn di in la bä ko̱r tin yieth kɛ White Army ni. Kä ki̱t kɛn kɛ thok ja̱a̱ŋ ni. Ɛ bär kɛ dhar i̱ lo̱c di dee wä. Kä ciɛ lar yɛn di ni South Sudan mi ki̱t kɛn kɛ thok ja̱a̱ŋ ni mɔ. Kiɛ military la wä kiɛ den di dak wec ni kiɛn. Kɛ bi wä ci wurɛ mɛ. Bi yieth ɛ gat dɛŋ. Anywhere. Ɛn ram la gat dɛŋ kä te ram cua ciet ciet yɔn wi̱cdɛ kɛ jop. We don't give a fuck, man. Ɛ jɛ liak kɛn tëk. Ji̱ tëk wal bi mi̱th run kui̱c ɣöö bi bak di. We give a fuck. Ka̱c ni ka̱c baŋ tëk Nuääri cam jiɛ di ji̱ diɛn thia̱ŋ kɛ pi̱w. Te nan cɛ buliak ɣöö yɔ mi ti ji̱ pi̱i̱ni. Bi ji̱ di thil pi̱w. Yɔ yɛ bi raar. Bɛ rɔ kɔp, bɛ rɔ kɔp, bɛ rɔ kɔp, bɛ rɔ kɔp i̱ cɛ ŋɛny. Ɛn a ŋɔŋ ɛ ka̱c ni kun ya kec. Camɛ kɛn yio̱w kä bia lac thi̱n. Ɛn i̱ jɛn thank you.